Langa ia le va au manu. Ai whaafao le va au mala. Awa wato itua a polima. Watino le soifua. Wa mawai atu le atu waba ma le atu vasa. Tātou whetapa i le langi e mama ma le soifua maua i le amatanga o le tātou pokalame i le nei afiafi. Wa mapua i nei whalamatu. Wa e tia i tonga mawhana. Wa tau le tō whasa liu liu ma le uta sa ili. Awa waonga tasi le futia ma le umele. Wala lango whaatasi le alofa o le atua ma o tātou manao. Wa afua i o na tua lunga le aso. Ma alo afua, ma alo ua maua. Le alofa ma le anga le leo le atua. Le asa sa muli muli o Aberila lua suma le fitu lua afe lua lima. Ta alofa lava. Le maota o sa movi ingo le atua ma na unanga masani. Tu sa o atu i pedu o li sini au se talia. Le ata noa te le sa Crichton. Ma se saunoanga mai le fionga le taita isili le Grand Chief o Papua New Guinea. Fo mai o le tula fono. Fo mai o le polkiki. Fo mai o le tamao a inga. Lau sisunga i le apostolo. Le taita i o le vaenga wha au whai e pui pui a ia tawa tangata Samoa. Sunga tui le epa fatia lofa au e lua lupe soli ai lolo fie ngaru male mana na ioti ai ono dokta sa ilele madia le ngaoi. Talainga ia multalo male wha ala wiloa le kampani telefoni al DDCL. Ia au nanga mwha manu ianga mo le mamalo le atunuu. Si mea tunu ma si mea o tai mawai le ata mai le hero le tato pokalame. Le afio ngai le ali ifa ipule o le itu maalo fa le ata tolu. Tō whale ale le pule fe pulea i matawheo tu puola tu au pepe le ale le au loto le ale le manua. Rimoni a iafi. Aso soifua maaso whailonga ino le mamalo le atunuu. Whai ungo maasina taitasi. A ovi ingo le atua soifua i pe o na langi ina le tele au whaipese mai Samoa. New Zealand ma au se talia. Whatalu whatuai au nā le atua i so se whata tāpuai. Me se whawhia ngai ngā le Mount Samoa vi ingo le atua lau susunga
Reverend Esau Asora Viena le anama le faletua ia upulasi. Fionga le aki e pikopo, a fionga Moses e tui. Fionga ia patele mpatele le pa io le tua inga sa, ma le mawalunga le kalesia katoliko. Presteno le kalesia metatisi, presteno le auso feanofani, nofo asea, sunga i tausi matanga luenga. Saufa inga tamama tina malolo, manu malo, ma le mawalunga le kalesia metatisi. Sunga le toi ina taita io le kalesia metatisi sa moa sofa atasi. Reverend Sione Tauliota. Ma le ekalesia metatisi sa moa so fatasi. Fatalofa le taitai fono le ekalesia e whakasa. No fuato I ina sunga I whawhiangainga malmawalunga le ekalesia e whakasa. Sunga le toi ina le ekalesia la mo sato e fuata ina. Reverend Tele Tausanga male. Mawalunga le ekalesia la mo sato e fuata ina. Ma lole so I fua manuia I au nam whalitua le ekalesia AOT le tupalangi ma Samoa. Se mawalunga le ekalesia AOT, whaatalofa I lau sunga pasta visita pelava I amosa ma le whalitua I awa e tama soali I. Pasta sanga le tuila epa ma le whalitua I awhai upu. Pasta whaatili matulino si Samoa ma le whalitua. Reverend awatama to whaiono makatenari. Pasta yako polama ma ainga. Pasta tole a fofaraniko. Pasta moana tulolo kapeteni polo kaivama petala. Patalofa I le kalesia sofitu le tupalangi ma Samoa. Pasta solinga solofa ma whaavae. Pasta ainu umuli anga avi isawa inaya ma saipeti o le kalesia Emanuelu. Kalesia o le aupa I o aso ngatai. Sunga I le epikopo I asianava te vita ki o asianava ma le whalitua I a Jacinta. Moli maua Iova e kalesia so whaatasi kanana fo. Malo lava le soifua maua whaatalo whai le saufa inga tamama tina malo lo manu malo. Reverend Tavita Roma ma le whalitua I a Tairua Roma. Reverend Tava Iloto ma le whalitua I a Peris Iloto. Reverend Muri Anga Telesoti ma le whalitua I a Potofau. Tina malo lo manu malo I a Pevi Tautua ma wasea so whau mui longo tae au muri pola whale o manu sawa inaya. I wha malo lava le onasai I a te otou. Tamama tina malolo manu malo. Leo sina si o tata watunu ina I tamama tina matua malo le ona sai malo tatalo. Ia mese le tau mia I le falaefu ma le apulpulsi o tau fanga. I tono maota ngase tono maota malawa o nisi o le mamalo le atunu. Ia tau ia ina ia lango maluina I le atua o tau ta o tonga tinga I le neifo I yaso. Fatalo fa tata watunu upele o Samoa o lo iai ainga wo mai masani la wa fionga ile. Ao mamalu. Fionga le tuia ana tui male ali ifano vale to so ala wile lua malo masiofo. Pa io ainga matama tama fo ima ainga le usonga pule mtumu ai tu au mala tawa ainga le tai male va ofono ti. Mese tata o motu mai sa ia suwa male vai fanua fo ma ai tu langi sa ole masale au mua male lau niu na sai lua. Le afifi o whaatu I to whale ula lao nam tasi ma upu ia te ole motsa. O e maltu la fono I la wafionga le sa o le o tasua tele tu fele ma le whale tua le fionga ia su a Vivian Biffem tu fele. Patai lo whaile anganga whaalo alo le taitai sili. Taitai o le maenga whaupwhai pui pui ia ta watangata Samoa. Sunga tuila epa Dr. Sailele malia lenga oi ma le whale tua ia Chile ne meise o tupu mai o le maenga whaupwhai. E pui pui ia tawatangata Samoa whaaftai fo I le HRBP supporters o lango malo sinei por kalame. Fionga le professor te o whamanino pol fo mai fo I tamau ainga komiti tu mau le kalesia metatisi whaila unga whamaoni o le tala lelei whaia unga sinia professor Dr. Afuado Rungalau whaamo e tau lua manu wutsa lele tui tolowa ama le whalitua ia Rosemary. Superhero ne por kalame le autostusi o le maenga whaupwhai. Lau fitalenga, fionga le li faipule, le ala le pule fe pule a I matafeo tu puola tu au pepe, le ala manua, le ala lau loto rimoni a yafi, ma Sharon. Ma lo lava le soifua manuia. Professor soifua ma lo ina, Dr. le ausa to le fua tupa isa mau takena seri. Ma le falitua ma lo tau tu atu nuu. Tato langolango mai Hawaii le fionga ya lilo mai yava fotua manu, ma le falitua ya baby freten, ma le no fua halo. Voi Nicola Wofa malfretua ia moli malinofo alo I sini. Felisa fiuse ni o tautolo malfretua ia Maria.
Le malu mafafangu le ala misa ma le nofoa alo I melepone tupa I le vaililingi maumoa nanu ma marina ia malo soifua manuia tai fo ilang malo si nei por kalame fa manuia le atua I tiu te mawhaiva ai meise o pisinisi. Tapua inga nei tama matina matua e meise o tupu mai o paanga por kalame nei tuila e pawhai ai ma le faletua ia maunga mu. Se umanu matamua whaadi a maritausi ia sinta alofi pole patu uma Vienna. Nana I whaumuina o le ana le tupu fia telesia se kolasi tika to'o. A o lele matapula se umalo fereti funga so vale whaalava au tio inu ese Paula Pant. Le sina le avai Maria Akiau tuala Maria Blakelock. Pepe si itia e pangalua fisau fo I vila wano. Longo I pule pele tito I loa le ifi whaai ufa amau moana e keloma. Rosalia mu popo mila fo keti sia moa evo ayo faiva fei le u. Telesia sane le afoa. Fa malo lava soifua manuia ia te o tauti nā mātua nei po kalame. Tai fo ilango malo si fa tai tele lava ia te o tina matua tele si le sina le avai tai lo anga le mai fo nei po kalame. Ia e ala fo I le se leni mo se tita umafa le fionga tapa au fa sina me se le au fai ngā luenga nei ia fa manuia lava le atua ia te o tina matua le sina le avai tai ni anga le mai. Basili fiti fulisia inu etele ili fa so tau mamatau nga fopula salua tele mosa ma Susana lau fili arona fa ingafa male falitua to ali male ifi pope tuala tamale langi ma Julia te osane le tunai ma to mata ngalu va leota manusina Stefano to le fo male fionga ya matai ati osa fa tonu ni umata pupui fatu elia tau ili ma Filipina fa savalu fa longo felila fa savalu Masoe lolo ane misa maoli I whaumuina hale alali au wa amalita moe malo tani elutito malua timu. Te foi se wa amuli tui poloa to o amataio. Ma to o amataio malo lava le soifua manuia ine nei fo I tu lao le fiafi. Malo le soifua maua le ifi oane tu matavanga upu atua tavanga malfaltua ia su nema. Le fauma. Malo lava le soifua manuia ia fo itapua I le fauma le tausi ia pepa po a mai o lua. Papo li Paulo Yohane ma akenese fale tangoa I Farani Swan ma fiao. Ia malo lava le soifua manuia. Le musu ngā uta Brown Matina lolo matawa ma pauli ului mga fosfolu. Pali tele moangu tati apuna olo tango male faletua. Se yuli ali lango fatia lofa ma povi ma se yuli fale ula fatia lofa. Saipele kome ma ano fale. Tuala tau umale lua Alessio Mulipola. Silia la e o kene male Lovi Burgess. O hamai oe silia la e. Ma tautia sa ngala apelu se asom Celestina tu au Pepe Josefa Setema makoleti. Sione haitang. Sione heitang, ia momoli tele atu alo faanga ia te oe tama. Tau e tia ta afu asua maroini sua pentito, ma lo lava le soifua manuia sua. Amitua nae, fia ai le toa, tuli fau, me se fo i le falitua, ia kika, vai a engo, ma lo lava le soifua manuia, le nei fo i tu la, faaftai fo i le lango ma lo si mai nei pokalame. Tatou HRPP e ala le faatauina lulu. Ia whaiftai fo I Morseleni sa fo ai mai le aso nafi. Ia wafo I se tau maftanga le fionga tapau fasina. Ia malo tangata whaiftai te le whamanuia le atua. Ia te otou matua. Le anga le lei mai nei au whainga luenga. RJS. Stevie Upati le lo minga po a mai oe le lo minga. Tuain so alo tia Robert Peterson. Vaitovi Filemoni ma le whaletua King Solomona Vita Smith. Ngano malemana tau whaiula me King le au pepe. Tangaloa ta se samatai ama Miriama, whalana I pupu panipasa whaapoi ma whaafu, tau whinga fuimaono ma Diane, tupa I ore vailiringi whaasalafa ma Moana, misala au ma situila, mau salafa ono sa itu whaanatu eti mau lalo. Praise selangi aien, whaalua mana o Selina aling na hir si salati tatuala on si whaalongo lele, Veronica Asamiu, Ma lo soifua manuia ia te o tautina na itu matina feololo tatou pokalame. Tai fo ilango ma lo si le fionga tai sili ma le vaenga whaai. Petonia sa lele ma lo le soifua manuia.
Muripola Mose ma Maria Ulai, fono i moana langa aia pele sauma. Talainga i le falifitu ia lapa kolisi le ota ma le tausi. To sulusulu ngau ngā tau mati i li vema fa aumu lusi pa utalo se walunga ma mali umai. Tau afesili amitua na i malisi le vave ma Monica Pale Smith afa Malao Brown. Vaya ma Janet Langshu. A matafai a Vito Yosefo ma le falitua moto sangele to e tu ma Anastasia Piwiva. Lofi posi a moa pe ilua ma Rosita. Fau moina po wesi tangi lima. Matania, ni umarikau me walau ia paso i muri vai ma le tausi. Le fau vau tu ua ngā seata ma Lisa Sole ma leipen, ta ateo fatia lofa ma inu uoti. Le afionga ia unasa vai na lepa Kay Jelson Kuka ma le falitua unasa. Mori atua lofa anga le tautau mia il fale efu. A porpurusi o tau fanga le fionga il falitua le tula le fiafi. Ia fa manuia le atua. Fau muina se fosione ma alapama mika muripola ma Filomena. Nganga e olo toni taleni ma le falitua papa sama. Le awanai ma le falitua ia Lina Tiuli. Namulau ulu taua aletoa pele pesite. Tamasone le fionga ia vui. Mesfo il falitua ia vai au ma vawele se ia neta motu no ma lor soifua maua ia neta. Taputoa ia feta au mua pita le au tutu manu leleua e le tise manu leleua olo manu usini. Ma le faletua. Talia oa pule loto o vautu ua. Ia me se fo ile. Sunga fo ia salapo e li fasa sopi ma le faletua ia fai unga. Se mato e kale si a katoliko Samoa. I ruti hio. Fionga ia sua filikari ma uli tavai. Talenga il falefitu ia uli unga ta le tau fai le taulangi ropetis tu e telefome sa peta. Talenga li tau lau niu ia ono fia na umama na ia ma le fionga ia sula desi ma le no foa halo. Ia me sel tapua inga le fionga li sao ia tau manu pepe sopo ta fia mali i tonga tuki. Ma le faletua ia peka pa ka tonga tuki. Ma lo so i fua manuia i lau fitalenga sa mau le atinganga i ono so li tamali i timani sa mau mai pes. Ia me sel tau si au lei ma le amio lei ia ma na ia ma le a inga li. Ia fa manuia le atua le nei fia fin fa sausaunga sa mau. Whamanuia fo ile atua le pisi nisi. O lo o tautua i naisi o tātou mālo wha apiripele o Samoa. Mātou apio fo linga ma le tustusi mai nei tū lao le fiafi ia wha mālo wha aftailu. Mafuta mai le vi inga leo le atua tātou te felosipi wha atasi ai. Ina ua mai a fo i sauninga ma tapua inga pe o na masani ai le nei aso pa i o le li.
Tosu ma le 2 minute ona talia le tula eli mai sini au se talia oiso. Ko se se o ngi wa kiso. Tosu ma 2 minute ona talia le tula fa sini au se talia. E fa mon mole ato le fo se fa sa i fo atata wati na le fa mon mole. Ya ai le vi ingo le atua sa ta pena ina e le au fai pese o le ola to i fo ta ina ma sa moa pe ona o tau whaafonga ia i le nei tō lao le afiafi. Ia te tatono, ia ua telefoi, ia tau mafutanga wha le nganga. Ia sa launga ina i tatono maota. Ia po fata tapua i maota o lea lii. Ia sa awai to te leonise o tātou. Si atu ai le vi inga malwhane tanga i le atua. Ia e ala fo i tū maanga o nei aso. Tau o le asupa i o lea lii wha malo lava i au na tofi a le atua. Ia mo le launga ina ma le fola ina o le tala i le lei. Ia ma wha malo fo i ia mamalo le atunu mo le. Nangolango ina fo i o le nei aso. Pa i o lea lii i tono so se fata tapua i malo le tapua i. Malo fo i le tawatai. Ia ai mo tātou la ia ele i lolotu nei aso. Te fia fo i whaamatala, tala lea mo tātou ia ele i oin whalsa. Ia me se lava ia le matou au tapua i lea o tina whiololo ma tina na iti. Ia e iai la ia le apostolo malana a toi ina. L'apostolo la ma kaya to le fo. L'apostolo ma le a to ina. Ia na alu le la malanga fo ile saba bali. Ia alu la saba linga. Ia e fia nga ia tu ile malo le atua. Ia walu ne la le saba linga l'apostolo malana to ina malana a to ina. Ia wa ai atu ia le apostolo ile ai atu le a to ina. Ia wale la vala ia lan apostol. Ia mamau ari sabali. Ia fai atu lo lea o le au ato ina lan apostol. Kelo. Sau e fafa mai lo patua. Sau e fafa mai lo patua ia tango e fafa oe matao. Ia ale apostolo la e tino avilu apostolo. E tino avilu apostolo. Ale ai. Ole ato ina etino avilu ia ai ole apostolo e faisina tino le lei ole apostolo to ma walunga le apostolo ia musu mai ole apostolo fa mai le hai mai sawo ke fafawe a vai atu lei le anga o yo apostolo e tau ona o tango e fafawe ia ona fai ale le finau ia nei wale na malo le toina wale na malo le a toina ia so mai lo le apostolo so ituole fafalo toina ia alu wale ole wale tilo tu lo le apostolo wa vavala mai ia le malo le lang le ala ole ile malo le lang ia fai mai lo le apostolo ke lo tu aulano ia ai fai mai ia le lao la wa ai atu I fai to or malo la le lao ala e mana na o lava e mana o lava le apostolo tu ia ilano ia wa fa nga malo le apostolo ia tu lo ilano ai fai mai lo le apostolo ile to ina ke lo fafa ia fai atu le ai ale o le o ala mana o ai le apostolo ilana to ina fafa ia kelo ia ngai uanga fafa ia le to ina le a to ina le patu al apostol ia halu lo le la savalinga ia nana o tu la vole ile feito on malo le lang se pu wa mimika vo ile le apostolo fa peo o ia le fa ia nga luenga tele o le wa fafa ia lana o to ina le anga ilunga ia o tu lo le fai mai lo le tama lo le tu fai to mai malo wa lo mai ia fa pe lo le ala apostol io ia fai mai lo le tala le
ale tamalo le tu le faito ole malo le langi i le toi ina le awa toi ina ia te iloa la le tolu alua tu mua la ia watu lau sol fanua i ole e whaangutu ai ole ia na ia ole talal na mo tātou i ele i o lotu ia ai ole awa onga la aonga o tala lea ia whai ai o ia le o onga nei tala a ole ua umana o whamatala e le whapea whamakala koe whai ai ole awa onga ia ai ole tala na mo tātou le mua mafuta mai le a fionga le tapa whaasina ia tole a fua le anganga whaaloalo e whaafeiloa i lau a fionga i le tui a ana ave au malanga tama whaasausaua le tu malo o le na tu ina atu iai au le tonu mai pea le whaululunga o le ainga malosi fo i lau futalainga i le la ulo le taulau niu al presidente o le Ekalesia Katoliko sa moe ruti hio nei malo le so i fua manuia tole a fua ma do fo so i fua malange ma inu le fo ia fiafi ma tango fie le lofa mananga leo le tua le aso fo leo le aso mau tu fa ngai fo le pa ia la silasio le malo tatu atunu ia wa fo imta pu fa nganga o se bi inga fo e fa fo i le tua ia le la tu tau tua fa fila i fo le fio le nganga pa ia le tatu maftanga i le tu la le fiafi fa tai Yesu inu le ai tala la pastoro le fa mo tuai le fa metala le le ai o le fa mtalanga yo fo ne yaso yo watau masuasua ma ia tau mafa fa le nganga ne yaso ne lavaso ia o aso tau maftanga fa le nganga to le fo ia alanga la e na vai ngale le luku ia le ala sa fa yel ma to tala le apostolo manana awa to ina o ile a le mamao le o le savalinga savavali e fia on malo le atua ia au alu wa lo fatu ia le awa to ina ila na apostolo wa le la vale apostolo ia la lang fa kulole o le awa to ina la apostolo kilo sa ka ngoi fa oi ia ai musu le apostolo e kulanga e le setangata tino le lei ia la na awa to ina ai fi na wale o to ina si so ke fa oi o ile le ke wala le o malo le atu ia o solo i nunga le apostolo tino leito o mito le fo o solo i nunga le apostolo patu le o to ina anu lon mala o ki nga la si o to ina ma fa le apostolo to ma walunga to le fo ia nga ba ai ko le apostolo wa vala mal malo le langi ma ba ai tu lawo mai feita to alma fai mai lo kero ko lan mo fi nga wa me ia to le la ka o ni ke po le fo se ko lan ngai wa le nga o so ilano ia ma lo la ia le fai mai lo ile o ilana o to kero fa ia le o to ina la o ke wa ile ka ka nga fa ia si lu pa ku o fa se au le me fa così che pole o te pole ala e ka wanga wala apostolo fa ia ngai wanga o sole le fa alo le fa alo le o to ina o so ku pa ku le ia fa no ia nga o ku sa fo nga ngai fia mi bika ku fa pe se kilo man malo le langi o ia le fa ia nga le o le fa ko inga ngai ia nga o ku fa me lo te malo wa lo tau mai ia kali ia fa ia si a to ina ia leo kau mai fei me lo mare ke lo ala ko ala ko mo ai fa ngu ku lo so fa ngu te lo lai no o le on ala tal no venga la on ala fa pe mai le la fina la ngedo le lang e ke le lang i nyo mangu fa pe ngau no venga la o le tele le medei nei e vai dei tato por le o le manu belai Yoi, awani tato a mio fa pena dongo vinga awani tato a mio pa ole alu dengar venga le tua fa ia tau nu vol vai tu la tau nu ul mau to le tua ke ia ko fisu ya ia menanga bo e fia nangi apostolo fa pena lo ia ai nu Diki o se se porque que sabe porque eu ia buscar o cara per que se la fia o to le fo
e nga fo ile tala len fam tala nei mo fa fonga mai fo il tele o apostolo a mio vale to le fo mo i le o le sa o va ai tu nei lunga o penga te failangi i le fetangisi mai o le faamavaega se tasi o kalesia ia ma le faletua o le latou faifeʻau ia manai ona alo ia e faapea la le faamatalaga ua sola le apostolo i savaʻi ona ua maʻitaga ai ia se tamaitaʻi o le ekalesia ai le iloa se faletua ai la ua taʻu o le tamaitaʻi o le ekalesia le mafuaaga o le maʻitaga ia sola loa manue le itagolima i ai le aiga to le afoa ia ua tavaai atu le fosifosi mai o le ekalesia ma le faletua ma nai ona ano ma fetagisi o le ua fai le faamavaega ma le faletua ma ua tatala ai le feagaiga to le afoa ia o mea la ia e maua e toʻaiga apostolo faapene e iai o latou faamutu Nea nu, o le te kare noa le aonga, te le tana noa tūranga le te sau noa hai. O le aonga whina le, ai ei lai ni tangata whapena, alo whapena, na rato whaia le ngā benga le ri. A uto te whai whapena, a whai wa hamo se wha moe moe, hamo ia oma. Alu la martau langa ia oma. Ia la la wale umartau langa ane neta maa, po ne whaia mautofinga le karesia, ia le sunga whawhengainga. Ia le ala la tatala le whengainga le awhioanga ma le karesia ma le ia ma le whaletua. Ia ona ua ia fui ia pio la ia ngā fui o tala whamanatu ainu. Ia e vai tātou ia whaina ngā venga ia tini wha moe moe. Ke ro e kore fōl, mea kongua lea ngō ule fia wharekua. Le ai. Pai ona male pure karesia. Ia whaina tu langa nei, ia e pie, ia ngā whai lo tala whamanatu ainu. Ia se le sona wa ola wa ia whawinganga. Lo to tele ia apostolo papena. Lo whaia ngā venga le umba. Ia la wa o do vai atu lo mautore langi. La minga la vai atu lo de me mo de manvia. Ia ko lo sko inga la lo fai do le ia me na na utu. Ia e le ke tai ia e si da fangati le tu vai nu. Ta se ti la mai le angelu. I loa le mea pi o le utu. Nunga vinga. Tātou a tātou wole. Le ngat venga fa apostolo ia fai lava ia umar ngat venga ia pe tulanga le ta wa se tasi fo io fai fe au si fa tu ma no falo ia le tala lava ia oni ave ma mea tatou te a fina le ia tatou tatalo ia lo fangia le tua ia fa moe mo tupu ia lo fangia fo le tua le ngal fa fengainga po le tausi mtanga venga e ia pelo na ngale le ia pui te ia mpatun toni e tia toi fo i maringa venga toi faile la ainga ma siona pinalea siona faletua ia o siona matina siona whanau. Ele ai tore fo taria ia tunamia. O tu ai ngā whaiwhi au ia whaapea. Koe ngā aposkolo ia whaapea. Ele te taun toi fo i ngā luenga le atua. Ua whaale tonu loa. Ia alo e vaisonga maumanga e whai na maumanga. Ia pe alo e whaingion ko o rua se kele. Wale mea kongwane wane o lele umar tu ina nau. Anu makua i kai de ko inga ngau ia madia de ko inga ngau. Nga wha ngau mai ai roa leo. Ai anu whalitua ia to su ele sonari. Ia e to i o ringa nue ngā lea tua pe waila fo i kele ai si kamano roa. Is fo i apostolo wa mari liura taito o lua. Ia fo inisi apostolo fo inisi fo i fia mana o apostolo la ke le ava no al tu a ni mele o to mana o ia nga o no inga ko fo se fo inga no ko wa fo o ele ku nga meri nga ku o tala le atus pa ia telefo mo ine le nu ia e mataria e ele vai nga ele o tato e faina ave tato fautuanga ia o le balawina o le tangata le tua, o le mena nai leo o le tātou ai nu. A whai o le balawina le tua i neia ne tama. Ia tātou talo mo ia. A whai wa sasi le tama, tātou talo mo ia. Ia tātou talo foi mo le whare tua. Ia la nganga o tole fua. Ia awale vea meo tupu mea le a whawai le ngā venga le tua. Ioe, tau lava e tu yoso fo le la. Alu le fonga o le ainga le whare tua. Whamalia umaitu umapeo na masani ai. A vile whātua senga le kāresia ma le tūlanga iai. Ia ngā e fwoi tono le e kāresia au au. Ia avi fwoi whātua senga ma tūlanga. O pūrou lia ko.
le ai e le tau pulau le tonga e o la vai lunga le me pui la nganga pa ia me uma a vai atu lava le tali le mai le tu e fo ilo e fai fato anga pe fai ia na ai o te le mana o tato te ai ia i le vala au pa ia le tua e vala au fa pe na le tu ia tato ta senu e le tu langa na iai e te sila fia na o tona fo o le ke va ia ku kuskusinga le mato au tustus e pe uma e se so ta inga la uli man fai fi au le wa mo tupu ai nei le kuskusi mai mato au tustus ia le kio fo ila to le e le sota inga la uli mo te au i lungo penga te fai nangi au te le loa la i le sota o le kua mo senga mo kua le anga o le da ia fe wa man ma ko senga o lunga la o penga te fai nangi ta mama tina o le tau mai e le sota inga le sunga la uli mo te au ia au to le fuai e le se sota inga ia la ke ia so ka ino tupu fa da so ia ko ka le ia malo ia fa malo ia o le ai la o tala no fo ia o no me o tupu mara tupu tau tupu ia ili nei lava o langa tātou te soifua ma o lai. O le o langa lava o te leo whaafita uli ia matala lava ia ona maua leo le manu malo mai whaafita uli. I enu, nei wat pera whamtalanga whamarulo te foi e le toitu. Ia te aua ia tātou tanu mo nei tama, me se foi ia tofinga, tātou tanu mo le whalitua mano whahalo, lo whangia le atua, ia sasi ma o tangata inu. O lau kia lo whao ia whalitua. Talo lava ia mo falitua ma no fuano ia anga leile atua ia ma wa pe on sa ia wa pe fa ke ia fo is falitua ia me wa tup ia le sa tupu vina le bat pelta le fa lo telefoi le a puai sa tupu mele ia ta vita ai nu sa tupu poli mele ia ta vita lunga la voltuina na ia le la wa mai ia le me sa fatino ta vita salabo ia le fai fe au foi ia au fa fonga mai le sunga fa fe ngai ia e lea ia la puata whaina, e ia wala le tua muta pene pe tupu me whapenei sarabo, na o le tua lava tātou te hawhea i aso whapenei, ma teimi whapenei, ia le wharitua, mano whaalo, ia to al tai on sai. E mea le lei sili atu whai le tua i mea tupu mai, a wala vea le sasi o le neimea, ma mea o le a wha le tonu ai, te le ta penanga le tua, a tala tātou pokalame, tu ile tua i le wha moe. Ia, le vo umana watu whautuanga ai umana la tu vasenga. Ia watu whautuanga tātou, ia la tu le mātou whai vasenga. Ia tātou talo mo le neita māma, le tina no whaalo. Ia whape nā lava o na tafi ese le whanoa noa. Ia e tu whai whaleile ainga. Ia pēr tala nā ai umana whao lava. Ia, o, malo le. Sau noa lau fionga le tapa a whaasina. Ia, tatonua. La tātou wa ngai sa moa le fionga tai sili ia po maua lo na vanoa mo nei taimi manu ele leva le afiafi a la tau ai o le inga le o le atua i mo le atua ia lo faanga tau mia le fala efu ma le apupulsi o tau faanga o nisi o le mamalo le atunu tono maota malawa ai me se tono maota ngase me se le soifua matua o na ita maamati na matua.
Se fulu minute ua te ai nei le itu lai wha i sini au se tānia. Le vi inga nao le atua mo le atua ia lo whaanga i nei tamā ma tina mātutua. Ia me se tau mia i le whala efu ma le apōpūsi o tō whanga o nisi o le mamano le atunuu i to tonu o maota malawa. Wha malo lava wha aftai ni mafuta mai tato au wha afonga i le nei tū la o le afiafi. Ia a o tau so tai tato por kalame Samoa ma le afionga tai sili. Ia te tonu fo ie vele ne ia manoai. Fa sila atu ai le tato malanga mo le tato wa lele lona lima i Samoa wa fo i tato pepalulu pe ona masania ia sata itas. Tato wa ale sa tu wa mai vai aso lea ia lea wa sauni e malanga mo le aso ne aso le aso le ne valus funuma le lua ia tato pepa lulu ia lea o le ala foina ne aso mo le toa fa tai tato malanga le alona lima ia o lo o pailate ia fionga ia lino mai yava fotu amanu Freton mai Hawaii ia lea wa uma ona lawina atu ona tusi e lua se fulu fo i whaafonga mai Samoa ia mes fo i ma whaafonga mai Hawaii le fionga ia lilo mai yava fotu amanu ia lilo mai yava fotu amanu Freton mai Hawaii ia lua se fulu ana tusi wa uma ona lawina atu Whapea fo ia namu lau ulu tau wa ale toa pele pesite. Lima ana tusi lea wa uma o na fonga inatu. Mai se fo ia le au anae. Ia malefentua ia alina tiuli. Tau wa namu lau ulu ma le fionga ia tau wa ale toa lea la atoe lau tasi atu o tusi. O na oisi au tusi e lua le watu ufa atasi ma le tolu. Ia lea la lima ia o tusi. Ua umana tongi mai ia o le tusi moa mua na mula ulu. Tawa ale toa pele pesite. Tasi lima iwa, lua tolu tasi, tasi lima iwa, lua tolu lua, tasi lima iwa, lua tolu tolu. Se ia o atu tasi lima iwa, lua faa o, tusi lona lua. Tasi ono valu, o fitasi, tasi ono valu, o fitulua. Se ia o atu tasi ono valu, o valu, o, tusi lona tolu. Tasi ono valu, o valu tasi, tasi ono valu, o valu lua, se i o atu tasi ono valu, o iwa, o. Tusi lona fa, tasi ono tasi, o fa tasi, tasi ono tasi, o fa lua, tasi ono tasi, o fa tolu. Se i o atu tasi ono tasi, o lima, o. Man tusi muri, tusi lona lima, tasi ono fitu, tasi lua tasi, tasi ono fitu, tasi lua lua, se i o atu tasi ono fitu, tasi tolu, o. Io tusi nā lima la wafionga ta wa ele toa pele pesite ta masone ia lea wala mori atu i Samoa. Pea fo ile fionga ia le a wanai mal falitua ia lina tiuli lea wa umana la wina atu wana tusi e tolu. Fa pea fo i tisengi ia e tolu au tusi ia la anu le vaa lea. Tasi ono fa tasi, tasi ono fa tasi lua se i ole tasi ono fa lua o. Tusi lona lua, tasi ono lima tolu waru tasi se ia o ile tasi ono lima tolu iwa o mal tusi muli, tusi lona tolu, tasi ono fa ono tasi se ia o ile tasi ono fa fitu o, ia o tusi na, fa pia fo ili Samaria ngalelei sini, ia na watau aoina o tusi e tolu, ia lea e anu le vaa nei, fa pia fo ili faletua ia le ata tavale awelua, ia lea na lawina atu o tusi, ia le toi lau tasi atu le ata, tasi ono o fitu lima tasi, tasi ono o fitu lima lua se ia ole tasi ono o fitu ono o. Tusi lona lua, tasi ono fa, valu o tasi se ia ole tasi ono fa, valu tasi o mali tusi lona tolu. Tasi ono fitu tolu fitu tasi se ia ole tasi ono fitu fa o fa tailang langon mai nei lulu. Nanglango ino le tatou HRPP. Fa pia fo ili falitua ia Filipina, tau ili Filipina. Ia le malanga whaafale a le whalitua lea ia tau ili Filipina. Ia lea tusi ia tau ili. La mwhionga le whalitua Filipina. Tasi lima iwa baru whaatasi. Se ia o le tasi lima iwa wha lima o tusi lona lua. Tasi ono baru lua tasi. Se ia o le tasi ono baru tolu o. Mali tusi muri tusi lona tolu. Tasi ono wha iwa tasi. Se ia o le tasi ono lima ma o e tolu.
Falana ipupu pani pasa whaapoi, ma le whalitua ia whaafu, ia lea wa umana la watu, ia le toi la watu, e lua la tusi tasi lima valu, valu whaatasi se ia o le tasi lima valu, valu lima o, ma le tusi lona lua, tasi ono fitu valu o tasi se ia o le tasi ono fitu valu tasi o. Matai ati o sa whaatonu ni umata, ia o tusi e lua, tasi ono fitu o whaatasi se o le tasi ono fitu o lima o, ia ma le tusi lona lua, tasi ono valu o whaatasi se ia o le tasi ono valu o lima o, whaatai lau fionga matai a, Moananu nanai, whaumuina, ia tusi ala wa fionga moananu. Tasi ono lima, iwa tolu tasi, se ia o le tasi ono lima, iwa wha o mal tusi lona lua. Tasi ono tolu o lima tasi, se ia o le tasi ono tolu o ono o, whaatai tele lango lango ina, malanga lona lua lea ale a fionga ia moananu, ia whapea foi. Sionali ia nanai whaumuina, ia a o matai ati o sa whaatonu ni umata, ia o lana malanga lona lima lea. Ia le tatou whaatai lava, le langolango ino nei Paul Kalame, whaatai. Tifa whatia lofa, ia o autusi e lua, tasi ono tasi iwa tasi tasi, tasi ono tasi iwa tasi lua, se ia o le tasi ono tasi iwa lua, o mele tusi lona lua, tifa whatia lofa, tasi ono lima, tasi walu tasi, se ia o le tasi ono lima, tasi iwa o whaatai langolango mai nei whaamoe moe mal tatou lulu. Vui Nicola Uofo mal fraltua ia mole ia o te lo o malanga lona whale a Vui Nicola Uofo. Tasi ono fitu iwa lua tasi, tasi ono fitu iwa lua lua, se ia o le tasi ono fitu iwa tolu o. Tusi lona lua vui, tasi lima iwa tasi tasi, tasi lima iwa tasi lua, se ia o le tasi lima iwa lua o. Whaatai lango mai. Stevie Upati, ia o le tusi moa mua tasi lima iwa lua tasi, se ia o le tasi lima iwa tolu o, ma le tusi lona lua, tasi ono wha o lima tasi, se ia o le tasi ono wha o no o whaatai. O le whalitua ia neta motunu mai Quintelani, tasi ono o tasi, tasi ono o lua, se ia o le tasi ono tasi o, tusi lona lua, tasi ono wha, ono valu tasi, tasi ono wha, ono valu lua, se ia o le tasi ono wha, ono iwa o. Mautu ua ma le whalitua ia Lisa Sole Maleipen mai Western Australia, malanga lona lua lea le ale afionga i le whalitua, ia Lisa Sole Maleipen ma mautu ua, ia ai o le malanga lona lua fo i lea le sunga a le whalitua, le afionga le whalitua, ia neta motu nuu whaatai lava lango mai, Lisa Solema, Leipen, tasi ono lua tasi, tasi ono tasi, ono lua lua, se ia o le tasi ono tolu o. Tusi lona lua, tasi ono lima fitu lima tasi, tasi ono lima fitu lima lua, tasi ono lima fitu lima tolu, se ia o le tasi ono lima fitu ono o. O salapo e li fasa sopi, mai melepone, o tusi e lua, tasi ono lima tolu iwa tasi, tasi ono lima tolu iwa lua, tasi ono lima tolu iwa tolu, se ia o le tasi ono lima wha o. Tusi lona lua, tasi ono o wha lua tasi, tasi ono o wha lua lua, se ia o le tasi ono o wha tolu o. Whaatai lava ia te oita mamatua, salapo e li fasa sopi, lango mai nei wha moe pasta visita, ma vai tama soali i, ia o lua tusi ia, tasi ono tolu iwa tasi, tasi ono tolu iwa lua, se ia o le tasi ono wha o tusi lona lua, tasi ni mavalu wha ono tasi, tasi ni mavalu wha ono lua, se ia o le tasi ni mavalu wha fitu o. Ngalu afisau fo'i whaafitai lava lango mai tato Pokalame mai New Zealand, au kilani New Zealand, tusia o le tina, tasi ono tasi fitu valu tasi, tasi ono tasi fitu valu lua, se ia o le tasi ono tasi fitu iwa o. Tusi lona lua, tasi ono valu o tolu tasi, tasi ono... Oh. Tasi ono valu. Nga mio ilalia ya ngā i toi lau. Tasi ono valu o tolu lua. Ia se ia o le tasi ono valu o wha o. Ia tusina o le tina whaafitai lango mai tātou lulu. Lua timu tito. Ia lua na tusi umana tongi mai. Tasi ni mavalu lua fitasi. Se ia o le tasi ni mavalu lua valu o. Man tusi lona lua. Tasi ono lima. Lua valu tasi. Se ia o le tasi ono lima. Lua iwa o whaafitai lava.
Le musunga uta Brown ma Christina ia o lua tusi ia tasi lima iwa o fitu tasi, tasi lima iwa o fitu lua se ia o le tasi lima iwa o valu o. Tusi lona lua Christina, tasi ono lima o valu tasi, tasi ono lima o valu lua se ia o le tasi ono lima o iwa o. Whapeale angelu mai sini, ia le natongi mai anafi ana tusi, tasi ono lima, tasi o tasi, tasi ono lima, tasi o lua se ia o le tasi ono lima, tasi tasi o, ia mo le whaafonga mai ia la tauwi e le fia mana o e laula ta suafa, le alama e tusi ai o tau suafa i au tafa, ia ke ua maa no mai kou pepa, ia ngale lole o po ele angelu le anu i pepa. Ia mal tusi lona lua, tasi ono tolu o valu tasi se ia o le tasi ono tolu o iwa o, tai lava angelu. Ami tua na e fia ai le toa tuli fau, a mes fo il faltua, ia kika whaafonga mai numela ia to ina langa na mau atu anafi a wangalo na avatu tusi. Wangalo na avatu tusi a to ina. Ia o numera mua mua, tasi lima malu, fitu tasi tasi, tasi lima malu, fitu tasi lua, tasi lima malu, fitu tasi tolu, se ia o le tasi lima malu, fitu lua o. Tusi lona lua, amitua nai, tasi ono fa, tasi fa tasi, tasi ono fa, tasi fa lua, tasi ono fa, tasi fa tolu, se ia o le tasi ono fa, tasi lima o. Taulia fo eta e se fulu ia lau pepa i tono le tusi. Tina matua ia le sina le avai le sina, whaatai lava le anga lei mai nei po kalame, malanga faa, le malanga lona tolu le altina ia le sina. Ia tusi mua tasi ono fa, valu lua tasi, tasi ono fa, valu lua lua, se ia o le tasi ono fa, valu tolu o. Tusi lona lua le sina, tasi ono lima, tolu, fitu tolu tasi, tasi ono lima, fitu tolu lua, tasi ono lima, fitu tolu tolu, se ia o le tasi ono lima, fitu fa o. Nganu male mana, tau whaiula me kingi, tasi le pepa wa umana whaatau, tasi ono lima lua o tasi, se ia o le tasi ono lima lua tasi o whaatai. Tina matua ia fei leu, tasi le pepa wa umana, tasi le pepa wa umana whaatau, tasi le tusi, ia ono mera ia lau tusi, tasi ono lua iwa whaatasi, se ia o le tasi ono lua iwa lima o whaatai. Tui whaasina, Birkin tau vau hiro, tasi le tusi wa whaatau, tasi ono o, tasi o tasi, tasi ono o, tasi o lua, se ia o le tasi ono o, tasi tasi o, whaatai, whaatau mai utai i Amerika. Jenny tole foa, tasi le tusi, tasi ono lua, lima o tasi, tasi ono lua, lima o lua, se ia o le tasi ono lua, lima tasi o. Tamiano siaosi, tasi le tusi, tasi lima iwa, whaatol tasi, tasi lima iwa, whaatol lua, se ia o le tasi lima iwa, wha o. Tala lelei ale fosio, tasi le tusi, tasi ono fitu, ono tolu tasi, se ia o le tasi ono fitu, tolu fitu o, ia o vaenga le sa whaataula tau tusi, mai au ma wawelese i melepone whaatai lava. Ioana fiali tasi le tusi, tasi ono, wha lima tasi, tasi ono wha, tasi ono. Tasi ono, wha lima tasi, tasi ono, wha lima lua, se ia o le tasi ono, wha ono o. E pena sa fili, tasi le tusi, tasi ono, lua fitasi, se ia o le tasi ono, lua balu o. Taua fesili amitua na i Malaysia, tasi le tusi, tasi ono o, tasi tolu tasi, tasi ono o, tasi tolu lua, se ia o le tasi ono o, tasi wha o. Tau elese, tasi le tusi, tasi ono balu, lua wha tasi, se ia o le tasi ono balu, lua lima o. Ia, o tusi na balu sifulu lua, ia lea o le aalu, ili tatou malanga i sa moa, mo le neia sa sai, mo li atua ili wha afitai tele lava, le whaatau tosi, whaatai fo i langolango maalosi i le lulua le HRPP. Ia o le tamaitai lea ia wendiana le mumuta le mana e iwa na tosi. Ia o le mea watupu, waalu le tupe, ia ua motu watu tato imeli le na ave, ia ua misi atua i le suafa wendiana mumuta le mana, i le vaale na alu le tato vaale le lona faa, ia lea lawa toi so tai mai Samoa wa tele atu tupe ia a lea se o ki atu numera a ia le ia swafa ia lea lawa se o toi
Vai atu le meli ia o fale tonu lava le suafa mai tai lea o Wendy ana mo mota le mana lea la wa watu wa yana tusi ia iva ia fa pale ni ai tato va lele le na alu le vai aso atu yo na tu ai fitu wa fetala ia o le fasi silanga na ilo wava ma lo fa alo a fa talia pele a le vala au mai le tato le so tai atu i tato i le fionga le tai sili i Samoa. Ia o le tatou va'alele lona ono, va'alele lona ono lea ua amata ia i tusi e lua se o tamā ia se ua penitito mai New Zealand le sa so tai mai nei tai ao tole afua ia e lua tusi a le fionga i se o tamā ia se ua penitito ia a o le aso tonu fo i ane pe uma te vai fo i lungo apio fōlinga ia o le aso nei o le aso whanau o se faletua ia tipi sa sua le asfanau la ia laine le ata tipi ia ai ua fai i langi le folaunga le faletua le laine le ata tipi ia o le faletua le o sua pentito ia a tonu talosia ia manu malo ta pepa sua ia le ufa tau tonu lava lau pepa i le aso whanau o le fionga i fo i seo faletua ia to sulusulu laine le ata tipi talo sia ia manu malo ta pepa ia fa tai fo i lango ia le ala wa amata i le fionga ia su al tato ma lele lona ono le ia mo la to la le i fa tau ni la to pepa ia me se fo i la to le e tau ele i totongia mai pepa ia tato va lele lona ono le ala ata pena ia a o le fo i tele lava tatou pepa ia te toe le wa ia tu le wa mau le so ta inga ma le tatou tai sili Samoa le anga fa alo i fa felo ai la o fionga le tai sili le Grand Chief o Papua New Guinea ia o le apostolo fo i o Maria o le anga lofa fo mai o le tu la fono fo mai o le polokiki a o fo mai fo i o le tamao a inga tai o le vainga fa au fai pui ia taua tangata Samoa lau susunga tuila epa awe lua fatia lofa lupe sodi ai lolo fie nganu malemana na yoti ai ono dokta sa ilele maliele ngoi ma lo lava le soifua manuia le ne yaso pa i o le alii ma lo tautua atu nuu e me se lava lau tautua i le atua e ala le ekalesia katoliko ya fa malo fo Falo mai o kele lo cavale. Ale mo wa e po mai si o mo lo ele. Ele wala vo ele o le va fai. Ale lo que ara ya ko ki avi. Ya ve to ele fa tala. Lo lo ka u pare ko. Se lo va a decir ya to la le le connection. Ja, ala solo nei la tau le ekalesia katoliko. Ala so fatitoa mo Yesu le angalopa. Maria da luas fulu male lima leto sanga. Dalu ona malu le laso le nei. La sale so o male tu. Maria da Ona na sui mai loma. E tala fengai le leia. E le tu Yesu mal fapitolo. O le sale nei o Yesu le ngalopa. Maria da O le la e fa malu la langi atoa. Ia le sale nei. Malu se o tal fengai le ia malu. Mata atu le la langi le pona po. Ine saunga tele fai mai loma. Maria da Ile fai la usinga o le pope le fianga ia Francisco Boa.
Iai la le tusi faitau nei. E taua o le evangelia. Le la na faitau o le toitua Iesu. Ona ke lo ia tu le iona so'o. O lai to tonu o le potu foi o le nofo ai. E ma fetalai e lo le li foi le o isi ona fetalai nga. Maria da. O mea tau te tala i le lalolangi nei. O le a te tala foi le lunga. Maria da. Le tusa o se fatonunga le a Iesu polpolo inga le a Iesu o fai iona apostolo e to sumalua. O le ta'uala o le polo inga lea. O lea e tangata foi le polo inga papea o mea te tala i lalo nei. E te tala foi le ngua. Maria da. Refer la ianga tala tangata. Ai ia le totele. E mangatu foi le. E le tu me ko pole ia lau mariu Iesu. So se anga sala ka ke faia. E ka ki to sa la. Ai la o fa manino poi. Iesu le fa to wa uma ona maniu le satau. O le oto tu mai. Ai amela na fatonunga lana polo inga. O sala tau te o mea tau te tala ina lalo nei. E tala po ile lunga o mea tau te tala fiotia. E tala fiotia po ile lunga. Maria da. Longa winga. O le whamatala ina o le salamo. E mangaloi ang sala. Maria da. Te mutua salamo moni au. E manfasini. E le whatulanga no ang sala. E almena la leo. E se ta leo. La popele o penata na creatura. La kongam ka whaioi. Mo irene. La kongam ka whaioi. E whamatala ia e lato. O le fia la pole upulea. Ka kua pe fai ka kua sala ni se me ko pole ai. La o mariu e su magalo mai me uma. Ya. E au fiela ma me uma ang sala uma. Le tulanga na le tau. Le tu si fai ka po le so. Maria da. Ya, ma le o sulla o se le cale cattolico era o le vai a sulle ya la fare la voce se tasi fuori io le tu se tina ma Nalema lungo tanto Vamos não? Te dopo wa fede wo ta vale ni. Fion te sit. Ya, malole ona sai mai, ya, na to te whaafonga mai, ia o lai, e ala mai lunga le ala, ia le, fio mai lunga le ala, le fio ngal tai sili, ia, e whai lava ma motu mai, ia, le lava ma motu moi, ia, ai on sai mai pia, le lava i toi,
tau so ta iatu. E wha malo wha aftai. Pe ua maua mai ia li tatou numera lea e so ta ia i tatou lulu mai Wellington. Wha so ta ia malo pe le sau mai le numera o lua lua o tasilima. Iwa tolu lua wha o lua lua o tasilima. Iwa tolu lua wha ia mo o tau ia tau mawhai mai i Wellington i New Zealand. Au kilani New Zealand wha so ta inunu wha sina ke pawa o lua tasi lua o valu iwa wha lua o lua tasi lua o valu iwa wha lua o. Wha pia fo i ma Sinalei Burton i Kalaistete ia wha so ta ina numera lea o lua lua ono wha ono o valu lima wha o lua lua ono wha ono o valu lima wha. O Queenselani o wha lua o tolu fitu lima o iwa valu ia o whetalenga na ia lapa kolisi leota. Whailau tusi a Brenda Mawingoa o wha valu valu o valu ono wha lima lima o wha valu valu o valu ono wha lima lima ia whafsota i tau tusi lulu ia toi paule o le masina lea la saunei to masina o me whatau wad tato lulu ia o na mai afo i leo nei lulu a o pango Amerika Samoa Makerita lava Smith pese tatia vai o le alofa a leifi numera leo o le lua lima lua valu lua lima lua balu tasi lima fitu lua fitu lua tasi fitu o iwa moni ato pepa lulu i nei sini Australia so tai mai pea tato ofisa nei ia mo tato pepa lulu le lava le pulpul lima fatasi tato lulu ia tongi fo isa uma a te fisoasoani ai lei mau wha masinonga ia o loo alo atu ai tato vaenga wha au whai fo ila fionga taitai sili sui taitai whai lau tusi ma tato vaenga wha au whai o le o wha fitu lua ono lua tolu fitu lima numera na to le afoa ia mai o tato PID fo ina pe atongi mai lau pepa ia po le numera la ua fionga o whātasi ono lima whawhitu o tasi lima ia mo sau pepa lurusi ke le loa lava a wala o le laki. O te loa ia e ua ai o wala fōu ia pu whese tano o fua le. Lobo kako ola lo se tano kia vide ua ia se o ne lava kakange ke fongi ai te roa lava pa le tonu lava tato i Samoa. Ia le hapaina. Ia, o lea wau, lainga mai whesiri an mako o kusikusi, to lea fua. Ia, me yo kanga kari me ia vave le mi lava e mo kari whesiri ko i. O lea e whamei a sa mua tūlai. Se whamole mole a, se siri aku ia papa. O lea le e tau sue le limas furuafe a le mātou poroketi. A ana numera tasi. Mātou whaipule o whesolai tuinga mala. Ia po o whea lai wa university le mātou limas furuafe. E tau lia mo i tole fo. Ia, tole fo. O le whesili la na sa mua tūlai. Le au te baba ai atu ai fo i lunga o newspapers e le Samoa Observer. Ia le au lo sa wai ia le limas furuafe a sivaenga sia ia malato faipule lai ku maka kila mai ai ko le fo. O le mesi le ala toi maua latou. Le se me po le sa Samoa. Le au toi maua latou. Ia sa Samoa tūlai. O Samoa tūlai. Ia whamalua sa Samoa tūlai. Ia na ua maua latou. No vinga la. Tātou whatatari po le ale tūlanga o le au iai. Ia wā mene, i re tina inga kako, e koe o ala koko, e kaura ko inu. O le tūlanga lea ua maua al ploketi nei to le afoa al ploketi miliona. Ia ngā o koe kua e fo i lunga e fo i tangata ia le video lea sa ava uai ia le whaipule lea ia mulpola ana rosa i te tonu o le wharifonoa
a le latou sanga inga ma le afioanga lea o salolonga ai la le avau o le faipule lea i le faamatalaina o le miliona nei ploketi miliona io avau al faipule le faamatalaina ploketi miliona ia ai leai mani mea ua taunuu te o le afoa lea la lea ua suʻe mai nei le miliona lea alea i tumalo laga laua i luga lugu sipepa le miliona le 5 afe lea le i tumalo po o fea ua agaʻi ai te o le afoa ia o le faigofia le tali anu o le ai lenā o le tulaʻi mai o le suga ia lagaia o lea lau avea na tulaʻi mai ia lagaia ia mo le mista lea o le milioga lea lau amataina tutupu mai me nei e le gata ua lipote latou o faafetai lava leai lava se mea e tupua le ua faailoa mai nei ia se vaai atu foi la isi tumalo po le mea foi po fea le ave latou tupeteu ai ua auala pepelo uma nei e faalia uma le fea faiga palota ia laua i loa atu le ugonā o lenā faipule ainu fai o le ai afu temi nei ua leni latou galuega fai e lo poga la kogikogi mai ai isi faaopopoga ua e faigofia tatou faauvigaviga laugoviga o se mea faafai fakogofiki ia avatu foi auā faiga palota a mea sili la laua mai luma ia tatou faatalitali pela le uga e lenā foi 5 afe tālā le atunuu te silafia oe tole fua alaua i luga lega toina inu famale talofa laufioga taʻitaʻisili ia o le ua laiga mai fesili ua laiga ia faamomua taufesili anu le 5 afe po le ale o lē fesiligia mai e sui o aana numera fia o ia po o fea ua o aana numera tasi aana alofi numera tasi po o fea ua fai e le latou 5 afe na fai mai ia le latou faipule ia fesolaʻituiga malaʻola e teu ia o le ulagalaga e le mafaiaoga i lo e sesi le sa'o ma le sa'o gamea ga o le akuala e siusila mai ai i le kele o mau fa'alekogu ia kukupu akugakuakugu'u le mele o le faitala le sa'o malia lava ia o le mea fo'i ia ea maku'u ai fa'akaualakaka ia e fa'amasino e pei o le upu foi le tatu fa'alogo to'opi ai fa'amasino mai Samoa ia ale atu'u ai tagatai e fa'amasino mai Samoa po fea le tala e a fo'i e fetaui a o fea le tala e le tala feagai ia paiso'o fo'i e fa'amatalaga ua le iloa e kaka le mea o iai mo'i ma le me mo'i ia ainuu nau tali toʻina le fesili o tovasaga ia ua le fai mai latou le sauluga o le muspepa o le opeseva pe ia le muspepa na pia o le faitau o le toʻatele o tagata 5 afe tālā o le milioga ia le fai mai ua leʻai mai lea ua avete ua le na tupe aia o ni saupega mo le faiga paloka ia ae le afaina le ua tali lo fega taitaisi o le sia matou fesili le na matou vaailuga i lou ata lae te pe lae musumusu atu le afioga le tupusā ia te oia e lae soifua na ia le musumusu atu ia Francisi pope Francisi atu ia lae me lae musumusu atu ia te oe se mea faale malo po o le tulaga ia ai ai se fa'aluluga se malo e asiasiloma ia e se feiloa e manatuafoni o le Vatikano o le malo malo tumaoti malo pe a Samoa e uia o Vatikano ma le fa'alulu ia le pope o le ekalesia o le pope fo'i le fa'aluluga o le malo o le Vatikano e iai fo'i la ia latou ampasa ia tulu'u ma o la iai so o taga fa'apitoa ae fa'aigoa latou ampasa o le nuncio o le nuncio o le ampasa la o Loma
o le pope i le Samoa e no foi Wellington a tio mai ala le ampasa o se si foi cardinale po se si foi aqui e pico po on sa lo le fe vai mal malo e le tau walu e fe lo ai male para e pico po tato ya lo tulanga e le va te lo ai tolo le e kalesio le a mafai o lalu fe lo ai male aqui e pico po le ia mafai la ai puti matal no po a mai le kalesio ai i Samoa pe mona lo na van wa maliulei ia Francis alana matala noanga la sa o fa salovina po o te il fai mai a te au volele te le pa fa mole te talo mai moa alo fa talo mala tuai fo au eu tal sanga ma dia da ya al mena o ke ia ole talo mai o tanga tolai era la te le tua e se tangata fo le fai la la avia ya la e pela no mana tua vo ma i si fionga le i vo le e tau ya la o no tal le a vo a le la mala ia ni winga pale ton ma dia da nei le na la ia te ia le pule tawi e tawi ai le fai au ia na mio le po na mio foi fa le ko ma dia da o lato alwenga uma e pa ia e alo ia ma dia da e leva te la vela no sala le o le fai au ma mea e a fo ia e fa le tonu ai ngā luenga fa le fai au lai fai ma dia da mai se por ino le a fionga le tua ia ma le fatino ino papitisonga ia ma mai sia sa uninga pa e kalesia o le mela na tau aua le a mana ia fo tatou ia ni winga fa le tonu ka kia per mel nga tau e le tua na fa ma dia da al me vola na e tatou mana tua ai era la ka kele ki apolo fa to dalo fa umo me ne fa chiao mo ine ela e te le akule nga luenga fa chiao la ia ile pa sau no nga tanga talo te no winga la apai e pa usa fai au o mo kwa pa kia mo ine ai lo kofia se la wa peo o tanga pa u ya so ma kako ata lo tele no nana wa tengo fiel pa u kako a kamalai e tele la tonga luenga pa tau ino trata lo tele o ngo fokoma ma aleluia ele parcaise ele mesa ngo fofo ia sakaki le mesa te alwa ia sakaki ma le pawa uga ese sayaki mo fa ma wolunga ile kuwa wa fa ku ala ile kuwa ma wa fo ua sakaki ile kuwa ia alela wa kupu elo kolenga ya sakaki e vai mai ka le ka via ho lele ai apo ai pa ia o ma aleluia le mea sa ngo fo ai ma pule ia ange we ko ke alela wo se tungu iseo ia ela nga pero kolenga ai ko ile ma pa ia yo ma pa pela ngo fo ka le ka via le bensa
sa ngofo mai. Pe o le aka nena matova ai atu ai. Pe e fōringa mai o lai musu Iesu ia petet. Ia o ai kule le aka. Whapea, pore me o musu atu ia Pope Francis e te tāpena pena le whale angaino o e tai o le karesia. Ia le aina, le ai tatalo mō na ia whaptai ia foi o e lo fion te te sidi. Ia ua la bea o e lunga le taupulenga le fionga le Pope. Ia e te talo atu mō ia e mesen ngā ruenga maro mō le. Paftai tele o whae atu nu le tūranga o lisi mea. Ala mua ese ia le Vatican po le Vakikango i. O te ia a le tamai atu nu tono Italia. Se tau whamama mai le tūranga lo fion te sidi. A mua whapitoa i le. E mantua fo i mai ale amtanga. Mai ale amtanga fo lele ina ua luatu ia petelu ma patuloa le afo i le kalesia i te tonu Roma. Ia, le ala na pangasolo mai ai i le ape mate o tausanga po i le e kalesia au. Ese ale kalesia kemsia no au ina wo mai la feli masalau sa va solo mai ale kalesia au e pulenga na sa wele amkanga e kulanga ese ia le Vatican Nongo minga na o ira le Vakikango la o fionga te sidi ma kwa ke le ala o la le tunu le wa so se mea ni lau langi e le kalesia ka koriko mai ele la ko ka kingari le ngovinga e alu mai o de Vatican. Oi. Para ko mo sa lau. Ola. Ia le fa io. O po io o katinale la tutte faia ia le palot. Le pinpilina. E mantua foi la ia sa moina. La ia tonga. Nga mai al kai do pio. Katinale pio. Ia. Ale mela ka ko ke ofo ma kalo ia. Ia pero se kai mo te ku mai se ope fo. Ia nga mai po le sakaki ngale le Moses. No, ine de. Wa kaunka kingari Moses. Kele no ngasao le tu. Ia wow. Ke mi sakaki ngale ai ia pio. La como puede sakaki ngale el Pacifico nga pio. Mo ine de. Eu ile mauskali. Mano. Ya, te sano mai le fa fongatu le maro le tunu. Pero le nga le nga matal no mas stoi. Mano, fa tai lava. La to se e tu la le matu vesidi. Se le umane mata o pule o fonga fatalai lo fiona te sit. Ole tele lava ina tu si mai tangata mfamtala mai te ola to ele tali tonu. Ele tai tali tonu ia fia me i le tūlanga o ieneto le fonga fatalai. Tu mai a tātou. Pa mai lato mau. A whai e fonga fatalai a tātou le chapipi. Longa o vinga o le a maua le tūla le lua vai toru. Pa mai le lato mau. Se i vanga nā uwhape mai fia me. Ele tala no ina pili ia toru. Ona ftoa i loa lewa tali tonu la toru te mai tai palmia. La sofina ngā lo fion te siti. Ya. Avo ka ki ia ngi bea. Ya. Ke ia Paka ko fai kaua ia kwa moele. Ia o pole lava de. Ia nga ko pole ai. Ele mo le fai kaua kwa moele po.
Mahalo. Nga foi mai yo mako mafofo. Ya, saunoa. Ira nga foi tulang. Ele se me vuelo ele me le talano el tote. O pai mafofo. E mo wala le avalo fai lo. Ama tau lia foi o fia me foi na mai a savadi mai ate oe fina le fai le me fina le harmony agreement nga fai ia na motua tele dato se le nga alu e finga na fam sinonga ia le foi voto sa fa pela fo tu toi tule ia o le foi e fai mai dato se ko le fo fisi le tu le kai si di fa mo le pulaso finga nga on menge mo ko apo pole ala tu no lo finga te siti. Ya, bang aso sang wanga ko amari e fo nge ve yaso. Ele mele kaua, le paloka kaua. Mari e dava. Le paloka ele to so fo kaua. Al manga tuksiga kun kaua. La ka keringa ka ko walu ka ko kai mi ngai mela ki ai. Ole mekele le ngale e fa pepe mai ruma. Ya, onga ore. Sawanga la uri nenga fai mai e. O meia denga manga o whakangu mo mua ere i. Whia whainga pāloka. Ia ere yo pasi mo molpiri dea. Ya, e matu pēa ia whanonga lea tunu a tonu lawe ka kia koe o ka whanau whionga te te siri. Wala latu tapua inga o mawarunga lawe lau whionga male chapipi. Ma ne alo whautuanga o le pāloka le wanga i ne iai. Ia, o le ala tūranga wa i tātou te mini lau whionga te te siri wa. A tō tātou sui po, mo mese tala isi tu maloi tai tōru sui? Ioi. Ngawa, mo ia isi tu malo o lua hoi tōru sui au mai. A le lama e tu mau le wha mo e kasi al sui ave. Te wanga hoi la, te tūlanga i ta mai tai, a wae. E me fai on wa le si me te le na langa e o sui te mai tai. Ia maua le tātou wai na sui te mai tai. Awa le vaenga le la. E wia ina pāle mia le ia te mai tai. O lai fai tala i ngā lau. O meo o whakumpu. Te mai tai luma whatumpu. Ngā whakumpu. Ia, ana winga la o le sawa le te mai tai ia pas ia al vainga ngā e vo ia le vo mo le whakumpu. Ko sa sau ia ka ko whakumpu ai ali o le whakumpu. Ya, o mea la vai kau kari ele po pole si ko ingo laudi. Le si mea la o whionga kai si. Fa fel tu nanga lea wa le whaatari uma mātou le tu nanga whina le pe pāsia le tara tupe le tau sanga tara whaatau le tupe. A whaina e le pāsia, lea se teimi e toi whainga pāloka por mea toi e whainga pāloka lai titi. Lea se ilo i le nā tu nanga e. E ka suel ngā pua mō kakama. Kei fo ia le pua mō pe le pua mō se mō ola po se me kakama. Ni me ka kule fo ngā pua. Mai mau pēr ngai loa mai le ka pua inga le atunu le temi nei wa kuaianga o mari pāroka. E tate iei uma. E le mera ngā. O le ka ke iei uma e tūlanga na o le koinga o mari pāroka. E tā ua le whataltat. E tā zau e ngā lulue i sa mai sua le chapipi. Malo, ai no, e top siri na fia fai dai, mau mai lewa no toen. Ya, se fer siri ai no mala tu senga. Ya, va ftai mo le ama noa, fa mo le lau whionga tai tai siri.
O le siri mai e le mato o tustusi ona o le wa ai atu yata o pasi ia na ale malo le ata te tala noa so o ai wa ave la uli. Pe ai la se ava noa e toi au mai i le he ta pipi pasi ia pe atu la i mai le wa ai longa bu fata wina. Lea wa ko mai le fale. Ai lela wa misi ata au le sili la. Teta mai al sili. O lea e tala noa mai le mato o tustusi i pasi ale malo le wa vaai atu i lunga o penga te whailangi ia wa mata tele mai ele ma o te Samoa la uli ma lana whanau la tau pisinisi. Lea lai whai mai le mata o tustusi pe e te tau ni tala whianga in toi au mai pasi ia le malo pe atu lai mai le tia pipi. Tau toi mai lea? Ia pasi whaina le malo le na lea le wa ave la uli ma lana pisinisi. Le wa tusi e le swafal maota Samoa le pisinisi la uli. Na le whain mai lato a tu la i mai o tau wha mata e to e mai pasina. A lau te fia tali e mai do ave ki kia. Sa noa fiu. E ke e wa... Hello? Ia, sa noa mai. Le ke e wa ke le vande aku se kaki. Ia, ai ke ua ku whalenga uma. Ia, me no whawhal pui pui. Ia, ko si o mai ia la pisi. Ai ka dia ka kia ia se i o nga kai. Pa wale me ka ua. Ia whawhongo mai le tulu. Ua ave uma el pisingisi le sa miniska. O lau longa koa ma longa whai mea kong. E ngofo mawe pasi le tunu. Whangai oi el pisingisi alanga whangau. Ka wanku pua se fisi koe ngā kai ile kau ke manga oi. Mahadia la. O le ave mea le malo e olai. O tawal fisili. Mo. Se koe ngā kai lea e a fo e mana o iai. La ko uma e lau. E a fo e sau ave mea le malo. E ola ila na whanau. E o fisili kele la ka. A whaila e whain mai e le fifia iai. Te whaali lo le fifia ngā luenga kau whai. Mahadia la. Ai leo le fifia. I le meo whai. Ai sanga ave ali la fo i langolango ia. E la e sa o el upo le skoinga. Yeah. Mele upo le koinga. A muia la kouia e whai pule sa oa o ma mawale poko. Ma konge le yo inga onga le whaavale mai le vae ngalea. Ang sa po longa tok le so onga o ka whaavale a kiri kiki ngā ka vai mamau koe vale ai whaia. Ala mawe ngala. O sili langa e tonu sili la to umala ina. Nai Australia. Asa nga ver de la mama ku petele nga baye. Le se kale si. Esta nga lango ai ni ka le lo le mai ya. Le kelo me pelo ye fai. O le si tu. La voy a la culo uma. Ia media sa auto ia. El kalima ia la auto. Na ese voy le con fa ko fa kala mai le con un million alla compagnia la moria.
Lai lenga sala ia le seri nga sa kongo sala mai il fa il pisiti le fa ngal kol miliona le ai asu I fole le senge le senge bo ia ako ai male mele a kupu il fa salau e kale ole avo ole papo ole malo se va inga me ki mo ia le pelo ala ka lo mai ia sanga ke kukuila ma pa lo ko ia yo ko mai bangi ne ola wa tu ola lo awani ko alongi ko como fai ko mai si me le abo lo ka le fa maung yo ngam ola nga on fa tala nga ia la Mano o le mema na ia mele wo o ila sau noanga le mato ele video nga saudunga ia aina fai de temile ele se la udi male to ainga HPP o le video la tau tino mai la udi o lo malu le ia fanua fale anga no ia o mato foi le wo mato wa I fina le fai le tu la fono wa tili mausali ai le malu fanua se manga ia le video no fe on te siti ia o le ala o to ia mai umma me le fe finga palot ia al tua inga le sai ia na wo fionga ia le me sidi ro mai dunga tangata e ta pena ai o ni to fa seina I pe pelo sunga laudi ia la so fina ngalo ma ne na e to te le tangata te mine ta o tele le tu la ngala ai mai sia le mele ole su tu si fa pito ale nga le le miliona lima sela wate ya le o mangi le ya se me o fa mau e ta pe o fa ta o fa lu tra sai o yo fa lu fa le tu lu sai le la wa kwa mangi o ya na e pe ya o ngi siam tau e lo ma pe pelo mana ni fa mau nella le fautuai le li fai puli se tu ia na me o ti nga po tangata palo so ni me pelo tai o le mo vai atu wa fully le media sa mo a mese foi ia le sunga ia iti ia le matua tu da vai iti tonu fa matala le mi tonu me besi ai ia fa pe fully sunga ia pulotu ia lo vai atu pe wa se le media pe o le wa te lo fa nga pa lo tane o le asa o lo na fa feeling o le atu ia ai a aso ia ele ton fa tamala ele ton fa tamala ia suito va ia mese foi ia I tu malo o mai la tu sui a wal fa tamala wa ia al tau fa vale ele faina le al ese tau fa vale masat wala fa tamala ia tra vai la ku te ngade o lo tu mau lava ia tu la fono vena lo fonte te sidi tu la fono vena le fainga parota finale mo me fato sina tupe ele ma se me suia na me pe we je swinga o ta sina me nga o ki te le pa ia tu ele no fai ele pa masinonga ole tulanga masanin sa wai po le sukara ke a le la wa ese le mele o fel fam sino fa mo le tu na mo la lo o se me ba ele me al fe ma el tu mo la lo ai wole manatu ile mele sa fai ele il fam sin sili mo le tu ma no ti quiere couper a
e tu fai ma fia mal paloka le welo uma ngal kasial pale de la de ongo le mo fai ko lo o le oki a o isi me uma e mo fai an kolo ya ma fa malupel le a so se coupe por la no po le a e pa tingo al famslong ia le fa sala ale mela le mal fai unga ia nga a mo ngai le famsinonga wa kire onga ale le malosi tangata tangata voi fai ne pio e mal fa nga tu pe elea e fa kawai palo kaka mo irere ia pe o tasina vaenga o le mana ia o me dei nei o tapen penanga lava wal fai nga palota a me se foi la tu ma wa tu la fono tuaina e te tauna to sanga te famonia sai no foi sa mo to era palota no vi te decidi yo ia la tu ma nanga e si sui era te vai fai la cosa dinga se ding fai ale wa e mo foi la ko fa ka una ko ka va pe fodinga mai mo ia na so nga kupe e fai mo paloka so nga kupe mo kapi ma so nga kupe mo so ngi mai e mei o fa vela de o so fa pose o le kele yo me va pe ko fai langa ka ta ku ko miki la ko ke fai so nga kupe ai mai fo o su nga la ko kupe ma fa ka welo ka va ai mo ka fa ba le belga malo o disi ai ke vai ko ya sa no mai ke mo ya o ka kai e fa pe ya me ia pe ia foi la mele kupunga e ki nga i lo e ka ko ka pi wala u no pi ai ia nga ia la ku ka mai sele na mo wa ku pension e mama ma ku pe a fanga ku pe ba ku malo ko chi fanga ya a se siva mai ngai o le maku kua o kanga ko iki o la floa i fai la ko kanga ya pa pe ta ita o la tulu ve ta to e lo alta mari i dona sasa o le si ta la le fia ta ot pe le amo vai tu lunga ko e kolo lu ore ale vai ngala ya le na vai soro le ya lu ore le ka ko vai nga fa fai le foi o le nga nga fa meio lulu lulu el malo usa fa poea o le menga o le kolo bele anga kete e li ko la wala nga fa mkalanga el mako komiki a wala nge i fa la mai se sil kolo o kupia mawa lulu ilo a wange ko e kolo ale tulakala la walta sina me e mumuso isi ka e fa ka pepa ole le muri ai fa to lunga ia o mai la so tolo ai oye e se ia e ale vola vai ia al comitivo ile faia le na o fautu ina fala europea ia la tu fufa o le me fa de tai se ingol lulu pe fo el fai ni sila maustali kama se ia le ngumela ka wakula le ngumela o ko le ngomela ai wa ka wa le ngo o le kalwai ngai ka ia nga malo ko ka ko lu
Te ngā ka ua kua kuku mai si. Kuku mai si. Mai se mato me la o e mo. La e foi la tanga tonga mai. Ya lo se o ko fa la o mai na ku la no me la. Uma. O e foi. O lu ke le fai la langi pe la maska. Mo ile. La ngai ko ke le me o kupu. Mo. O lo foi ke le fu ka. Mo ile. Ya mo la mai se la pe ka wa ku ya. O le o malo mo so oi. O lan telefoni lea. E no foi le wala le lo sutasi. E fa ngo le ale se ori. E tu na talando al malai vale le. Ia o kilat. Ngai loa e ka o lo ngai loa wa kala ku be silo makua e o loa o lo makua pe kwa su e umal me e mo e te mo mala account ave male mangu mela ai fa soki lo makua mo ile wala matia la le o lo isi me fa pe malo e o fa sa la ko pa mo e fo tawa ya ia ole lulu lea matou i lea ua ratu matou vale le logalima nei ona matou lulu la le lulu le tapipi ia e tasi a le goa e alu e uma matou ona maota sa mo viiga o le atua pauaga ia e lua na matou pepa na malo le lulu taulu ai ia gagasau lava na maota sa mo viiga o le atua ia maaku lo mai nuu pilisao artina ma le tamā lenai ai e lē faalauiloa luga le pokalame pilisao a ta'u iai i koe mai lo pepa ngai atu sa'o le pete sa mai lo malo ia koe mai ale si toeina ma lumatua mai si kakou o se fai le ai e fa'asā le tonu le e sa mea na ia uma mo lo malo ina e alu ale o ia mo lo malo pau ale te me lau atu ai oe e lau atu nunga e whaamau i matou pepa whaamau a malolo le me ele lau ala le ngō tangata ia e tasi ale ngō le oi matou o le moto sa movi ngō le tu e anga awala ya ana ia so ia karo si ai fiku pe valu mako maro ne kausanga ia ole ia ale batua anu se meti fisau noa ia te loa langa lesa e malanga mamau mai tua ui mai kiabi ia batul mato fisili muli la o fenga te sile fa mawina fa tai lumo penga failangi po de vi inga le tua fa tai tele lo maua pelo noa fa penana fa la a waile tunu ia mai foi ni fa tuanga ai mai se fo de tale me lo tutupu ia mato fisili muli la o fenga te sile wa malepe le fast le asisi whawinganga e whamalama mei e lea tunu wal mea ne whea kua malepe a lea whai mai lava. Ia, e se meo pa urta whatatanoanga ia, ma e wha umamatapo kalamelo from te te sit. Ia, e tu mau pea la u, tu ala. E wia ina malepe. Ai ma whaian koe kui ma koe wha mau. Ia meu mal peleto. Maria lava, waftai mo na kia. Ele o le meu te whai atuai. A whai tonu ia le te fono o lai ele o sis. O Saul Morianga. Ele se me le apo por le vale fua. Depois se me le a ese male malo. E todo se assim. Le foi ma foi le fai tionga ale te fono. Fasanga i leo, ma maoni o lato tuainga.
I. O la kolo ia. Mo ine nei. La kolo ia ala ko ia fa musno. Ma dia da. E lo mo fio me te. I. E kala mo fia e da me fai fa musno. Mo ine Ai nei. e kau la bua de bele o le kolo po. I. E me to le alu o le alu fa nga si au ke fale ai ngai ai ai mangi so fa musi. I. O le mele ni kale fe mai. Mo ine nei. E o le tulanga vo le o ale tulanga o le sama popo le la tuvana. E le kaonga ngofo ma fa male pele banga. E kaonga ngofo fa ma popo i al palbia. I. Mereka pele tale la tomalo. Mo ine nei. Aluia papengai male fa masinonga lai fa me lai se le lo apena se ele se me pole I. ele se me pole ia ke ia foi le lofa ia ela to o sui minsta ia o mulmuliatu ia tenha I. Mo ine nei. fai la mi komu la ko la sao la me pole fa masino I. ela ma se pole a fai o lai lo o ele I fai fa kasi la uni ia ni maka upu e fa vai ai le la molia e kai pe o le sakuni kala ka fa le ai le mangisi Ma dia da. sa o alo makalko ele se me pole como fie ka ni Ma dia da. ole aluaku ma vaku ia nga boli mau e fa lo rumbo al famsino Ma dia da. e te vai a fazer o filme tau I. Mo ine nei. ole fa ali baika fa popo mo ia I mais I. e tau mai ina e sa o ala le upo ki ngal me mo Mo ine nei lau sanuang te siti. lo no winga la e a mo tau mai ai e mongi kuai Mo ine nei. ele tunai le meia e a se melile Mo ine nei. ole la al matou fa kuanga ko foi fai le malo Mo ine nei. ma quale malia e tanga mo mele ko pur ka ni I. le mele ko pur ele kai mil ngai il me fa le kongu I. ya o isi fa mai mo kwa ka kele o lima sukala I. se ko kele lima sukala e o I fa akaile ele pisingisi fa fo mai kua ale pule o le falma I. Pune falma. ya la kula fa kuanga la me wa le ko fa ka pe ko o falma ma ko me ka I se fukala I. I. e lo le ave o ko me le mas fukala o le tulanga la tona ona kilo ko ia le install per mai la uni I. e bene ma la to vai na to o tulanga o te manatuai I. le lei on la totale lei la tu vai o tu inga foi e sa manino mai I. e mai se tu pele o mai te mile nei ia le tu pele ale ele ele ni volea
Mangit. Whaongai ia. Whaongai ia. I. O le mele tua mato mautinoa. O le le kongia ko. I. O fe whaongai sen. A o nei a whaasalonga o mai. E se umo. I. O le mato ngā ai mele pe apu i poki ia e sau pea. E se le mele ka mai luma e la e le rei. Al me mo ia. Paongla sa paong sa paong ele minskale se la prima su wate. Mai o mai ngai ele kongia. Ah. I. Ala le mea la le mea o le face fa una ele avo ele minskal ngola ngola. Ah. I. Ya le tulangalna ele o family ina ya whaatalonga ia mai. Ma dia da. E tau ona ua whapanino mai. Ia le tūlanga mea, e ovo i le tisele au mai. Lea e whaasalo mai. E leo na whamanino mai, po lea le tūlanga o iai apia. E po walava. I. Wa api o api haya. Lea me ule whakamanengi api kumau. I. Ai hoka uhaya mai ngā api. Au mai ni api kumau. I. Ma dia. E lale pole ngai le tūlanga vo le awale ai ele ubal kai mie. E avo i ongoangi ai se wha. O puingol kau. Le tātou te iai. O le tūlanga na e o voila le awala lea. I. Isu umu. O le kulanga na awala. Ale wala nga sa wakau ka nga mga o lala me wakau kele. I. Ale ke le ko me ka sanga nge me ka sanga fo le uma. Ele uma. Ale tulanga le al company me ka fo le tai. I. Ale me ngale ko le ye ka ko company. Ale ke le ka company pa ya wala. La ko ke tai. O kulanga ale mele ole fa wo mo company. Fai fai una legal te mai. I. Ale tulala na ya ale itu voi fape ua manto o mato fau fakasi marka peneta. I. E ko fingo I. ole mele ole on pong talai pe va pe patong inola le sepa. E ole memoria. Ole mako kitilo. Ele tulanga se pong talai ma sul pong talai. I. Ele ma fai on so si o capere. Ele fai nga boya se si ol va ngale la. I. E pagala le tulanga e tolu fai ole pakulo mako ka. I. O que le lo polarme pues eso oye vea. Ia o popole na. Ele se pe por I. el kulanga le yai bo ko ya o sanga. O ile de. O alan ko finga fai o ko finga mo ko o sanga. I. Ole me ta o te mele o le anga ilo penga palo. I. O mawala se aso e uso le fono no fion te siri la solo for fit tu ele fa donga tu vai pe sa o pe. Ya. O me ngim kwali loa. I. Ole tulanga ni sabor kai milmi. I. Ya, sa no mai. Wale ma se me ko mangingo. I. A pong sa pa solo a ko
ia le kau i Samoa i makaupu fa'alimalo e le mawhai o ngā mangingo ako koa mea le ae whaasungo ngumi ma mea upa. Ya. Ae o le itulu nā leo te whawhita ia i le tau Taidaf. e tau tua. E na ia langa i peme ia, langa i peme ia. Maria daf. Whamengatu, whamanatu, toi whamanatu. Leanga sol kula whango. Mo ide de. Mo ide de. O le mea lea, e au ngā tau whamanatu mai peang. O le mea ngā mai e wa aia wha sol kula whango mai kuila. Mo ide de. Leanga tau waalalo o wa ae lunga. Mo. O le... a venga al whaaselau e ka lea ma mea o kupe ngā Fai ere ma pa. mea o kupe le lea o ngā kupe ngā kupe le lea Kupe ele lea. ma pe pāsia i solo e whaakingo ai le se mea i le wha le se fuafua ngā e wha o lo wha ala fo i ngol mea. E whata mau ai ngai ia minsta o afia. E kaua ngā au mai mangingo pe fia se kupe ngā mai i o e afo i whape alu i wea. Se kupe ngā mai o e alu ngā e whape alu i pofi. O ai den ai me ai. So elanga. Elanga o me palmalo. O wangi ngā ki e lalo se mea. Ma dia daf. Ale tuna salna. Ale si mea ke lea over 5 milionga le. Ai kala fulele le kongi en kampani lea. E kiriwa mai ai sua un pensing. Oh Lord. Ongus million. E pamual baro. Ya, E kakau ngā vai pole ngā mea, o wa 5 milionga ngā i kalu kele ngā i ngā. Oh. Wa kong ngā whai pole ai kua whanga. Ngā mea. O kulanga fo i o le mele o le whanga kupe whakawai paloka. O koe mangkuai le avo i le pamaku mai a le loia sili le mako kaini. Le ua ngai o le awhai wala laka i whenga paloka. Ngā mai e pepan kāpenga. E le kaung koe whaingi aki ngā. E le kaung koe whaingi aki saki ngā. E le anga so se ngā luenga e mwhai o ngā whaawinga i ngā. O le u whakau palo kaka. E parapala, o mea parapala. E le kaltenga i malkula whong. Ma dia daf. Ia, leo, vai aku, o whasalo mai, ia kau whong. Oh, chot. E awang lai kua. E le lopo le kupe whakpe. O mua ia le avol kamal so whangua e mulmuli aku ia so whangua. E le lopo a kupe whakupe a le uwhasalau. O le tulangala na e tau na matou whalau i lofo. E le tele o mau. Mau kula whongo. I le mele o le whakau o paloka ka e pua e mo meo o la kou sou ia na whai. Maro. Ya. Te loa ia. E sisi mea te manatu sauno ai lai e ta whanoa ia e wha uma mai lau whiunga te sini. Te tāpō kalame wal whafonga le maru le atunu.
tu mau le mato ta moe I. mo le malo o le malo tato uma Nā ni e la. iona la uma e tonu tomo fai nai masina e toe te fa po i pele tu no il file musa iai Nā ni e la. ene meu tupuneu tu ya to tele ele leona foi se fainga fatena to i fole la to fa so i fo to fa le Nā ni e la. an to la lo na sui le ngoa Oi. sui le ngoa o le to fa vale ngoa na le ngoa e a te ko linga mai o se ngoa fa ali ai ia ni winga le Bo. le tuo le langi malala Nā ni e la. pe lo ura ngi ai le swafa o le tuo le langi malala Nā ni e la. ala u tuo la lo na ma le tuo la lo na luo e mo ko fa le nek I. te di le u fai le malo e nai masina ia to se tau bawa se mapusanga e tangata lo tele wa kele mo pale ko I. kwa kele un ngau skuya sale masanya ya ole talatu na male si el nei tu la piazza Malo. Ia, soi fo ia lau whionga te siri, mo fo tā whanua mo le vai aso, e whapenano o te le lofa mananga leo le tua, ia au nei a whiawhi, whaptai tere lava. ya mole foi le malo tapo inga sa moro pa mo fonga mai al ta utel no fa sam no Mani e lava, whaptai lava. vo ni bere fitawi I. ya o me ka skrie ni fiat Mani e lava. malo lu to foi o vai si o to mai Awa ia. to na e matua inga sa o awai nei le fiat ya le ngale matou nei o foi pule tawal fai ma baga itu e vai blainga ya matua to no Mani e lava. el chalo e mo pele so fuori lei Tai lava. e lo fiona foi lo faulu e le to fisa e fa per poi Tai lava. e ani te mata il mot Tai lava. ya e ana tenela pa fo ya le lo sa mo i tu langa fa lupe ya o ki mai la ko la au ka ni ya Mani e lava. to fo mai dia Soi fo ia lau whionga te siri. Whionga te sit. Ua toi luas fulum. Nino te ona tāle o le itula. E ono. E ono i sini au se tālia ia e wha malo lava le mafuta mai le malo se tātou watunu. I. Ia i fui nise le i wha leo la tau sili. Ia le muni mai le whionga i le whailau tusi. Ia e wha leo anga ia i tau wha sili. Ia e awe lea manoa se i malo le whionga tai sili. Ia o lea sa malanga i tuai la tau a inga maukua. Ia mona i wha foi e ai wha marulua tuai le e muri mai tua le whailau tusi ia o iana te wha mai a ina le ia tātou sili, tātou foi e whai foi le awa mal wha alo. Ia a whai o e wha fonga mai o tau ia mai sa moa tau te pālota mo le HRPP, te le ngaruenga le lei wa uma na wha tino ina e le HRPP. Ia, le ipe lava se ele tise talu na tula i mai fast food tau sanga le vaenga wha au whai le HRPP, maua le suawa i le lei so se awhio anga,
so se ala fanga ia wale suava i tau mafa maua pensona mai mo nai tamama tina matutua tasi le fa mama avenga nai ainga mai se lava nai ainga le tango lima ile se au fainga nuenga ile fo ini ainga inei fa fo inei ia a o lea o lo fa mama avenga le pensiona nai tangata matua ile taunga tāru soifuanga me uma ia na fai ele HRPP ia fa pe fo ile fina wina ia tu mau pe o ngaduenga fa vai taimi ngaduenga ia wa vave si itia i lunga le tamau ainga o se tata watu no o Samoa le se ainga ile tu so la to fale mana ia telefo ina ia la to tavale ona ngaduenga fa vai taimi ia o mai ai fo ile maro le tunu ia me o mai ia sa fina wina ile HRPP mataulia fo ina atu la wanga ia le tau fai tu ia vai ia ku yo mala pala le mea ko akere kanga kai lango ingale fa moe le ia o ngaduenga ia na fai ile HRPP su e manuia mai ai so tata watu no isa mo o ele mawani ngaduenga ni singaduenga te le lava sa fai le mafau le le yo le fionga tai sili doctor tu le epa sa ile le malia le ngaoi o le toi suia le tu awala tata Samoa fa ngo fia ina mau atu nai ta avale ainga ia wa to tele ainga ia o nei i New Zealand ma Australia e fa le to tele mai fainga ta tele le anu na America o le kele yo le overstay Samoa la America ai sea fainga ta lava ia ia ai fa tainga luenga le ia le fionga tai sidi le mo ko fuka le uma mo ko ikikia se furu ka le ainga tas aua ne ngalo ngaluenga le sa faia le HRPP fa o ngafua alo mfanau ia ngal fa tau lava o fua o ngatina faile lunch ia ia do le se pidi se i o lava ngal i ia le va ai fua nai tamama tina matu fale mai ia feo ai fua fo i va ia ma fa o ngale potu malulu io ngaluenga le leile sa fai dal mele nei fa wa wina pe le fa le vai fu na tamama tina matu al meu tupu wala intala vai le intala vai na tina mata ma ele tupu se me fa pena ile vai taimi le HRPP pa lo tamale poto ya wale manuia en fai fo in tu na ile HRPP fionga tai sili male vai nga fa fai le tau o le soifuanga a o ina luka le tau ngata soifuanga ile lalo langi ia o mai ia tātou Samoa kele ia ideas ia pe leanga fai mai ai le afionga ile tai sili e ke afe maafe ia aikia e mafai onga fetutu una ia ile tau soifuanga ai le mafai fai e vaenga la ia palota maripoto me se a o tau le ala la Samoa ma o tau palota au ko ke fa longo mai fo ia kungu ia fa fo inge a o anga saun makiva ia mo ko sira fia o isi ai nga inge siri mama ia inga Samoa ngar fa kai pengi fiki al mele ia a mai ro ku pe ia pa wanga le aso malo ai o le aso longa rua wa le se malo wa vai ni mele pa lota o tau maripoto o wa tau manuia me nga ko ke fiwa ia fa kali mengi ku pe ava ku inge ia ai ku pe fa la le maua ia wa fo ilanga le fo ele mau ku inge ia ai a o tau pa lota maripoto ia tau te soifua fo i marifia ia le simta upu o tau mfaile o le fionga tai sili na ia toi avatu visa ia e apalai Samoa visa ia fe malanga e ta faile malo le tunu i New Zealand ma siasi mai ai ainga i New Zealand ma Australia ma America ia le o tau silafia wa fainga ta nei vai tau wa fai uma i lungo le internet me uma ia isi ainga le inga to masing ma to telo tangata Samoa le inga to me yo kat fo ia e to tongi ai ni le ngi me fa penga ia lai tau ma fai ma losi ma vinga le fionga tai sili ile pale miolo ia nei to fa fo i to tono le ofisa al watu lava tamama tina fa sanga tinio le ofisa ia fai ia non fa mtalanga ma so ani fa tumuino form ia tala na palota mo le HRPP ia wase manuia le leyo zato le leiva ai fe malanga ia le va opolu ma sava i fa pe ma pango ran melen tu la mai le anga va o le mafai ona ave va ai siaki
ma ave toi whaneleia. Ia whapena fo in tau whira whena maranga i pangpango o no le se whelava. Ele ia ini mea whapena ntula i mai vai taimo le HRPP. Ia e mese lea o le whealo whani o tangata Samoa. Po le a lava le whainga malo e tula i mai. E whealo whani lava Samoa. Ale al mele wa ia nei. I ka lango le HRPP lango le fasa. Ia e mese makua i ka kele lango le fasa i lango le HRPP le awa i unwha o lima tangata i tangata. Ai sea ua whi ngai. Langa o le ranganga ngā o le vaenga wha whai le tūla i mai nei. Le whai le malo ia whi ngai Samoa. Wa le aila se Samoa matalasi. Ia wa Samoa whi o lasi. Tūlanga lea wa ia nei. Wha matuu ia le pasene mo nei tangata o lo whai ngā nuenga i le malo. Me fu ia so ia ka ke la ku Samoa ka ke wha alongo me ia o ke haru ke pea i nunga le nupi wha. Ia no fa no longa ia o kai mana ia e mfai no fa tu mai pasene o nei tangata fai ngā luenga ia me se lava tai mi fo ia wa ia nei fa la velave ia wale mfai ona lava tia le tongi mfai fai ngo fie ne fa matu mai ia male mai nga Peter City le nta wa start over alele le o tata va ia tu ele i lo ele va nga ia me se va alele le ai ma se si lava yeso na ma fa le lei e mawhai ai na ia au mai a se waalele. Ia wafo i mai olo ia mai o le aku e lopa. Ngā nge ia lele la au mai fuale i se waalele. E se a le loa fai se waalele ngā ole loko leanga ka o whiri waalele ngā au mai a le HRPP. Wā nei la ke lele whaale tonu o whemala ngā inga. A wale loa o mai se waalele wai le loa. Ia la whawhenga mai se waalele o le mea piko siringa un kāmari. Ma le sua u lele wo fia foi le milionga ring fa mer ko inga ongo se fulu milion ono se fulu milionga ka le ka unga le ai ka la fu i le sua u eu ke vai ko unga pule ia le kampangi sua u ia Samoa ia duang o mena ta mai ongo se fulu milionga lima su milionga ia o le tulanga na ia o le fautuanga na mai le mot Samoa vi inga o le atua mo tatou uma o lo Samoa palo tamare poto ia al pesele mo le toelo fa anga fa sau ngale fionga tai sili me se foi le fantua mare ai ngali ia me se foi le sui tai ia la wofo mare ai ngali ia pa nga umal mo sa mo vi ingo le tua HRPP Lai silei nei Australia, le tamali i Samoa ia te pai le vaililingi mau mo nanu, na te fausia whare sā mo tapua inga i le atua, hol te tele mo sa ilinga seleni, ai tua fo iai e ka le sia ma fioanga, pe a o mai taimi o whaintapo o aso fia foi. Fausia o so maota malawa, toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei, mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina foi fale whaupopo po Granny Flat, pe a whai o iei se lao lo whanua. Te lera na whesoasoani na te siaki ina ai, se maota fou o lo fuafua ina i te whaatawina, po le lei ato atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaasese ina oe i le ila mai o le wali, ai o lo o tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamali i Samoa, te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei foi le au nanga le wharetua i a Marina, mo le tusina o le ata o le manumalu. Tāpua ia po o hol, ia a o lo maota fo i Malawa. Te le tautinga ina i toi sa ili se tusiata. Maua uma le au nanga tupa i o le vaidilingi mau mo ananu, ma le wharetua i a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa i o le vaidilingi mau mo ananu, e tusile. Oko o whale i Samoa, pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā ruane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i roa a wa taatia, tōtonga uma le ngā nuenga. Le aise uruti ngā wa wha o ngā Samoa, le se leni o ngā nuenga, mō whaalawe lave i oe. Po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand foi, wala au tupa i o le vaidilingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu fa o lua o fa tasi valu fa o lua mo
wala ele I oela usamoa Uatuana ia tuava na tuvasa faingata ele toe fia manatua awasa moa ile polonga na fua ele atua papa le puna vai olamo Samoa le heita pipi Natalio puapuanga ele tau faafuluina le maao Sofia faiva ole tai tuila e pa wa malie malo wa malie o wa faafetai no soifu atau tua mo Samoa uelo alo atau sanga o oe ole toi utai a upu faio Samoa maile amatanga e wila va inifita ua va e manua ile no foa inga ae mama upea o lango ole va awa ole atuana teta itaina e ilo alava ole tauta I poto ia solo uloua e tawi mai le langi lo usoi fua tautua le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani a ilava ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua ole a upengana e te taua I ole taua omoli atu le faafetai I minisita umole maota ele tau faailo aina awa e ngangana o ngaluenga tele atina e ese ese ua manuiai Samoa watu mapu e aita ua I motu uma ole Pasifika sui fai pule uma ole heita pipi malo tautua ele ngalolo tou sao tau moselumana imanuia ele pa ufua sena tau olo tou afu ile palapala e sila sila maile atua ilo tou tautinga Samoa tula I mai se I tātou tali sapai manuia o I o lima awale melea a e vi ia I le matai o finanga lo fa atau sala ya mali e se I toe se usila sila le heita pipi e tau tailo tātou sa le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani a ilava ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua ole a upengana e te taua I ole taua le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani a ilava ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua ole a upengana e te taua I ole taua omoli atu le faafetai I minisita uma ole maota ele
ana o ngā luenga Tele atina e ese ua manui ai Samoa Kua tumapu e ai taua I motu uma o le Pasifika Sui fai ule uma o le heita pipi Malo tautua Ele ngalolo tou sao tau Mo se lumana I manuia Ele paufua se matau Olo tou afu I le palapala E sila mai le atua I loto tau tinga Samoa tula I mai Se I tātou tali sa pai Manuia o I o lima awa le melea A e vi ia I le matai Lau finanga lo fa a tau sala ia mali e se I toe se usila sila Le he ta pipi e tau tairo tātou sa Le hei ta pipi Alo ia yo whaiva Ia whaatamali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Le hei ta pipi Alo ia yo whaiva Ia whaatamali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Sui fai ule uma o le heita pipi Malo tautua Ele ngalolo tou sao tau Mo se lumana I manuia Ele paufua se matau Olo tou afu I le palapala E sila mai le atua I loto tau tinga Samoa tula I mai Se I tātou tali sa pai Manuia o I o lima awa le melea A e vi ia I le matai Lau finanga lo fa a tau sala ia mali e se I toe se usila sila Le hei ta pipi e tau tairo tātou sa Le hei ta pipi Alo ia yo whaiva Ia whaatamali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Le hei ta pipi Alo ia yo whaiva Ia whaatamali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Le hei ta pipi Alo ia yo whaiva Ia whaatamali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua pea le atua O le a upengana E te
le taua I o le taua Le hei tapipi Alo ia I o whaiva Ia whaatamari Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma whaamua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Lua minute ua te ai nei le itu lai ono I sini au se tālia. Ia o whamanatu nā o tātou whamoe moe tele lea sa tātou whia ngai ai tau sanga ua te ai nei. Tātou tole fua ia e le ngalo le aso. Ia le ngalo ia whamoe moe sa tātou iai nei le. I le lei o le atua tole fua. Le ai se pisa, le ai se mea na tupu. Ia na o le fia lava ia ma tātou fia whaatasi ma tātou au malanga mai. Ono aso o tātou whamoe moe. Ia o le ma futa pea, ma fia pea mana i tātou au malanga mai sa moa. Ia sanga whaamanuia pea le atua. Ia I lātou umalava o i sa ngā lulue nei whamoe moe. E se awhai ngā le atua ia. Ia e koe wa ai meriki Apollo e ke le lava le mea le na whaito le fua. Pai ari, pe tu nanga nai nu. Lea ngā whina le umata tita maranga venga lea. I ata umare no e ai tono au kilani. I ai umata maam tina, i alo marato whanau no mai o pongi te whamoe moe. O le chapipi. I taro ia no le teimina matulai mai le fasa. Ma le lato tau whase. Ia e mori maua le nei video a inu. E umanta pena o nai me ia le watu mo temi nei. Le nganga ia tole fua. Ia mori mauina I luma le anga I luma. Ie na lato ngā lulue e ka lepe le ki aporo le fasta. Leo tato vai nei Samoa. Wa ma lepe le fast. La fe mai ia le whion te te siri. E mwhaina to e kui whao koe mai le whao mana malo. Ia pe kui whao polea. Le nganga maurunga. Ato sila te metai pe se le wa se fulu minute le na whanoi e whina le whionga ia lapa kolisi a profetalanga ia lapa kolisi tu mai le pe se le se I fofola atu le whala le mauta sa movi ingo le tua o le HRPP le na ia martapua inga ma le Air Force tu whatasia ia e o mai e ka lepe le fast ona o lewa tu lai mai le fast o se whainga malo ki apolo ia le ato vai Samoa mo le mawina ni yata I le sisiva mai o whare tua o whaiwheau, tupu mai e o le atunu, ia e mese fwere tapua inga a tele le lava sa whai au kilani. Ia o mai au kilani mai nei Australia. Ia, o toi tu Yesu, wa malepe le fast. Paual mei a tātou temi nei, tu whaatasi o tātou anganga, whawhitai le tua o lananga pa ia, na whaatasi mai tātou, ia leawa ka lepe le nei vaenga whawhai, anga sala lava. Ona matuanga sala ni vaenga penale inu le winga le puanga sala ti nanga I lo e soli fa vai e soli tu la fonu ala e alua ki o foi nei mo pai pere so meia pa longa tu le sala la ni si meta una fai to foi le tu fai parot ana mo malepe wo kwa I lesi pe le mena mo moli tu fa tai du mo le tu e ale tato fa so I le pese le tu amba tu ai du Malo, e te vai wha oi la wata. Vai wha oi I lau mea na whai, sa I do tonu sa e a wai, ia whaftai le tua, e le umma. Le le watu I stato wata, e whaso solo atu. E wha manatu ai, fune wha moe moe, le la tato wa ngai atu whainga parota, ia ese foi le mea na whai ainu. O le kare penga, o le whasama la to pero le na whai. Le umma hea, le la tato watu whainga paroka. Ka lepe la to pero le la to whai me foi. Ia ese foi ianga o le kauma whainga ainu, ia tātou finale, tātou whātari talei titi. E mai lava I Samoa le whātonunga, ia tātou te alalanga whātasi lumo le tua. Ma kako I ia whātasi ta māma tina, whātai ta mā ia pentito, leo whamawina o tu se luainu. Ia stamalia, ia saupu ea le nanga ata, whātasi mana whanau sian whanau, sa whaile lila to laulau, le ia te umata le to ina lea,
Whaftai lava tama, whaftai fo I mole, mo tātou lango inga, tātou lulu. Ia whaftai ainu. Malo tole a foa ia. A o le nganga mawalunga lava o nei ata se I whaatau atu. O le lava e maopopo lava ia le lango le HRPP ia tunu I whafo. Nei Australia, ia whaapea fo I ma New Zealand. Nā tau wa ai e tumutumu uma ia whaamoe lua. Le malanga atu fo ia le HRPP nisi sa malanga whaatasi atu I New Zealand. Lango le whaamoe a New Zealand. Ia lea fo ina whaid whaamoe nei. Malanga uma mai fo I le HRPP New Zealand. Ia me se fo I o Queensland. Ia manisi fo I mai Melbourne. Ia I le mafutanga le a HRPP Melbourne supporters. Ia lea ia naitina ia sa o whaamalawi nātu. Ia Jacinta au ngā whaapae. Pea fo salo me ai ono. Pauli saifoloa koreti. Ia ma ulu masui ai ulu potea. Ia me se fo I le fionga ia vui, ia pia fo I whaitua ia vai a uma wawe lese, ia ma outou uma le fionga fo ia sala, tita tuala, ia masiona ia fo ia a inga, ia ma outou uma lava wale mawhai ona o maua ia outou suafa ia sa outou malanga mai lango. Mese lava ia Queenslandi e nu, sau le lei lato pasi, mautu le lei, lua si furu afeta la le lato siva Samoa, e lango e whamoe le HRPP, le nganga le na e le umelo whaftai le tunu ai nu. Ia ai le umai, le la tatou tāpenga atu whainga pārota. Atau lea fo le foa sa ala langa lava si vaenga la le whai mai wamalepe le HRPP. Ia wamalepe le HRPP, wa le a whai pule, o le a ne la le mea le watula I mai. Ia o lātou lava le whaasino, ia lātou mlātou le wamalepe toi maa le pelepe. Ia le alava e maupopo. Ia le foi wato e palota ina mai le fionga tai sili e tai ia le vaenga whaupwhai mo le whainga palota. Ia ai me se foi le wtalenga foi le fionga I le whaipule, wtalenga ia la uofo pia mo le sui tai. Ia au le foi wa ala langa. Po le hale mea e sanga whaatua I pia I tu le epa. Ok, o fo le loko le anga ali o ngika ngā kato le fo. E maa losi le. Kere I loi le tangata pe e ni lato maa fau le leito le fo. Ia e lea whahina inu. Wa le ai lo lato wani tangata le anga. E tawana I tangata le anga. Mai lo fa o piango e ngo ka papai e fingo ka uli e tau lava a le o fatasi da papai mauli e le mani e foi le anu le amu ia foi le fionga tai sili la to ia o lo ia anta ngata me lana a le dato e le o tato lang I wa tangata le anga nei matangata pepelo nei ia le la matia le tato afia ono sai mal fai ambio ton wa e ke fai lo se me le lei o mai lo tangata le anga tangata ti apolo ale ai na lato ia longa ke le fingi mere de mera de fa tai foi la kanga kaleanga ia le fasta o kanga kaleanga e ke le mo se tanga te le tonu le paki de ai nga o kanga kaleanga leanga ia mena fiwa o toi fai de anga e ratu da vai le HRPP e toi fa fo I le tunu mera de ia Karo sia ia o tu natemi ia ko kerengi si wole dei al terminator le fo ia o tato lulu lava le wa nga ia tato mafau nei taimi tato lulu to elima nei vai yaso ia to mo fata wina tato lulu ia mai alo tato lulu ia ona mai fo ile o tato ia mo nei fo taimi man nei fo I se tato to tilo ia po le ali si mea e tātou te toi purupuru lima whaatasi iai. Ia au taimi lava nei, ia o le lulu, le wa mānai a lava le solo lei o tātou waalele ia wa anua ngai Samoa. Po ila le o tāpe nātou tātou waalele vānu sifuru ma le lua tātou tusi o le nei aso. Ia lava le atua whaatai tele, lava le au whaatau, ma o lo tele pea tātou pepa, ia a le atoe lima tātou vai aso. Ia umalo fo ia vai aso I lima, uma fo ile mea o le lulu vai ku lulu ar vaenga lale ia la wo ko kolo e se ia o le se ko fia fa ka wa lulu la wa ilo uma si la fia le mamado le atunu ia o su nga ku pe a mea ne tanga tai fa ta si le anga le final pa ia ta o ai no le ta o tele le o tato te anga ia tu tato lulu
i le temi nei. Ia mo telefo i la tunu le psidi mai. O lo ia i lava i angalvenga whaatatia o tātou tamu whainga. Ia e se temi o na langa tuwai le iluma temi nei. Le lava e ave tātou whamua tātou lulu. A mai e tātou lulu. O le tātou ngalvenga ia maua se vi inga o le atua. E whapena anto e whafo i le vi inga o le atua. Pea tātou maua le man malo. Wa o le nganga o le atua le tātou te man malo ai. Ia i tātou vaenga woman tana noaina. O lo whapena anto whaatatia se temi. Ia nto lau atu fulai e lea o temi nei. Ave sa o le tātou mawhawhau tātou lulu. I matapu ia whaiva le. Na whionga le taitei sili. Ia whapena ona kuri kako whenkalai. Ia peo le tala. Lea sa o muri anga pa yutu to whinga sua. Wale ngi kupe wo umanga. Ala wha ngar kupe ki ai pe palulu. Nau tau wa ai le lulu ale whasa. Ia o whengi li ulu ta manu tina. Pano muri anga. Wa lua tau sanga o whaile nei lulu. Ia e tolo no mene o lulu. Ia nai lono na ia lawa. Ia i fwene mea whale tonu lau iai. A wasu e tutupe nai tangata i whai mai. Koe kolo kuna ngalomo mang whao. Mena i luluan mauta sa movi ingo le tole mai le chapipi. E mau warse leni malafu. Wai whai mai roto ina se i le lulu. Ia mawhangawhanga lo tātou o la wai umai o sa mo tātou tupe. Ia alwa anga lalia. Ia e mai lo le teimi muri muri whina le. E su e hoa mai se karusanga kuia la uri se koe kolo kune mea o o tātou, e tau le sau fua sesi sau, e sau e koleki au se tupe, e whaasa. Io e, a sau sakangaka koleki kupe whako. Ngau kupe la ke, ua sa koleki. O tupe la tunu, o tupe la tunu. E ave sa wai sa boa, e watu lava, e arununga le me lafo le tupe le penk. Ave, ai a sau na tangata sau e koleki. Ngau kupe la ke, ua sa mamau. Ia, whai wale ngi kupe lulu alvaenga le wo umang whaonga. Ia whai rua le kala mo le sau TV kas. Ia se kuspepa i fuai lalo le kala fua maria. Ia ai mo i lātou uma o e na soifua mai le nei masina. Mai lava i le aso mua mua o le masina o Aparila. Ia se ia o atu no na aso muli muli. Tātou po i o se aso nei vai aso. Ia wha umai fo i nei masina. E tātou sāvalia le masina fōu. Masina lona lima o nei tausanga vi i ai le atua. Ia e whamanuia atu ai o tō waso soifua. Tauia ina ianga le leile atua. Tō tele iau. O tato au soifua mai le aso masina nei o Aparila le asa. Mori mana au mai e uso atu pese o lato waso soifua. I lava ina le i o le taimi e o le tato aso whanau. Ia ai mate fia fia lava i taina pese mo o tō. Ia lava le atua whaatai le tausinga ia te o tō malana pui puinga. Mai se foi o le maalosi e fua ina ia te o tō i le aso ma le aso. Whaatino ai tiu te mawhai vai masani ai tauia ina ianga le leile atua. Sanga whaopopo ina pia ni tau sanga stele i roto soifua. Ia soifua ai ma whaatino whi au mga luenga i masani ai. Ia ai mese o le whaia leo le fina ngalo o le atua. A o tātou o iei nei lano langi. Ia mate fia fo i e. Ia mes fo i lātou o e sātou whatasia le sakala meta le whaipoiponga. Ia iei nisi ua umi tau sanga talu o na mafuta vi ia le atua. Fo inisi fatu atau tu fatasi atu sakalameta al whaipoiponga fua tele le niu ma ia maua pea le whearofani ma le ono sai mai le atua wa ia maftanga i le lalo langi nei ia o le pese lea e mate fia usu pese o tō waso soifua ia ta mai lea i le fionga i le tato insinia se pese momoli e toa i o mato walo faanga tō waso soifua ai mese waso whailonga ina to le fo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia toa sofana. Manuia toa sofana. Manuia toa sofana. Manuia le atua. Manuia te le aso soifua, ma aso whailonga ino le mamalo le atunuu,
le masino Aparila ai mo e te wati whaatupu ia whamalulu atu e le ai tarafua la le ai tarafua maria tautu si le lulua le ita apipi ia malo lava le mamai ia le pese le mo o tau aso soifua ma aso whailonga ina. I love you, Mom. I love you, Mom. And I always love you, Mom. Tina, Tina, ea, ualongo I, ualongo a, au ngā lueta, a ngā loa e whaamatanga ina. Mai le iwa masina, sa e tau a me ai, a u e te le whawai vai. I loa lofa moni, o te tau tino atu, e le mawhai o na o totongi. Sa e tau, me mai a wheni, mo loku o langa ia I ulele. Loa o ina, mai o upu ole ola, mai le tusi pa ia. I au ma o, le malolo, e polonga me o no whaalono Lo manu malo Sasa ili tina A wase manuia Lo utina Whawhetai lau tau singa lo wha Lo ngapa tia ia so uma Ele whaalongo longo tina Lea tua ia whaamanuia Ia te oe lau tina Ia whaafua loa lau soi Ia manu ia oe tina Au whautu wanga Lea whai moksei Au upo lea lofa Upo whai mo uave Ole mi tangi Lea olo uanganga Sa o whanga lelei Le pale aliti Na e whai mai ai Ia ola ia ke riso O ia ole matai Na te paa poto mai Na paa sino mai Mea uma o te manui ai Lo utina Whawhetai lau tau singa no wha Lo ngapa tia ia so uma E le whaalongo longa tina Lea tua ia whaamanuia Ia te oe lau tina Ia whaafua loa lau soi fua Ia manu ia oe tina
Mawhetai lau tau singa no wha Lo ngā patia I aso uma Ele whaalonga tina Te atua ia whaamanuia Ia te oe lau tina Ia whaafua loa lau soi fuma Ia manu ia oe tina Ia whaafua loa lau soi fuma Ia manu ia oe tina Luas fuluma le tolu minuti ua te ai nei le tulai ono I sini au se tānia. Ia manuia te le aso soifua. Ma so whailonga ino le mamadua le atunu I le masino Aperila. Lea ua mafuta mai tato company malosi al didi seali Samoa. Talainga le fofonga mua le vai maunga le tō wha multalo. Talainga I atuna I matia. Lau tō wha fotu o manu. Fotu o Samoa le fitalainga I aba ilua. Lau tō wha fiu. Talainga I le avamua. Talainga I ale ofo. Le au tau matau al tato didi seali. Wale wha la uloa ina ona au nanga ese ono anga wa ama wha manuia ina ai le mamano so tātou watunu. Wale ngata I Samoa. Ia Samoa fo I oe o lo alala mpapa au I atunu oe mamao le nganga wha aloalo I wha whailoa ai mutalo. Ma lor so I fua manuia wale leva fo I aso tātou tele toi mafuta. Waka waunga ngalo o kua isi o suafa. Ia ma lo fo I le tautu atunu ma lo le fo lawi langi maa. Me se lava lau tautua I le atua. Ia la le kale sia o ala tua I tapua inga la futalenga le tausi ma le ai ngāli I. Ia, marol se po maria. I lau fiona te tala. Na to leo wa mai ana I taia le papa ila me se foi le amatanga o le tātou po kalame le nea fiafi. Ia e whātalo whātu I lau fiona ele. I le taustalo le mota, ia po lau sunga e I nuu. Ia pa ia lau ele ai sa mali toa. Taira. A toa noa ia mata ni te hai malata. Ia leo tātou stil whae ia te manino ai leo tātou kastia te upu mātani o leo te nuu. Ia whātalo whātu tau fionga ele. Tapa au whātsina le tupu lau fionga to le poa. Ia mano te po manuia. Ia ala palapa tunga langa o oia le tu ia ana ve au malanga. Ia mano se po manuia mano fo le tau watai. Lo vasi ia ia ile me te mana tapi mana to lewa na ko ato tai au manino. Ya sa na nati po le partida ni finalo so nga te lula ine o sola de no tai ai langa mango tali malama. Pa lewa tatu stile fai e vai lu pe mawa lo vai lu sa amo mo yor ma tu fatalo fatu. Pa ia sa wo o tu tatu no. Ia pa ia lava ina mo la tu tama foi mo la tu ai nga Leo so ngā pome matumu ai tu au mana tau ai na le tai. Mane wā ko tīwha pe poi tātou motu sai. Ia tua manu e kapua. Po ma tulangi sa ole masala o mo ai tu au mana tau au male nau sai lua. Ia e mese ia le motu sa. Ia wā tu tō mani whantoi. Ia nā teki ma. Tama no tene. Ia o tā tātou. Ka e puna e tātou tino. Ia pia mai. Ia e le niu lea o le matasau te paia le potau pea la la toa. Ia e matua le pamua, I le paia le au ngā wenga le tua. Na tu fo yo lewa mai ana ulu pale ma sama manu manu tāpua. I le mea ko ia le whanau no manu mese le po launga sio tātua. Tino e whatano whantua I sunga I te tai o e Palestia. Ma malo le sia matamsa le langi ai mese au Palestina. I te mam tina mantua ma le lava loa te o tātua tumu. Ia ole upo ale matua ole. District o wastu le mea so tele poa ma e no. Ia ole tāu ole la au. Ia pe ole matua fo le nai tono le malmauta puai. Ia I whanau tai tono ngā. O leo wa tātou sila whai. Ole tāp sila whai ma luna masao. Ia o isi la
te mai kai o nā whanua. Maria. Ia e fo te no so. Ia le ua mau ai le lau. Ia wa leva fo ia so tātou e mā kuta na telo tōnoa. Ia ua magi nei lau tātou te whāko ai maranga kāloa. Malo le fetalai mu talo le whaafonga fo i paanga umalava o le titi sao a me se foi tātou mauta sa movi inga le tui no tupu mona e. Ia lewa mo tātou wanoa ia wa hana le tolu vai aso so o lava. Ia a te loa leo. O kei me uma mu talo? Ia, o leo wa, manuia ia vai nga uma, ia o nisi foi, o le tātanga foi, ia i te la whai, ia o nisi foi o fufuanga, ia mori e seta, ia ma o i sa vai. Pato au ai lea i le poloka, voi leo le vai le nai, i tapa li i to le foa. E tau rua tu mātou malanga le nai la stonai. Ia ua pāle vai, ia ua poloka le ala vai. Ta ilo fo ili teimi o noa, vo ile a ina ua. Ile ma whai polosi ia. Ia ua alo ia. Ua nga ia tia i pasi ma tā vale maululunga. Ia polo atu lo ma tā vale vo ile ia. Pisa fiana le na ia altero tā vale maulalo vo ia. Ia sa ta pua ia se imantule vai. Ile whai ngopi. Ia o le pila na vai tau. Ia te loa ana mawala se la au vole pe to mose to le foke longa le la awa ale tau sala mo tawa ga kai pari. Te loa ka vai do ina le vai ia ga ele le. Ngale la awa fa suru le nei boy mai. E le mo se la au vina tavale dunga. Na la au fa suru vai e te lo tangata lenga. Ia pe o le tūlanga manea mori mau le foi le tala foi a wa foi le la foi aso le aso maliu ia o te loa ia o savari le file mu le ana tau no fina le sapari ia me fina na ta file vai na e o le aso fo te tele va pena ona ta file o le fa ali mai ele pa ia le teme tau no mai le lotu sa mo le na le sunga le pionga tau sala mauta ia ala le mona na tau no ina ta ni se ngai malata ia no ko sunga e o no i pe o tūlanga le na ia ma ko ina fanto tu ia no le vai o manto foi mai nei la songa fua ia wa vai foi de pele vai ia si le voi wa a ia se fa le tonu ia le te wa a fai na ia le awa o le meta o foi le ko foi mai to le fua mo di mato o koe fo i mai e fo e so ani ngai pala langi nganga wa e fo kofo mo le wila vili vai to le fo ai le foi langa sopo ia le la so ani e lo piki a boe koe mo moli e lisi ku ia o la le kasinga ba ka u fa pesone ia no mo wa se nga luenga ka ko pokalame to le fo e so ma nga ia le tunu ia pe o le fufuanga le na ia le na pa voia vai tafe nei ma le lolonga i pe senga fa solo tu nei pia pe o ta wala wa nga to le fo ia fa kai fo le official vai ma le pulenga nga wala ka so kai ko fo me wa ka fa i kia le so vai ia pe o le ka u le nga so atimo to le fo ia so ana bonga ko vai ma le kulanga ia ai fa vikai anga koiola le vai anga po mangi kai ia manue ke wa yesi fa le ko ia le o sa dinga malanga fa lo de forma ma do love ia pe o tūlanga fina le ia o le lava tato te ia vai te mi o le fa a fe o mai tato man te mi le un talo ia wa sa le sa una pe o le kimi de ngeyo e o malua pelila ia wa e wa fa solo va pena o mo tino awa wa ka ko se ese mal va ngale ia ka ko fa fi do ia ia me ai pe o te le longa o le tūlanga ho ia o le sa o le ki munga le ngama ia ma le lolo wa ta e fa tai al man ko malanga ko lunga o lunga le vasa e mo ia ma ki kele ki munga ai e lai ma le ia fo ile malule ia longo de sami vo ile le pole ma ko fa mala pe o le mevo ai a sta pa ta tiro la de ki mo mani
ia mana fo iman matang ia me ta wa ia ka ko fia le kala vole a malu fo lau le la afa ia a solo ia fo lau le ai ole le la afa ia a malu fo lau le la fala malanga fa lo to le vo Bawan dia ia se kapiripiti. Malo. Wa so malanga ka fai to le vo ia nga mo o longa nga so de sami wa le vai mu nga ia po lima masa vai o nga pepese lo le o ka pepese o mo le va ia so ia pe aso sami to le vo pese ko marka ka le iloko ka usanga ko le vo Malo ia ale tu langa do minga lo ta to le I le du tie pua vai le yo o tu mapu faglele wa le e malo apelita ia o lo tato sefe mai a fa ni tau sanga vo tato vo manga sangi ka ko kon kala ke mafa amultar ia no me ngale na ia al sia ia ai man ko vo ia puleale ia si ese wa me ia ese alfa ko ma fina o mana to tanga ta pe ku langa le nga o malo ko ko la du do de wa o ma foi de pa wa ia wa so ia mo de pa ko de po ma la usión al causa aquí me de fa ai ska ka pa ngo a ska ka mo so se fa ka da mo winga ko kanga fa la ma ka me wa so ia o ko fa mai na ko ata ko ma pa ngo pa so me de ka ma de sa ma ia pe o se ti de fa ia o ia nga wa do ko fa ngo fi nga so ma nga fa lo no menga la angi da fa ngai foi ia ngai kau sanga e fa pe ke wangi se fa ia o ala a ko le avaku le ku ngua ia mo wa ko le po e ngala po a la iki fa la ma ka ku ia malo ia fa me ia ngai kala na fa la vai monga ta o le tapu kala mu talo pe nai me o tupu we Kai to le fota ya to ya mai ya onga ku ya mai ya onga ya nei ya mo po de nga fa tai telefone na e ka de sia nga so so nya ila so ngafi ya mo ya lava ka ko mo lo li fa so lo mo tongo a pe yo fanga di ile sa fa la ko to sala line ya ngafi so fa ban mo ta po ia o lo fa nga solo fo inga wenga ta pena nga mota ia le la ko clubhouse ia mo le ta ko malai le ia fu fo nga uni ia o vaiala o le ka ko malai vaiala o le na fa ia te do talong malanga mai te ta lo o te den fa nga ka ko te den de vaiala ia pa ia ta lo o ula le le tai vaiala ma pastor mtau e ula nei lot ba foi singa como tanga tuanga ia ngai fa sanga i mare ka ko wo manguia ka ko pa to de po ma ko pa so foi ngai ka mani ma o so foi ro manguia ia ma ko kala ngo foi le va ia to de yo de so mangu ia ka do le via o ma ko le so mangu ma nga ro ia nga sa ro fe ro fa ma nga fa lo aro manguia Spiro ma ia mau te ma la ko ma foi kai ia fa solo tua ia pia ia o ma ia arme va ia to fo io pio ka longa ia la kapia ta me tia onga na malang ma te va ina pi fa pito ma oi monga mi se foi va mea ia ese foi ma wa lunga ko fainga ka ko la kapia ta me tia onga ma se va to de po mo le ko le nga fa ftai ia wa ku sai foi ia se ma ku a ngai pololi ia a ko mo ko wisi langa ma ia lo ia da wisi langa ia na man ma lo ko a vele ni nga le ai ma i fo fi nga para lawa ma ngai au mai ngu au sala ma do moenga pa pi pa da di ia wa fo ko ke lo ka po ai to de fo i ma tu Ola wa ku sa va ia ale ma ngai o fa tu no ma e fo pa tu no pa ko fo ile le nga le la sa mo me se fo ia ma le nga le ma la ko uma
ia i lo pita ia va penga futi speed ia le fionga ia malava ia elima mala ko mala fodi manga ia fa ki ngonga le fa mo to le fo ale ko ti mau ka pia ka pia o ngare ia pia ia o vai o ese sa o ka ko le sa vai ma ia matua ma ngai o finga va kai fo i ma ko ma so mai ku ya o nga ma na ko mo fa ki ngonga ia mo ra nga do ma no man via le ta ko wa fa le vai monga ia ka ko va le vai monga ta ya o to i fo ia o ia me se fo ia que se fo ia o nga ma nga fa lo Malo, whaftai tere rama mutalo mo le tapena inga fo ia wa fo ina i tala fo i mali tato whare vai maunga ia o tu lava lo au nanga i isti fo ia tato uso a toa oi ei whale ata mutuna whapena ma wala venua lunga tato pokalame pe a whata tanua ta pokalame titi sao kia temi nei le da ka nga i loa a wa fo inisi mea fo tato company pe atu sa maso finangalo mutalo Whaftai to le foa ia vende ava noa mo le tuenga whaftai ia na whailoa o nisi o waenga fo lea mo situ ia tātou tunu ia o tele o tātou apps le nai ai o tua lalo alta un whai download le tātou My Digital app ia o le app ai lunga te pondi ia whai o na mawai ma whangai nai ki o tātou paimpando nai lunga le lua sutasi tāna ia mawelu stuta ia kikapai ia ai ete le 5 kikapai o le TTV o le Apple na ko da poa foi na mata TV longa la telefone ia kasi na va na tawa ia ai ma le 5 kikapai ia mo mobile game po ta longa ia o le lusu 5 ai todos puro kikapai data mobile ia o le ono e fitula aso le lua tasi ma lua lima o le ono suta la nga ilunga ia o le ono suta la e ono suki kapai ia a le vale suta la e se lau ki kapai a se lau fai va e tolu se lau ki kapai ai lua su vale ki te da poa lua su na winga o le masina poa ia le te lea po le lea so ia o lo ia po i vanga ta ua le na o le tuwa na to tere ni sina to mai mo le po nga whaftai o le wa yaso na to nei punei kana to nafi na osfera ngai ngai se tasi fo yo o lu ke fa lele a se ma to tan kia le sunga ya nevu fa savalu e mai tanu ma manono ia o le fatua o wi nona a lama fa savalu o le alo atapama lama sa pia manyangi ma mona ia e matu te lotu i pantoia ia la no sfera de fantasa o moi a veto viola na saina ole ringalanta o le vaenga le o lo i tanto plan nai lunga na sili maini so la inga e malanga nei o le roaming le roaming line patula tanga tai pa nga per telefoni sa mo to de fo a fa pe Australia e fa su iva tala ai luas fulu ki kapai le data ia ai luas se lau te se le fo duas la minuto ia a todos fulu atu fa ngai ia te loto te le malanga le malanga tu i Sydney Australia ia le fa ngai na tato ia wa vilia telefoni sa mo i nei to le fo ia na te tangi ia matani mai Australia ia ta se la na va o lo le lunga tato ia ili ai mano le tunu ia mo fa ngai na tanto na le o di sa man tua o ne ngalo le ai te tala le vai po le la fo mai na to pa mai na le ia dua ala pe silientu ia ai mestre po ia tanto o po te o va nga umale na ia o le so ni ia tanto wa tunu ele mas to wa promotion ma fa nga te vai so len tu nei ai le lomba vai se ponto da fo ia le la fa solo fo ile tanto promotion e fai lo fo le malo le tunu ia mo la sautina e lo ya sautina au te fa longa fo inicio ta ia e tunu mo ia a mistere e panga tuku le la va ver na fa manatu la to sautina ia ona fo malanga mai mata pe mai
ia mo le fontele manua ma nga kwa lo to Malo, whaftaitele lava, ia, leo whaafunga tātou nei swinga laiti, ia pēna whitalai e whitalenga ia mutalo, ia po le whitalenga whai a leofo, ia tātou se atu Sky TV mutalo. Whaftai tōna poa, ia, tā ua yo tātou Sky TV, Sky TV, pātu tu iwa tā lai, e tutongi ai iwa suma le iwa tā la e whaapi ai, whaapi e tātou Sky TV, wa to te lani te la tu no mo ta po e so te po no kuta ma le ta o le va nga le to le po ia ona de te no la ma me lo tupu ia te po ile tua le la o po ile tua le ia le ke ma po pe po o wa sa ia nei o le ta po le to le po alua na na ma na nei o mata ia ni tio wa lo fa na ia me te puna tu no o tatu me aua ia ame te foi le tari si tātori ia mata ai le maua le o le whae mo tāua le nata ki mo ai ni uswai o mea no tupu i papo o lisi nai tāua aua nei ngalo o iele vanga poule o mātou whai peneno o whai loa tu le prime pando le na iai le app o iele app i longa le telefoni to le afo e mawhaina e mata e lau Sky TV e le ngata o TV e pena mata i wanga umana Sky TV ia inisi o tātou wala ata nei longa i longa telefoni to le afo o le afo e lau o le wa mātou whaia to le afo e mawhaina e mata i longa o lau masini laptop o le PC le na o le TV le wata tala fo ele wa sa no tia ia la ulo tai man ta va ema fo anga fo ne le ta to company la le wa matala ia e no ngato ia mata fo lunga le o le laptop maria e fai la ia nga wenga le nava ia to dai ia to le fo ia e fai nga wenga e se masine mata ila ka pia ta ese mata fo ia vanga le to ta na vanga tawa ia e to sonia tato Sky TV maranga falo malo fafta tele dava ia se vai se tala tato GPS mole le ofo tai to le fo e fo inisina so tai to le asolulu lente to nei na wato fo inisio le to fia pa manino il vanga le ia matar sanga fifa pina ia tato GPS ia o le tau TPS le ia e devices for your light ia mawhai nei noi po numero anga ia le ta vale o le ta o le vai le September to le fo ia pe o tasile na vai na po ina tenen pa nga tena ta me po la te mio le no lo wa tau to le fo ia ai va po le platform le nai fa nga ia te mata le te me al volta vale e se le ta o manino vanga uma ia ia na to so pa ia to ma te la to wa tema wana la le ta o le sto po le malingo pa wana ia pa me solo mudi mai to la to ta vale ia va na po a final ta vale sai o la e ta ma o le mea o le se ta solo mudi mai PSL tanga tele tu por mewa o le fa le ton fa mai pa o lo ai fa e tu pu ia pila le o le na ya nga le kema to le fo ia ulanga la le wa te fi na wat ia te le lopo o isa ia ala nga fo le na se fe mo business ma tanga ia ma to ko na le se fe ma sa bo ile sa no mo le wa ia wa no to e lo moi no fo ile ia ufficio le malo wa le so mato le sita i vanga masa diana il poloka le to le fo a pe wa le vanga ia la fa pe ale ta va le wa ta wo le wa fa wala ai le wa fa te tari mai ia le malo ia amo o sa ia ona fatu ko ma wala usala mo ma wala ko ia
mo le foi le nga whaaftai le tanga luenga malo le malo ia wai au ngā nei poloka le na ia e tau ele lave ina mai tu poma le ngā whalo Mo ile ia ngā tele ia tūlanga na iai e no mumuso o tātou whina le ono le mawhawhauri te mea atu. Ia au tūlanga lava, ia mea lava. Tātou le wanga i duma mutalo, ia tātou se atu tātou atu pautupe. Taito le foa o le tasili ne vanga e silta ua mese ale long weekend le sa il tengu nei. A wa tele tupe ia na tapuni ia tele o a po i tupe na storile. Uti vanga na stona ia e tau le mose avano. Ia ara ngala le atu tupe to le foa. Tele na pe fa alua le matua kaspa. Na mawala isa vai to le foa. Ula tanga na pe il matua kaspa ale e ni se ai ngai sa vai. Ia awa te ile ai ngo le tau sa une e ol ta vale tau kota pa. Ai me o toi ona matua le tanga ia to le foa. Na, venga mere. Ia, eu ka ko to le foa ia ka fo masuri. Tau le mita na ro ka tango kwa ko yo. Ai le no, le nga le la ko tu to le foa. Nga na tu tu. E mo fainga fa ele ka spa, e mo ia pa le ma le yo ko mo ma tu ye nga le ado yo ma ko a tu po tu. A le winga vo me mo fainga fi. Fainga fi. Fainga fi. Wai a lafo mea nei mo tu fia tātou tu no a lafo mea le pōle nei pe whaanga mai le PPF o le Western Union na fo i li tātou a niske penga whailangi nei noa. E lafo mea nei mo nei tu le po. Lafo tua nei tu e maua nei. Mo po le nei. Whano nei tango e lafo yo ainga. Lafo yo ainga. Whano nei tango whaatau e lau credit. E foi na whailau whaatau. O iei le vanga. O iei le code foi le scam ma le ma fai le whaatau. Ia nara watu alau telefoni, ia ailunga, ia whaatau. E matoto o telo tātou tunu i nei, o nisi foi le nāmale la ina ili malanga tui whafu. Ia ai awha o nā telefoni e toi ina, voi le whai lat whaatau. A mise whale o loa ia pe whaataita inga o Frankies, TMC ma telo o whale o loa lo iai. Ma nisi o whai tele malo. Long whai telefoni to la fua. Whai telefoni a whaatau. Tongi lau pili vai. Tongi lau pili vai. Tongi lau pili moni. E o kaipo ina i tango AVI o lo i aina o account. E le bank account i le National Bank ma le ANC. So e mawhia na i tango e lapo i lau pipi lau i nunga lau telefon. A e tele ta wala fo na le ANC ma le National Bank a tola po. A whapewa pipi se le ni na i nunga lau telefon. E whaia na e alo i nunga le online. Lea lanto. Ia ona transfer mai lea ma mai se le ni lunga lau telefon o le whaingo fia to le po i rondo mana i lea tātou o le lo mana i lea mo le lea tine ia ma le whautuanga ia e le leili sefe lau se le ni somo le ato tupa titsa o le mai cash ia ai alu loa lau se le ni a le whafo ia Karo fai. No, ngai. Ano, niko ya to le nga manaka to le fo. E le mako ki a no la de ka woso. E mako la ni ai ngano telefoni ko ole a foi. Ole mato wa pasa. Ya, bo ke le mo ya ko le ya ma na to telefoni da ko le pa mo. E mo, si le ya ko ole ya ole ka wa nga to le fo. Ole Pongi nga mo ai ana pa pera se ako pa kupe ko le fo. Ia karo pa. Ia o e fa kai a pa pe mo wo tanga pe ko ile la le tua to le fo. Mo e le tua ko ile ma ni a tirin. Ia pa para la. Te no multar. O tangata vena le e tau mamau ma le tua tangata fa maoni nai me fa pena. Ia, sa nome. Sa ela kala mali ngo vai da kwa. O vai ke mi ko ale noi kai le lava ia lau ke fongi mo ke lo ko mo ai se ke mo ai au ka von fa le pu. Ia, sa no mai ia fala me lo ia tatu fala loa ia me se fon tatu ma le vale le multalo ma fala lava.
Whaftai tō le whoa, o le tātou official na mo silfia malo le tunu, ni si foi o malanga mai, te le foi leo tō mamao, ia o na malanga maneo tō te le tunu, e me si foi le kon te le ele la mo malua, ia a mai, ele na whakapua pontanga tātou wa ia me si foi kon pe nisia, tātou e kāris ni tisi, whakolo ai lava se o i a se te wila, Marcelo Fontanga anise Garcia. Ai tau no mai whaneolo i le tūtau vale nai e tātou kiosk le nai ai. Ia e te wa ai le whae no ilo na titi sao o i nai te anga i ai whaatau e sau sim card, whaatau e fwysau telefoni. Ale pita fo i loma. O nai ai le tūtau mtau i al tātou ofisa. O i nā po i whaina tala i lau se lengi to le fo. Nā o te lengi. Ia ta i lima fele aso tato atu pautupe ia nei te wa a lafo mai pe ono fa ia na lima fele aso lima ia na mo hoilea ia na ia faina tala nei la lima ia to tala le ole afele na ai tauna suru afe ai tono na tu pautupe ia ai afa po o va kuma sublima na suru afe ai tono na tu pautupe tenu ma fa folan tala nai i whanau. Oro iai tātou ofisa i vai mea ma vai tele, ni se o vaenga tala whātai o pia, le ofisa au tū, i le plasa sa walalo, e an whaina tala i lau se leni. Oro iai tātou ofisa i le maketu sa le longa, a le ofisa au tū le nā i Frankis i sa le longa, ia ma whaiona e anga i ai. Ma le tele o tātou whalo lo, iai whailo ilo, o i nai whaina e a whi tau pāpai lau telefoni, ia pe patau toda koe de ai so vai nga mili mai poti to tonu mili fo tasi lo tonu ia po le vini mai le ono wa lima fitu lo ma oi pa ia mo nisi vai nga mo le manu le tunu e manino atu ai maranga palo Malo, whaftai tele lava, ia tā se atu melo i el tātou lava hotel, whaman mole mutalo? Whaftai tole foa lava hotel, ia mo si ia le tunu ia ele mamau ma i tātou tānoa a ki tano tu stala ma to te lo isi wa e vai le toi malanga mai ia ma o fo ile tau mai ia o lo tātou lava o tau ma i le te malo ia iai o ina le lava o tau o lo ia la tu ki so e fai a stofi ia o lo iai lunga le tātou a potu le nā ma fai i fontanga ia me se foi fa ponga ma asfanau o ia foi po te mano pe o le tanoa to le form ma ki tano le te tu stala ia ta sile na va wa o le fa nga o mai tanto o na o i fo le serte na to le form pa pe na fo o me ta ale ni so ia ile te mile nei ia ko i mota va yala ia whapena po ia sa le tonga i mata tufu ma le sea breed ia ma le tere mana na noa o nisi o whaloloa ia ai mutu panga tolonga ne ia i whale matanga ia pio whawhifia matoa ia awele whaamua ma le ngang whaaftai ia i nisi fo ia whato ni malo e pio le manu mea i longa i wai lima ia o i le tuwa ia whanua ia whaatolo atu nai le e lisa o tau pa solo tu lava le tele le tala fatai o munu ia o to tele ani solo fa ngai no tato o nanga le no to le fo o ile ia tau no lo iai na silo le iai o i se o nanga titsau ia fo Italia o lo iai ia na fia le wa mo fo lava no te fa so am fa ngai no tato o nanga ia mo le mamalo o le tuno ma dia da malo whaftai tele lava mutalo e es whaenga muri lea tau whatai tali ai e le system fau lea whao ngai tono whalo loa mwhena e whalawe tele mai mutalo Whaftai tole fua olo a fo i whati ko tanto a company ia me se fo i te sao a whapea o le whaiso whalo loa supermarket ia po so a whalepia o le pampentini ia po se whale ainga po nisi o waenga ia e ma whai ona so tai mo tātou ofisa so tai mo tātou ofisa e watu i na system le na le wha ngā na i ero ki si hoi le lunga le whai i le tutongi le whatau
ya nga le na pe na mato foi to le po lo ye foi la ni se wa nga mo ke mo so le to no o ofisa ma ni se wa ko ye lo ai le ia po fiele ye wa ia ele na tie fo ile le te lo le te mi ma le fa fi tau lo yai ia o i wa nga wa a fai mai mau ta malao ai nga ia ono le nei a fa fi tau le nga oi ia se tu sa to le fo ia o ta na ni le kemba ia a e ma to kemba so le foi na fa ta no a ia wa ni se ofisa ma ni se fo yo mtanga ro ia o e ma to kemba le na fo yo ma nino le ai fo linga o tangata to le fo ia mai wa o le nga ko le kemba na to le ko e fina tana no atu le kemba tangata le luma ia le nga ko le i to kemba ia e watu le no ia e pe fo le to mo ia ko linga ko ia le po isa fo linga e nei te wa pa le po testana te tu se fo linga de pa tu no tu la ma no ma to ke mo na le to le fo ia mo ki no le pa mangingo le ia po linga te le lua ko te kula fo pe al mena tu po singa o ile nga lua ko lo mo disfa nga lua ko a voi tau ka ko se vai le lo mo fa la ngo ke ile nga o fa lo mo de kema to ia to ile no se vai ia ko fa le ia ko fa ia pe no nga e to de fo ia ma to wa kema va pena o ai te na fa ma to wa pa te nga voi le e te te vo ia ni su mo to ma ia a pio le tau le na o na o na puerta to a company ia vai sa sistem le na pa le ia le ko la le teams le e pino va ta wal malo ia le tax system le tu no ma nga fa lo malo fa te lava me sili le wa fa la wiloinga tu langa le ia le wa sina me fa popo tono tato no anga tato ia fe tato fa lo loa ia longo to wa nga Samoa pe tra ye multalo ia ve nei tu la multalo e fai le o to le foi fai mafonga ta modi foi te mai ta el mota ia me se foi le pa ia la silasi o tato tunu o ma pa anga tato titi sel lo fa pe nan fa no longo a e sa no me fetalai lungo le ia wa foi fa ma na mo nisi tu langa a wa le anga i lungo company o titi sel ia mo le 12 ta tele la fa manuele tu te me to tato pokalame me se foi tembe te anga i tuai i lawa mamoto lo e fa mautu ai lo fa tu tausi me no falo fa manuia te foi nga venga lo e fengai utalo tu sai mronga renga fa pai lo tusi tono le tato e kalesia fa to i el manu a me se foi tato no tele i vaiala fa pena foi fa manuele tua i lo to fa pena lava ona fanga na ina mutalo ia wala marta tuina se tato atu e le tofinga o tofiai oe ia mato tala lea manuia foleanga ia tu foi onga venga mo le aso tai au pe au dia lo fole tua e batu ne vanoa e te fato fa mai le pa ia si lasi la fa fonga mutalo mar fa lava alo fa ia mano tua to no si u yo tato pokola mi ne fiafi taida ia te no fa le la u yo na ta ina la u yo to le fo taida ia mano tu data sa ia o le tua tato a tau nuan fai ungo le pokola me male le tala noanga hoi ma le whaasoa ia ale nganga ia pia moni le ngang whaafitai tele pa ia si o tātou tunu ia e mese au na ne tua ia o tamtau le langi lo tala whautu so se pata whai taulanga whai tai o tārusia ia e mese foi ia miso le foi ngā runga ia maulot wa tolo teimi le mātau ia tēnā na ngai mai whaanga ina tātou au nanga titi tātou le fua mātou mo le ngā whaafitai foi nei tamam tina mātua ia e to tele foi o nisio ainga lo au mau i New Zealand ma Australia ma Amerika ma Hawaii ma so se vaenga o kilope ia masamo nei ia o la toa lo pole fala ma feula le mulila ia e mese tam wai ia ele se o tato tunu ia wa ia faiva matiute ia mese foi le lava lo se o tato tunu lo sai le manuia ia tunu ma pa tele mo pa ngai na tato wa au nanga la po mo le di samo ma sa pa ma tato ko ia ma to mo moli ia nga fa tele ia tu le pa io lo va se bua ma lo
ia whakaturu mea wanoa ia wa mo ko tapu tu whātoa i ole mātou te talo ai le tue mo lo malosi. O lo ia utupupuina pea whawholo se ngaula to whawha le tua ia i tautua i nā no mai kāresia ia mtuko ia le whaasoa malonglong pui ali ia le mamano le tuno i le tātou te kalama ni duro vai utina ia manu i tele ia le tātou kampani o Pitisao ia e mese fo ia le tapo ia ai mātou te akosoa vai manu i poenga tole foa ma e lo ma le mamano to tuto a le ko te upu wala vange le ne fiafi ia lo fa ngalo le ona fata wa tal so for vai as for dola male manosi ai manu te le mea fiafi pato foia so foi ia multalo walua minute wa te ai nei le tu lai fitu i sini au se talia o le tato po kalame na mal fitalenga ia multalo ia po fitalenga fo ia fiu fitalenga ia le ofo ia mori nei fo ia fiafi tu sai male au nanga titi sali sa mo mes fo i tato ia tunu i fafo ia malo fo i faaftai mo le lango ina o le tatou titisea lango lava le tului o le paleni ona i aiga i Samoa e ala le numera titisea o lau fo ina lango mai tatou pokalame le mao Samoa viiga o le atua mo le fo i faamalo ma le faafetaitele lava ia multano ma tatou titisea le Samoa mo le lango ina pea o lenei pokalame le mao Samoa viiga o le atua mia tele le atua i lau talainga multalo e mes fo tau pulenga o tatou titisea le Samoa. Ia whaamalo fo i le whaafonga mai, toi tasi tatou pokalame le toi o le superhero nei pokalame, tai fo i apita me mea le mafuta mai tatou pokalame, ia mes fo i Daisy, fionga ia sula Daisy, tonga tuki lea fo i mafuta mai, pia fo i Elive Solomona, ia Majali Alia, lo lava le soifua manuia, ba le fetuli ia lava le atua whaaftai mafuta mai ia te otou. Ia ai o le viinga le o le atua, mo le atua ia lofa anga le whaasau ngā muntano ma le tausi ma le ai ngā lii me se upa anga uma le maot Samoa viinga o le atua. Blessed
Fitu minute ua te ai nei le itu lai fitu I sini au se tālia ma lo lava le whaafonga mai le mamalo so tātou atunuu. Lea ua tātou o mai si ui o tātou pokalame ma lea fionga I le ali whaipule le superhero o tātou pokalame. Talainga I a le ala le pule, whepule ai matawheo, tupuola, tu au pepe, le ala le au loto, le ala le manu a rimoni ai afi. Ma lo lava le soifua manuia le nei tu lao le fiafi. Fionga le ali whaipule. Ia le superhero nei pokalame ma lo fo I le tau atai. Ia sopa I o le ali. Ma lo le tau tua tunu le ala le pule. Ia me se lava lau tau tua I le atua. Ala le kalesia o mafuta tua I le kalesia le faltua ma le aingali. Ia ala le au loto, le ala le manu al rumoni. Kasalo fácil le ngana para le tele le fiafi. Ia. Ai le. Mai tai mota. Fionga inu. Ia me foi lo fionga fascina. Tai da. O fionga sole fo. Tai. Ia ai ale. Mamalu mal pa io le tato au fionga le fiafi. Tate manitio te tino pe ala mo le tele na ngo matai. Afu ai o pa po via alu ngo ma. Ai no. Ya, fai dole tato falo alo fio mai le superhero tato pokalame. Te sira fia la o fionga le li fai pule. O te fia e lau uma ia suafa wa. Mo. Fa suafa I nai ia tangata ia babado tato watunu. Mo. I foi la o la wa fionga le li fai pule. Ia le te I foi fa suafa ina oe ma. Mo. Filifilia oe to ainga e. Lava oe te suafa uma nei e lau watu. Ia ona o stangata fa atu ina ai au nga fo. Mo. Fa fonga mai fo ia na yo to afio anga ia le te suafa. Ia ma fe so ani mai ai fo I me afai e tato HRPP. Ia e ala mai lalo e la fionga I le li fai pule. Ia pe ona lau atu te lo suape na fo I le fionga tai sili. Pe o lua lava lea e fai masui o tato vaenga fa fai. Ia mai o lua si ufofonga ia e longo pui I nai le mamadu atu no I mea o lo tupu tau tupu ia me sifo le fina wina o mea e manu ia ai le atato watu no atoa. Ia au le mafuanga na pena fo I le fionga I le profesa le tō whamanino ia au le fo mai o te mai o ainga ia profesa afualo. Ia te fia lava I whaalawi loa. E mimita I fo ia na I afio anga o iso re makwale leia o makoukama ia e alanga. Ku sorta mai tai an mota ai fala ralo mai wa ki de ngai o ki le mea. Sa no ai alo fionga le li fai pule. Mo ai ia le fa tai le tua lo na alo fo la mtafunga. To fo va ai tu la vai. Lo la fon fi ma lo si mai. Taira. Ia ma lo le. Do la vale ta mai ia tu la ngolo ia lua. E lo to mo ma ho ni ten. Taira. Tanga to le mo lo to ma. Ia me ta ole mo le tu. Ma diela. Mo fi ai ma futa ai. Ama tanga va ia se ta fi va ia tu lo ma lo. Ta huwa ia wa. Ta alta la hu le. O le malos ia le. O le pai mai o tato, o le ati le hune o le tato malos. Ma hia. Wa tu fai marikingo. Asa o alu roto. O fide muro mahufau. Sa o le. E pone tia e fualo o la fia ma o la sa roto. E pai no pai go tangata e falo o la sa o tala tangata. E ke o falo kan kangia. Ke e ale o su e ma foringa ia. Ja, ma ftai le tuai. Wa va ia. Ja, ma o lo malos. Mo lo si se. Ja, e se malos, pero que malos é. Mo ele. Ftai le tuai. Ile ola ma no na ko el malos é wal tato vala una. Ele vai tau. Ele foi mo fiele, eu fui a imtato, wa ftai ho para no watu to por kala ma nafi male fionga il profesa ya ma so ile ka fi fin male
tamata ta ia mo para o atso mo lo malusi mo paftai da ma no oi ono fa so i tato ne te le am ta putan fa so i tato mo i de ma fa so ma le a fianga te siden de ia e ia mata pu to te le ofisidia le senga inu ia asa ta ma faila ba ia ona o te talitonu wa uma na tari na fisidi lunga o penga talangi ai pe o le tulanga fina le o se update fina le o falong longo la tapua vai o le mele le ai na i tato o le tapua inga le ye temine le chapipi wa malepe fas no ngovinga e mano mia la bala to se po wa mai le yaso ia maleva yaso ia por tulanga na tawe tele so tato poklame mala fionga le fai le tusil van fai ma wono malos fai foi o no tam fai fa la i au mata to pokalame ia le ma wa fai fa la i au watu fai de tua wa le fisi tangata pe fa fenga ma le per fasa te tele fisi o le tali na ma le pe level fasa o no le malosi o le nganga o le tua e fa pe nam so swani e tinaia ese pepelo ma mena ya ele kinga ingase so tato na pawale mea ngale ka kosisiva ai ka fao ka rie fai pokalame ai malepe ai o le la mo markala o ko kolo la kululu le kurang o lemia ia avola ngale o palo no le tau te ma o talai lo tato pokalame o palo no te ai nu ale te ma o tala pila ia la ko sui vai pule sa wa ko la ko pepa mo kon falta to lu fe lo ia ole tala le to inana ma fai ma to komiti ta lo la so se lulu au la ngi ko lo Mariela. ia ole la na fa pena fai to sanga le mo ia ia ole tala tu la hola le ta to lu to sanga le ia tu la hola ia le ala vole tulanga o ia i le aso uma fatulanga ina o tulanga na o tulo tele la vole faro no atu ile tele o tato maftanga uma ine ia na ho si le fia e no e o rua ia e fala ina mai o lato fontanga le vai vai aso ia ole pe ole au ngale o lato fontanga ma lato maftanga ho so ni vai aso ole fa ma buina tato pe porulu na fa tele ma fia mas foi uma malanga mai mala fiona ya loal ia tato matanga uma fi do ia ia le tu lalo male talo ho ia wata to fa mo mo ia ese le hafta tele la vel falo no atul ne vai ia tu langa le ia tu langa ia le fa so longa tato lulu se o me ia tu langa pe me fi o tato tata fa mai fi o no lo sa o manino le e ma fo anga tato se le ni pa me o abi tato tupi maria da pe ya ole stalo mai fo e tato fa sinonga e o pe o me ala vale ole tele na le tato tupi e sa ai man so fo i ta o le tato ru ya ai fai lo man fa lo ka ho le lo va to ele me fafta e tua le loto telo tatu wana fa fai ma se la voia to le o lang o le to talia ngo fie ma le to fa malo si au e da e fai fa si no me ma dia da o ele ma fai wan pa tu ni ta lo foi a tatu o se uma le lunga le ma le mata ma dia da vale tatu te fuia fa mau me o leu fa mau nia e fa si nonga male sa valinga ono tato manu ma dia da lo no vinga ana tato tu ua fa si nonga ni ono no vinga o fa pene o matua alu sa pasui ya o matua alu se al malo mai fa fa no te fa sa la ale o fa tanga fa si nonga o me e mata ilea a mai unga se tatu ta ho fito lui ave lunga le kam sino mo lunga to sino pi ele ta wo fie ya va na ole kam sino ngale ya lo ni ta to ele so lulu la stofi va sonei
ma le fonga tala e malanga ko tato lo ye nei o langa tongi mai o le vai aso nei te nei ile asfalele te di jali masuru afe I ka do fai. lo na lua le ma ko mai pa te se ma lo me no foi e to fa fonga mai ele foi mo fie nei ne Malia la. Malia da. ma tu ye malo ala to foi me di era lo le ku pele cha pipi fai fam sino I era ai fa fetai ya toto a fetai tele la vo ta to lang mo to manatu le tunu e tuli lava tato fa mo le ne tu la fono ma tato fa vai Bo i de. au e se pesel vai ngale e ola tu la fono ya atata o fila fa se mo tato le al faleto Mo tato o le e ola tu la fono mo tato fa vai al malu samo mo ole ala na e tato tapo ia fa se non al vai so le sportsful I ma amor tato lo ia ma so tato lo ia samo le fionga ia foi malo ma le fionga ia foi mono sefo ia ma le fionga ia foi malo mefi ia ola tato lo ia tonu samo anga rue ma tato lo ia nei ia KC Harrison ma la atu ia wal fa mo le ele aso o le vai aso nei tato tapo ia le fa mo Bueno, poi o vai ia le to ia le ia lui tatu sele Malia da. No, te sau noi. I rau fionga i le ali fai pule. Ia, le fu ua fa fonga ma le tatoa le au fa fonga ia mes fo i le au lango le tatou waenga fa fai le HRPP. I lato lango ia tunu i fafo i ne wale ngata i ne New Zealand, Australia. Ia me se fo i au Amerika. Sa mata la noa ma le tatou te utupe sa moa le mea no malanga atuai. Ia ele ni matala ona o lea matala noa e malanga atu ia pia ia o ula wo tau no atu isabai. Ia lala na ata ma fai mai ate na o loa le te malanga mai le va. Le mea nana o la tau te tu o te fia i loa atu ia ulai. E tala no e mua me se wha malo ma le wha aftai. Ia malana sau noanga la na o wha atu ia. Fai mai sa tala noa matoli a fua na ilo ai a ulan malangat. O e no fai atu le ia. O le matou va ale le mua nai e fia au mai. Neta e ta o malanga mai nei le aso sa. Ia ai o lea ua na utango ta pena le matou va ale le mua o tupe lava ua. Ua mawhaina totongi atu nei tangata ia le alana o fai atu le fua e au mai loa i le aso ngafua a le aso sa. Ia i nei sa mo ala ua umano tapenanga umalisi o tangata numera. Sau no angana ale tatou te o loa na whata waina ia te au whapea whawhitai lava. Ua o ha tatou i le vaitaimi o mana o mio se leni o na tatou whamasinonga lea la wa sau noa sa o mai fo ia ila ua fionga. No wala au mai loa le ia tole fua. O le maua o tupe a maua fo ise tupe le vai aso nei moli mai tupe i Samoa. Ai to e pepea ia na alfa a maua i lalo suafa o nei tangata e mamalo le atunu e ana tupe. Ia te aluatu i na fai le lisi na au mai lo le i nei. Ia o le mea lava la le fai la o fionga. Ia o le maua lava o se le niwa. La talata i lunga le fitu afe valu afe ia momoli i Samoa. Ia o lau te i loa lai e mana o mia mai e tatou. Mai nga fai se tupe mo le lo ia lea. Mo le tama loa tau ngata lea. Ia e mo le elfa ma lo. Ma le whaatai tele lava i pa anga uma le maot sa movi ingo le atua. O e ua uma o na totongi mai la tau tupe. Ia o le tūlanga lea foi e iai lau fionga le whai lau tusi. Lea lava ma te tau mawhai talo sia. Ia ai tele ma tau tusi e tau lia. Ina ia mawhai o na matau kawa ina uma ia whailonga tau tupe. Ia ai a whai o le ale mawhai. Ia wha maruru atu ina wafionga le au tusi. Ia o lea lava ma te tau mawhai lava i le mawhai e whaatau wa ilunga o le. Wai pe e le lei lava ia ma ua le whai le ala leo e wala au atu ai matoe au mai ai. E le pe o nai mafutanga e tau mawhai fo i lea e whaapotapoto mai ma. Ia mori fo i wha maloi nai mafutanga.
mata mai lava i Kalaistete, Wellington, Aukilani, ia whapea fo'i nei atunuu i Australia, i Queensland, ia mai nei i Sydney. Ia e me se fo'i ia lalo i Melbourne, ia i lātou oe o loo whaatauina lulu. Wa o lea e lua ia maftanga lai whaatauele lulu i Melbourne. Ia na o vaenga le ia ma vai a umala, ma lātou vaenga le na whainei lātou fono. Le maftanga le a HRPP Melbourne supporters. Ia o vai au mana le wa fsasoani ma losi mai mo le whaatau atuina o mātou tus. Ia lima sefulu tusi la wa watu faltua ia vai. Ia na te whaatauina i lalo Melbourne wa tele ala tau titi a umana. Na o mai le tusi na i lima sefulu. Ia e whaatai ai fo ia i nai la walango le tātou HRPP. Ia o le taimi nei o mana mia lava tātou se le ni Samoa. Ia ona o tātou keisi le wa tau no ia ilo fionga malo fo. Malo lava loto tele ma le loto totoa. Ana le ai o to kalo fai se o tātou watunu o Samoa. Wa matua i tafili ai le pepelo ma le aiafu ma le aikupe. Ia o la ua uia na wha malo i la wa fionga hero tātou Pokalame. Le titi whaftaia e le atua. Mase whaapitu au ngawha lava i tātou au lango. Malia la. Mase lava i tātou Pokalame nei. Hile ai e ona o whaalau loa ina o tātou whaamua mga malama. Mai la matanga si o mai le so. Ese le ponga pan. Ma tele lui tau. O tātou nan tangata ola e. I le whaapea ato toa te miuma. Tele vai ai, me whao Sofia ngō fia ki. Ai whaapetai ia. Tātou whaamalos. Ia, o whai ngō fia me li vai tai mila o mātau. Wa tātou tangata. O lea o whaavai atu. E suinga o iai tātou o tono. Le mea moni. O ai tangata tātou vailu. Pe tūtūro ngā tonu. Ua lopa fua le tūlanga o ele atu nō te mini. Ele lopa le tūlanga o ele Samoa lango Samoa le atu nō tātou te minita uma. Uma ua i sau noa whaai ua ta mata i tā. Ia o tangata o umano tōi fua mo le atu nō. A whaai ua lang sau noa ele lopa ia Samoa. O lea lava ni o tātou vesi ai. Au te la ngona le tatu a lofa le tunu. Le tunu a tia o le tatu o tunu. O le mela lea, e foi la tou sa ta mo mau. O ta wai atu al sang mai ma. To foi mai. O la to loa le tulanga ia. E wai le ha tatu. E wai a fa nau la vao. Sa mo. Pe ia ona sa no ia to ina lisipo le tatu la ngona uma. A pe le pau e faile a onga la whanau. Ia le tu ia tamati wali pa loka kamiki. Pa kou ia faile le Filipino. A le o sa faile atu. Mai le pau le o sa mea ua pangati e le tunul ni. E neiva mai tau. Ia ai whaftai ia o le mea lau i tu wha amalus. E wai tātou te rei loa e watu le tātou tarusanga ini tātou manuia. Ia whaftai. Ai a watu fo ia fa mata masinonga le ai lono minga tatu tu yo fo lunga i wa me la le ia tatu atu tatu fai ina le me momo ia tatu wo lunga i ele fa masinonga maulunga le tatu te man malo ila ala vale e malo que mai pele tuya por tu tasse el palmino tatu uma lava eu vou ia tau ia e tu mimita il palmino Samo. E tutto tasse o mauta maulu. E fa fitai foi tatu tu a. Na faia fa vai o Samo. Ese la tama mai. Na faia tala palo minga loku ni. Fa masingo ka mai sala ku disa fa masingo le a le sitase fa masingo. Mai atama mai te le tu a Samo ma faia la ku fa vai. Mo taimi la fa peni. Walo no vinga ngatu tau no ia palmen. Talo fai taimi la o me ko nga palmen ngira le ka ko ye.
Tapi ngi ole se ko ngai kuri mama ko. Tala mane ai to le forma inu. Oni la tala. Ma dia Mon. la. Se tala o wa ini male fefefe ma ko kolle melene. Ya, to te vai ko ni ai. Tinga fa met fa vai e fe paluka. E paluka la. Tinga fa met fa mangingo. Kami ki i ungia o nga tasi fai kau mal malang. Fai maka nei mea. Fai popuru. Ona fai mai la ia. Ele pule aku fa masinonga i mi. Ele pule ma ia ka ku. I sao. Ai ngalo. Ele fa vai o malo samo. Ma dia la. E soli lona fa vai. Ia ona apa ma lona fa masinonga i. Mai o se pale menge mo lengi. O mata nga. E tala fa so pito sa. Ma dia da. Wa mata nga mo to ilalo popo. Ele fa atonu fa afia mai pa sinongan me fa. Ele tau tupu me va. Le tau. A le fa afia no fa. Fa atonu mai mo fa sa o pa sinongan me fa. Amelna. Ai ole mea hoi na le tupu la i mai. Ola ni kako kupe walu watu. Iyo. Ia ai tautai a tato wai le sipu o tupe alu wanga. Ma dia da. Wala nga mea me o la e tato whana. Ia o mātou lea a ere nga mako panu. Mātou isa le tapipi o mako o kupe a lako wai pa masingonga nga. Moi. Unga nga ia whasa sao bena. Leo ko mahia. Nga lea nga whai whatasi e tato. Ma dia da. Lofo le tato o tunu. Ia, o lele o mga whamasingo. Moi. Ia o wai mai. Ai whamalo whaftai. Ia a maka ka kururu. Lea e ai, lea i lava, se ai avanoa e kolo ka kururu. Moi, idete. Ang sanoa tata mate. Tai o tato whai mo ma le tapipire alu rumaru kua. Moi, idete. Ia, o le aso lava o tusia. Ia le aso lava lea o le lava tato ngā lua nga iai. Ia le hola mātu te ia e o kua mātu sa mo. Ia tau ko ia mātu o ia se le vavi o le anu le anu le whatau o sa mo. Oi, ia de. O te lea tangata whai mafu wha. Tangata o le mana noho sa mo. O anu nukto ia noho wha umare tunu. O le mwhaina tu a le sanga maa e tongu. Ma dia da. O le sanga maa e langa leo vai atu. O amatua pai ale toku wai. Matu misa. Ia o tua i o tia i le atu no matu langa o ia. E pe ku langa i e makanga ko por kala menia. Ma no da. Ma do. Le fai mai e le sau noa nga pizza me mea i le lulu al vaenga la. Ua le se lulu la awa lulu. Ia fai mai sau noa nga Doreen Misa. Ia o le ingo le lulu al vaenga la o le sa idi ngo le ami o tot. Mai o le sa idi ngo le ami o tot. Ia o le ana ua le se ia lulu di kai me se ia. Le, o sa o nga le fai mai le sunga ia Tony. Fa mai ia nganga olo, Tony. Fina le patu. O le lulu o le vaenga le. E whukase ia a pipa. Ai mai ia mato o tusi mai Amerika ia vai o le alofa. Whapea mai sava ai ia ono semo i oi tutuila. No winga la ia lua tu tau wau mai pepa la to lulu. Ia na lua tu le ia i le fine sa masani no ia whaatau le lulu makeki. Ai wha mai le fine. Wale ingi lulu wa kia i uma ia lulu wa lua kau sanga o whaakau wale ingi se koe fia manga wai. O lulu wa vale. O te lola o whianga le hiro, o lulu uma lava, a lulu e lulu ngai runga, a lulu al fasa e lulu ngai dana. E nga wale a, wale se nga marka mai ki kifo, ile le
wa mamaun manava sa itulong. Ai mai le. Kamoi. Lulu le tino. Le fengo fia inu ba nga foi fa fanga le maru le tino. Ina ro war company le fa mo meu pe paleta wa fa kusi fa le fa si. Fas lulu le taunu. E ai lan matau siri la wa fionga ile fai pule pe a. Ia, fai tofsi. Mai finangalo ia matau siri. E ole sili mai an matau tusi tai me po kalame ala fionga tai sili. Ia wa fa umale po kalame ma le fionga tai sili. Fa pela o tamali ile sa pule le IPC I sabai. Ia le va pe o le wa mori mai I le vaenga le al fast. Ia a o pe o tele mana matele la o fionga le po le mea pe ye se tu pe le IPC o su ela o fionga le fai pule wa o tole sa mo. O fa pe tele mato le mele o tu wa le masanya. O le mamoli le tanga springa vinga malo le te o le te mi fai palota. E no te la le o le mamoli le tu o le lo wa le malo e le tu nga e se me le mamoli ai. Ya pe o la tu le na matale o mombola per tu la fonoa da yene e ti clea lo e te palota. Então faz meia minuto, faz uma vai para um avião. Pela não, então faz isso e faz uma vai para um avião. Ele me faz ona tal que não lá no palot. Esse vai na tia do. Aí faz um avião malo. Yang ele a fianga. Me ono faz, ono faz ainda se me malo. Maria lá. Eu não faz nem ao inga. Ese mai meu e aí ele finangalo no malo wale ele foi tanto no malo mas ele tu sai mo fenga fenga malo ele mo tanti akan tin ele tu sai ele fenga lo no tangata ole o lo la por Bela le mesa ya ile la lo le chapipi e ta lo le fa la ya lo tule fa ma vai lo mesa ya ta usanga te di pa ya inga te nei fa ma vai ya mai au ke topa o nga te gole la ka punge lo la ya ma sui fa ka va ka punge e se fa ma vai la ma nga ma lo ka pena lo palo malo ole me siri ole me ami tonu na tu sai feng fa vai nga malu ele ngata ho la le sui le sui le ba le IPC sa va le va pe alu I takpete ai foi la si tanga talo feng nga malu komiti el malu te pono komiti el malu le fu fa lo il parota o la tola ia o tam fa va ese mama ma komiti el malu ya Pachau pa ma vai ai ta pena rila to palu te wai le tafia ai le tu sai senga fa vai e a matula fono al malo ona tu te me fa pe mo ele me se ar ta to lo tiklea so ia ta ta mo ai le se no pai no pai wai le pa ma mianga pa ta ta u al o tu se no me ngoa ma ta u pai no ma o ma o mo li no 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 me tu malo então foi me anutou ma vai eu não vou falar mal ole nem quando foi isso lá que eu fofo al menos foi metu al mal ole ele tu por ver se mano mas ele o me pio ole tu le mai o me aí está no matar lá todo esse tiro e aí metu não foi olha já está o tata vai tu le palo ele tá fia aí ele malo foi vai foi no malo mas com calaque ia ma ye ngo o chute ma le tau na mur ta i tanga tanga lo malo a fai rola le o mo no o mo na ma tiklea o mo fa la wilo ola ya no palo ya ole me ami to me fai a lo se mai lo ma malo o ine
La lava la nga e la no fo mai na le la te tira tangata. E se la mele la fa. La nga ile ko yelo man natu ile malo le tu le mai nei e se le ko la ngoa. Ile ko e fi ye. O ese le malo le te mana tu le mai. Alu na winga la utaula na e lu te man malo ni. E ai ta pena le ko lo kai. Ah. Mo E te mi lo. Mira la tam fai ma tu. O tau no fai ese nga ngale. Ana malo le ni. O ano matu. Pero na vez que vai a tipo mon mele que no le chapipi. Mo Ana tu chapipi. O le wan fai fai uma. mo Ona al men. Ia me le fai me ko fi ni. Mai la tone. Iga soli tu la fon. E le nga soli ku la fon ko fe la vi. E lo ko se la wa ke mingi au ko sa ko fa ke mingi. mo Ko ku wa fa. La nga le foi la nga ko nem ta. E ona. So vai nei le sa, nei pepa nei le sa. Le nga sta we fo le o so e kupe. O le lo kupe li ma so wa fe I ya anga ngo merkasi e. Fa pe o kala el fai. E lo el million a ho le roke. Me mo. Ko le no pola mo. E va kupe, e va kupe. Mama ko me kupe, o fai fa ka ho be na mai. E fai aki ka kama ko la wa pe. Fai na va ke, lo le mo mia. Malia na. Ama o que eu não vou só lá, não foi mesmo cara, foi por ele não, ele está na lista de respeito. Olha mesmo lá para lá, tu le pombo no. Olha o pisa, mas ele foi pisa, mas ele se foi ali, a paz. Olha ele e salve, olha ele e fa mau cuin as fa um ele, nem como será que curi má, eu já ali. Malia na. Ali do, mas foi por ele fa. Mas se lá mo ko wa fe nga le do fe pule le sa ni fa ko mi mo lu fa o fe pule le fe pa ka mo lo le no me le mo su wa fe fe pule e ai mas o fe stili a un fe pule ni le tia pipi o la se la ko nga fa Oi. e mo ki mo la o so me la o ni lunga ma la mai la o la o mo fe le pipi ana mo ku pu ya ma fe I ka ni Atanga le kongo I mai ngale lau. Ole mama lama fa le ia me. Ola mo le fai un men. Ala ko no anu fa ko tana ngai. Malia na. E ko ma ko ti ese la ko fala ia fai mai. To ga. E me nga ele fa sa o mai men. Me o mangi. Ele ma se me lu ka o ma ka ma fa do o mo ile te Maro lo ko mala ko ai ke lo bea fa de ko me pi o lo kule ma de ho la so mer ko pere ko malo ya ale e ma ku ya ku pe nga o lo mai si ku malo me ka mai ku pe e ka mai ku pe tu pe ne ko le ma o le winga la fa tala nga I me ka no ko mal mele lo sa ngo mai o le ki nga va ya ko malo le ngi me lo kule mai ale sa yo ingo fa ai Esse está lá foi, além foi no vai era aí. Ele uma malamba lá wa. Olha mesmo me lá a olha chapipi, olha para. Oi. Eu passei para. Kari konga wa fio ngal fai pule. O le mea tonu wa le ana la ina fia man na o e oi tono e fai malo. O le manganga o e feka ngofi kupe nge ya le aku. Manga o fai ai le la ko pule kuku I kupe le atunu la wa fio o te tari tonu e hala fo in fa la fi la fo I me I se I tonu fai pule te tonu ist o va nga le I le sul lima le e me na e fo ina na mai fa pe wa anga wa ulo pa mi ai o a le mo va ya kwele usika I mai ia ko lua le o wa le man fa I no po fe wa le tu pe ma fa tonu leo e o mai loai molia ko lua le o fe pulea ai ma ko e fa ko ai lunga ia pulea ile simolia nga le o le polo keki le ku pe polo keki ia ma molia I lo malele ile o mangene pe ang fa pe o lo pale mia ala ke vai ko lai o ku mai o ia la ai ona tantonu o te tantonu la tau uma le ele fa maoni
i le whainga o tupe i o plokeki ia, o le tatonu i le wha, ai talo sia i le alofa i le atunu i la tau pālota. Pālota mai nei ta apipi. E a mai se isu e uma plokeki nge, langa le milionga nge i le umki vai la kungu. Lea na sau noa nei la fionga i le tata sili. Ono 10 miliona lea ai kālafu ai i le suau. Ana mai la kupe i o plokeki le 5 miliona lea e kokongi el suau lea se manuele ai kālafu a pea lawa fionga le. Fai pule. Ana tua e re whai tā lafu, o le memo mua. Whatoa ai tā lafu a lea o le EPC. I le suau ina o atu whasi kong. Na lia la. Amu nina. O le mea wha maong ni anga. Whakoa ai ka lafu lea. O le mea la len tupu mai. Na ave iei le whamatalanga i a tori o tua suau. Ale kongia mai la kape. Kongia risi wanga mua mua pati kire nga mat ne lua soma ko milionga. Pai ka lafu mua mua na. No vinga la o manga koe wha foli se ka lafu. A whaila hausa o ngole tamata i tai o lima suru. Mea nga loko iei. A mana tua la. Afi e wakingi sa mo. E niti uma afingi. Mara kupe le mo mia koe whaare lea i afi fō, mo koe a waku ni afi fō. Alo whai. Alo whai i a tātou po whea mere la, mai le kupe whaingi mea. A lea lama e vinga mai, i lako milionga lu. Na lia la. Mana tua, o le whainga le kala le kupe sa mo. E iei me avi i wha mo mua. A whai ola u iei le meo kupo mai. Kupo mai se mala wha na tula, o ni wha ave lau wha fo sei wha pene, e kisi. Ka awhi mai si ngā luenga ia. Mai si kupe wha le tupe. A wha mua, le mea taun wha mua. Ma lia la. Wha mua me taun, mea rasa wai i le tunu ne. E le mwhainga vai a ko le opanga kia, mai o le a bankrupt, o la ke le le whainga o Samoa, i le EPC. Ai whai a kua maraka i milionga la kou i le. Ele kama kupu se me va. Mo ine. Ele manu. Anga yo inga anga ti na e manga me pai. E pu ia kupe le mo waile. Kele kupe tato. E kele kupe sa mo. Al ku langa sai sa mo. O kalma wo. Mo ine. E le de pa pe. Le pa pe. Le ala tato va ai ni. O le mea o tauna mai tonu luma ke mingi. O kaua mai le poki le ale. Prince Court. Mo ine le. Tonga mai. Mai ki tako wava ai. Awa o le lako kala le linga avi kua. O le wha mangei al sa le kamkalanga la uri lenga whai mai le. E luga skaruai. Ai e se kaka o le maro mori e kula fong. Ave whai kui. Mara lau le wha maongi. O leo mai si kak whenga lunga i lako kiuki. Wha pēa la whai pule la ia lea i langa vaianga lea. Leo kula me. Whawhea. Kau o wha kere vave susuanga i mengi. Au kau pia fia me mananga vaianga. O si kia pakingo i mengi. O te leo mamana mai i po lea me linga. Ngalo whai ia i sia me mengi. Mo. O le wha sao mengi. Lea kula i mai. Pong pa ke lea e whale kong. Tō pēsa ke lea hoi lea uta awa spui. E rā nana vi papika o e ropula ko ngā mele i. Lea lawa i mea hoi e i maa saingi lea tunu ulnei. Kai pera me ko le mangi fai pule ngi mai la ko fenga lunga leo ke o fe so mai runga maula o fa u la ko ngoi oi palo ana no leo no tenga ele ku sam ku la fenga malo le lei a ole mfaia o faia ka ko na o fa lo ko ko fa mo ele sa malo le ese do fa no
e se whaangoa langa wa lewa. Kau whai mai tato o tunu, kulanga maua lungo e whakingonga ngā maua. A leo mo kwa e, ai maua lalo inga la wartini. O le mea whaftai e le tua. O le o mai, la oma lakta inga le sefa. Ka fe, po le lopo fe a mai kupe whai ngā, me wale whai mai kwa ke le la wha inga TDP. Ha se lau mo kupe leonga wa afia. I whale kongo le pawa nei. Alu lao lai sore. Ke le whāse lau. Koe kiki a awha. O e, lea ulanga e. Ia makua kupele au mai kaile puso kiki. Moko e se o leonga se lau mini o. Kupele au mai kai konga whenga leonga ma whai e ke leo mea. Ia a whai o le se whāse lau mo kupule lona lona lona. Nora pe whawhenga whainge pā keki. Lea la tu mai nei lau. O so o sau le pā keki. Kalo kupi, mo koe tawha mai le esi supplement. Le esi. A o la kou le whai whakati kalo kupi iai. Maria. La kou, pela kalo kupi le se ngā pie mea manwanga. Ka vesengi ia la kou yang wali la kou yonga kalo kupi le whaso. O la kou kou yonga mahu whaunga le. Au ni whai supplements. Le ala o le whai supplements. O wa le whakakia e wegi. Le ala le whai. Whai le te clear lo ma state of emergency. Te mele whara o se inga ia ma whai ei. O na whaao ngā la tō kupe e a ngoma na kula. Maria. A wa o le supplements. Le logo wha amar kupe whai me. Tal me wala sa whai te mio. Ko le epo. Ma tō le teimi lea wa vesi ei ma kene o teimi o kōwiki. Ia, ma le teimi o sunan. Taia vikoa karo kupe. Ta mo mi a kupe whapingo e inga luanga manu. Oko o whaulanga pose. Koe whai. Inga itu whakaranga al pandingi ni. Ke senga lana. Me e tō le mai. Teimi le nama le teimi ni. E le mawhai la e o tau o na mōlia ia whaipule ia wa whaale tonu le whaipule ia to olua lea wa mautinoa la. Ma tau lea o le ana sau ia le tau noanga le lo ia sili. Ia e tatau o na toi tatongi le tupe lea ia mangele whaasale le angalua. Tau ona tau tatongi le tupe mawhai se fua se whai unga i a mangele. Ia lea ia se, ene mawhai lai o tau lalo i le tau ia tiu te whawhai pule o na mōria tangata nei pelea. Ma hoi se longa watu lale i poki le kongo palmengi. Onga lele koe fongo palmengi. Ai, koe ma ko mōria ngā hoi e kaste whai pule. Ave kongo o le palmengi i le fongo kalai. Inga i sue komiti, hoi ethics committee. Ia mio o kawo loa whai pule. Pe mongi ko inga ia i whai pule le. Ma le kupe le. Kai pia me hore ko inga ila auri mo. Ile afi. E fa me o le pusa isa e ro le. Ko nga me fa pena. Ko fa ila ele mal se anga for fa ole. O par mingi e fa nga isu su ngai. I me wa fa inga mo vale ai par mingi o fa pule mingi ala ko amio ngo fa. Pa pena ko ila me le wa. O su e me ku pele ale. Al fa pule le ai. Ya anga. Ala me muni ai. Ele me ma ko malo ko nga pe ma ko pio. Mai e o ta so nga me o ni ta ale fa yo kali mali maro fa mali no me ni la o tu Lo no winga la wa fionga le fai pule ke o le la wa tau ma wa tu le ano le pro keki le o le miliona lo no winga le tioa a manana o fai le miliona o le la wa ma wa tu le ano o le la va manuia i lava fai pule o le fasa miliona le ai to tele o manuia i le nga le to te fa maoni a lea lava e atu nei. A o tupe le atu nuu lea wa manui ai fai pula al fasa. Ai tala sia ia ai maua lea manoa e toi o mai ai tonu le ta pipi.
Wala ngai tatauna ave uma lava fai pule fasa ia le fa maoni le miliona. E ave le fa masinonga a fa maonia la to tango fia tupe le tunu. Ave lo fa fa pui. Le anga o afu le tunu la wa fionga le hero. Malo, o te noai no. Ia, le wasa noai ia le fionga le rifai pule. Ia, o mea batu le tonu al palemene. Ia, o tam fai rone fai tu langa na. Au le temi nei, pe o ta sanuanga inu le au te tuli atu. E fa pea o le mangui ai le fasai I milionga ia. Manda tua fo ina pesidi o toli hita imi. O fea wa ave ai milionga ia le sau e le o whaongahanga. A fai mai le lato tari. Ia le ave keu I inga le ke kuskupe whapikoa. O le ase kara ngamea. Ia, ngomar tu si ele. Tamata cha. O mona tu si ele. Ile miskakupe. Ma ko ki fieva aile. Ile kuskupe le ke o kupe ia le fe maya mo pasia ma ko. Ma no lava. Ya o kala kupe ka no tu la fondo ma kala kupe. Le fai mai ma tu fin fa vai. Ile me ka ni roll over. A fai va ku pa inga fa pe o se fo maluinga. E va ki milion a kala fa nga ko sanga mi. A ko ko ela le afekala. E ko mai kon. Bom, e ko parte do que ko fa uma ko pe ko pa mai. E ko parte de akole. E me foi ia aonde isso coupe. Foi ele roan. Ma lia la. Ela na ia tanga lo vole va kula uma cara coupe ala ko coupe. E va pe ia fa ka ska ka van fo pe fa ka ko felicia ko me va pe ngai. Fa ngata ko coupe le la ko ia fa la maro ko fa ka ngai te fa. Ai ko coupe ko e foi metto. Ela não é uma coisa. O que foi mais o over to pay. Ela se lo ia. Mas foi na folha foi o que foi. É foi no que foi. Agora para o me fa kan al me ka roll over. O me polo que ele ia foi o fafo. De fato o fafo era o pe ka ko. E aqui foi mais ia lá no me fo. Aí ela ave fa pouco isso do pé. Da a monitor no centro pé. A uma lava mais ia o le o kulava ya mako le kali ya kusa ya kusirko inga gavi o fe i kupi ai o le mele penga sa o ya inu o lave ya makano ko le makanga mo il fa nga ino kupi ngi la ngali kupi like e fe o monitor fe o fa nga mo ki o la ya lu nga kupi ngi kaka ma yengi o le mela le nga mako siringia o ia le kasi ka usanga lua ka usanga polo ka usanga sa mako siringia ma le siri poki ma siri poki o kupe o mako po fa nga le ase suinga o kale se suinga o iai ku malo ma tata la utili le ngi kupe in suinga ia e o me le sole siri poki ia o ku kero ka ai le ko ma le ko au wil pa eno le nga mai le nga mai o le ko ya nga le me mai ele ma fai o ku le mai se ku la le ke ni e ma le sila le be o le pe o ka lo ko le fa ka i 2 milion al ke le ku malo ale o ko fi ma se ko ale 4 milion ai outstanding la fa ni me a po fela o ku pele ale fe mai ngi e mai fa ki ngol mele a ofer ku pe fa pa ke kirma porque le la vele no we ni te ni mengi a e ke le la mo fa nga sele al me mon yer a tele la vele e wale la sa yaile sa yer ko biki hole sa yer ko kele lo we sengi e le o su ye kul miska kar sia o le fa me su fero e au queria que com o ela vai for para com o da o mon solo pure pele se o kuri ma fele e mais copiei o lilo Mano. mas se
se kala se whakatalanga o le a se mauhi o tā mo o maua mi mea whaihi Mo i le le. Mo ele le lau saunoanga lau fionga le faipule. Awa a saunoa mai nei foi le fionga ia la auli i lunga o lana ia por kalame. O ka le sua malia i le whaafonga le mamalu le atunu. O na tō sina ia le o na itangata vai vai. Tu lo whaafonga mai. Tō sina matari tonu ai lava. Wa le pe fōringa mai. O lea o le a tautu ua i afia me ma tō asfuru lima le tuai mai o le miliona. A o lea e le iloa le mamalo le atunu. E lea i le tupe. Lea i se tupe o ia e maa lo whaaftai na vai le. Saunoanga le na saunoa i nei o le sa tusingto i nei fia ba ai o tau le. Mea le te wanga ia miliona ia o sa o iloa le o le silo makua o le miliona o miliona. Pāanga ka laki lelo ingi. Ia markile o la uli markile o fase o fai lako whangua ma lako whale fau. I milionga. E ka vai whale o ngai ku malu. So kai milionga ka. A fe. Ia kupeia. A kupea mai a matu. Wale mi tau ke o fua. Ala foi le o whale ro ku malu. Nga mai a malpake ke whai se lako suru wafi. Pāwanga whale. Whale ben whai ele. Ola ko whai whale. Ia lava ia ma ko fam. Awa ko fai fale ao. Ai la ko kusele miskawa. Asa fai ro fale I kumaro ila. Aki tu me fai. Ala so ko kusele ki. Na la si la mai le tu ala le lo kumaro. Ala so nga makel on alu. I fale ao. O va ko le kamuka. O me le amaka. Me le amaka ni le so si ka o le miska. Si la me le fai. Mariela. Uma fale. Aku la singa. Afa mai mo kele ia te singa la ko o ko i ko sa. Ai o afa mai mo komi. O le mai se fia ka ko fa le. Mai malo, mai ko fa. Yo. Aku ia me na ma la ko fa. Ta me o fa la ko fa rua. Ma fai fale o la ko fa pule. Le mo veste ni te ko malo. No vinga. E mo se fa ia ke ma lo vingo fa me o lo vingo la ko ke le fai lo mo fale se official o fa con ma ko malo ma ko mi kire e dice me la fai fo le fale o le ko malo I lo fa mo fale me pi o me nga o mo le malo mo pa lo ko ila ai mai e fe ko kale se mai mo fale mo fa fai fale a nga le ko ni me ale nga mo le a Mariela. Ia o kupea ava koe whai e. A whaua inga lava ia lua poko. E lua ia poko. Ma le whale. Kai pongo I wharkeri o na lua poko moi. Lua poko ia ofisa ma le whale. Ma le mpuka. O whaka e pa lava le. La ea kai mingi le wha ngal ma ko kumalo ngā so. Whai se au whai. Ia me e whai ngā lua ngā whai ngā lua. A le waku le. Le kupe lea. A sau whale is. Kai mingi hok. Sau whale is. Kai fia se la wafi. Mai fale o isto, fale la ko ai ngalo ko fai, nunga la ko. La wo fa fo fale la ko ai. O fale la ko. E fai office. Ngo ko ngi ma le lise lus e lua fe masi. Ko se la fale la ko, ora fai le nunga ko ngi ma lise lua fe masi. Mariela. Okay, es fai me pio. Ele winga tonu lava na la utala. E manuia I lava lato, fai pule I ale fast. Wai o le mea na e la iona feita ia te otou. Ma le toto ngia tu otou miliona. E mana ia tau folo o mai mea le anga la e lau te whaia. Whataita inga o le fionga taita siri. O lea na maridie umalano tu malo I le mea o le a whaia le lisi. Whao ngā a feikai. Feikai wala ngalai lo folo le mea la mana oai. Ia ngā umalea ave malato a ia te auia. E le ise mea whapena e tau na tupu. Po a fai le to tu malo la to su la mai le cha pipi po ai la ma le pa ki ku la mai kala ese mai fale la ma ave fa tu fale a onga e a onga mo le nu a to ya pe la ma to ya wa la te fa no ke le va ai ya ke le fia va ai ya a la te fa no fa pe o ma to fale a onga la fa ye ma to ya fale fono por fale a ya e a onga la mo le tu malo a onga mo le nu ia la wa na ia I loa ia pe a faia le tu lai mai po ai pa ki e mai kala mai fale ia tu I mau tau tangata nei
a mai ave fa atu fa le a onga pe o me na tu ai lo fa fon o la le ngol fa Fare capis. Al fare mo son con capis ni. Pe yo le tunanga le. Ya, so no hero. Cha o fale le o le tamate cha ya tule. Mo tu o mon fa no ngan lui. Ko fa fo i kupea. Ke si la fia la o fionga le wo la ve fa o e sa unoa. A o ele a sapaia eneliko. E loa mai ya yo fo linga no ai valea ai fafasa. Yo le se suru wa kulo se kulo wa sabo e falonga ke ai valea ai fafasa o ele a sapaia eneliko ya awa ke ko sa urunga I la ngai de inga ka ai valea ai fafasa falonga no ko kala mengi o ka ka mamai to kala kama sa kala allo ko huli ka wa ai se vale ai valea o vai ia kwa o fale ko ngule pawa ai fai mai ya e pepelo morima ia ali ia sa mo ia ke fo ka ko pa la vale ku ko ko soni ai fo ia poro misi wo manga fai ngai ku amaku o le mero winga le sa tala o le o ma tu si ele lo yesini le o mo fa ka ko fai ka o ma le ku si lo yesini ave ia I no ka ngalu ko kongi ku per pa wa ka o fio ko le lisi Maria o kongi le kupe o ia le pa la o mo ko fa le fu fo le lisi le pa o la ia e lisi me se fai ta le kupe le a fa sa le ngalu ka ofi se ko kongi fa ko mo se la fi ko di ma fe le o le lo pe fa fa o le vola sa mo mali miska kupe ko sa o fa ngar kupe ai o mo na ko fa ngar ko sa fa ngar fa nga se Bang sa o sa ha ufa nga suma mamalea mi ko mo mela ufa a ole ala le me fa nga a ka kalo ho ila mato au mai runga fa mabunga a mai runga ia le poki dang fa kai pe a me ka ngo me ka nga fa me se fa mabunga Maria la u e lui ka nga ngi a mai fa mabunga ko kala a mai o mai to ni ke le vola o mga le kasi ma le 5 milion al malo eu so e pa se me se ko e pa fai ma malo kalua kasi ma 5 milion eles ka ma Mo te la fai e o fai pa pa pe na le ma ho fa wa ta ka ma lo sa lo ngo al kamale pa wal me po ko yo le valea ya mania de so mania de tato toe ko foi ku e fam kala ka ko milionga ya o le mede so se mena vai fai el paki le fasa e pogisa yo e manga pogisa wa malaya o que fai ko inga paki de wa malaya yo e me mala ko ke fai e malaya o le mede pe tu le fam talanga o fela o fai ele le fale finga le alo fiso fa ko anga le au kilangi do fa lo ngoa wo de ko pisa ai ke de fo se ku pesa abel pake ki nga fa de ia e ta ka o ke le ma ko la ko mo le fa ngai fa le te mile awa ese le fo fo nga sa e baro ka do ese le mele o la ko fa o ese ko la ma ka ko nga fo nga sa ka fa ta ti mai ka ko fa le da ko fa ai fa le e a ko la ko mo la e me fa ni ki le ma la mo ki le o e pe lo la ko fe ko mo ye ni te na ko fa al fa le o mo fa ma no ka lo fo fa o mo ko nga mo le mo ka ko export ta ko me mo e fa ta wo la ko nga ko nga ko ke fa ka fa ko fi ko fa ka si ia ai ka ko mo ta mo ele pero ele cara la kamai de I me e pe foringa mai wale fale fakoanga pe se fale ofu el mero wai ai e wai ko mo uma me nei foi ale wole ko fongo ko mikel palme e so mai me e mo ko le wole ko fongo mai de ko e fongo a ko mikel palme e a se ron ai uma família le mai fonga kasi nga me le uma tu minei o kana ngol mele
Ma ko le ko ile la u ile ang fai mai. Ia ke o sau u me o le ta pipi le fa ko inga lo isili. E ele fon tala ia. Le a pe ko fai ka o mus pe pa ngafi e po ngi. E o ngafi po so ile ang sa o ile kala mai sa mo. O pa ile. O me ngai. O le malo fa tonu winel kapenet. Fa tonu winel kapenet lo isili. Ia va fa tino se fu fonga. E ele fa msidonga. Ele mele ele. Ave sei ngol fonftana. Ele o aula ele le tapipi. Ia ala nga almano. Pela pe tuai. O le ala le kala go ngi mea. Pelo. Kusa wale la vai la unika karilma rosi oro keki. Ia malesi mea la ua fionga le li fai pule. Ia le aki u fai fuoi ia fa mei ke alo fa kusa u pati. Ia fa pe o efi fai pati pe o ia. Amo la paki. Amo paki. Lua. Mo le ia te mo tau tu. O ke a rua pa e ngal tau tu. Ia la ko ia ko ko inga male. Sa ho tau. Tau e mara losiga. E mel ke mai. O ka pa tau. Ko ia ia sa. La mo ele. Ele vivi. Ele tau tu ai ai. Aka ai do ta. Ia kakai. Ele ro fai me. O le tau tua la fai ana maro. Le keminge. O fia me ma tau tua. Io e. A fasa wa malepe. Saka. O ia lo se ro malepe le tapipi. Ne ai. O malos ia le tapipi. Io e. Waleva na o langi fa mai wa malepe. O kere fai pule wa ma. Ia wa ngela, ia la wa kursa meme. La wa malepe nguku al fasa. Sei fai so kala le mele la wa fiangon hero. Le mele o le ai ko kongi a wa la ko kongi ko sala ai yafu. A wa ringan venga. Wa lo wai kua. Ko le ai, man so foi le ko kongi anga kongi foi pule. A foi la ko foi pule a ve mala ko kongi ko tau pusa ma ko kongi. Make ai. Ia, a foi le wa ve se ka vale ko ku dano mala ko kongi na ko uma ko sa lo ku sa ma ko to. Ko ka ha pai pule. A kau lang ko la ko da lo. La gala que el malo. Esa oila sa no angal na ku ai la no ai oko. Ai ko lo malo so le ku ngai. Es pa sa le la que le fa malo. Le ai. E o malo se vai coscoso piccolo inano. Se fece tala ila o fianga le. O lea e que do po sa from tamanga lea. Le wato e momento e ave foi a fai famsino nga dise ia pe ia le sa e de ia yangi moli mawa dise. Na va nunga stala fa pena o sa ida so leo. A ho le wa no mo dia leo ya kala ya fai e winga el palmia. Ko inga el palmia e maliu si ki nga ho le maliu mal. Le ala o fai famsino. Kala o pe ala o ora famsino. Eso é nga pa ma dia nga mo mau ia fai. Kala pelo ia fai. E ma ke le la veo ia e era que le fa pui e me. Ma ngaia. Puia. E ano vinga e ko so mo riske se la ko e ma ki le fa pui. Ma ki le ke le ia so mta usanga i ko fa pui. E mo ia me nei to le forma ino. Ko ma ho faungi. O kare kero kupe mau la tu no ni. Mariela. O kare kini a fu ai. Lo kasi lo le o ko lo fa lo lima. No fa ko sanga ngaru lu le ni ka. Pai to milion o kupe waru ni. Ya, mo ko ka vole la to la ka mo sen. A tia masin. Ko ka miro le sa va o por se va o o kupe o mame o. Mariela. O vacuno lo ia o tengo que se me ia o fa maro lo ni de o leo malva ngale me o me de so ai ngo mo ni mau o que leo
o kau fa misinonga o lai se kupe ala ko o halu ni me o fai diga ma ho ya Ar kaupupulenga. ho no ka ko mo ma ho fa we ile ya ngal ni me o la ko fa ya ala kaupulenga I fa leanga ai tanga tama o ka se inga ma fa malo o lang fa te na fa te ho la o ma lo o fi le mule Sa o le. ya ma o mga oro me ho le sa o ya ka ko fa kasi mo ya a wala mo ki ya o musu vai mai wa ru ngale ki ya o fa kasi mo lo ka ko wa tana ko mai no ko la ka ko ai isi me ko ki ya ko po ma Ma dia la. o ya ele hatai ele hatai ya men ya leanga ua o leanga le mea ua o tupu le atunu talu ai nei po kiki mo nei me leanga o fai o vai lua ina sa moa o fuli tua ai le atunu talu ai ya por kiki le lea ma por kiki leanga le fai i la tu wani Ma dia la. ea le fai mai a karangoa mai o su ela me ko talo fai ia hika ko va ai e wa ele ngaka ile kulanga o ia futu ha ina tu ya o mele o fa nga se o swa ko malu le tu ya la komito Ma fai dia. mala ko Ma na ia o le saunoanga le fionga i le profesa i le siaso. Sa tala noa ai. Ia, o lana ia saunoanga. Whapia. Wa ma la ia le pāti lea ona o le whaonga ina o le suafa o le atua. O le tūlanga e uma lava le pāti na o mālai. E iei fo inisi mea tutu ai to e ali mai ai. Ona o lai fia e tau le suafa o le atua. Ai ese mea ia e ola ai. Ese tu ai ngā o langa ia e ola ai lau fionga le profesa. Ia le mea lea, mana ia fautuanga le fionga te sili. Sui le ingo le pāti. A tonu a tau mawai se la vea ina nei tau sanga ia toi mai toi tasi mare. Makamai kau sanga lau fionga. fai maua inga ia Samoa mo tangata Ngā kongua. mo tangata ia au ni te tupu te me pakia ne kau konga mata al patele ko tau mai le ngole ia tau fai ngole ngo sa nga wa le o inga le ale mato al mo veda wa botala ne na isi au malanga tu Samoa no le tu Samoa mana ia so maso sa ia ko fia ka Malia la. que so ko ama ko mla vale le la kuli le male le ono tangata mo la to fulinga me fai ya o mo ka ese male kai ka ese E sa o le leia sa o noanga na lau fionga le superhero. Ne mea fo isa ta la toi ia ka ke loinga le leia ni ta pipi e mata ata talo mai. Ai ka ke loinga le fasa pura ko a mai ko ngi ese maka ko pula mai ko ngi ese maka. O sa la fa pe mai o le fa finge la valele. Tu sare o le upule o le fast que fai mai ka le fai au la lang fa minga. Fai ma inga ia Samoa. O le ngoa saoa o le fau ngā Samoa wa tasi. Paka lava manga kua e ngi pa ki fai faufaunga. Ale me ho le sa wa le kilo mai. Ya o ma o ngi ma Shoko ulu le so falili. Ele mo. Ele Henderson. Ia o ka mo la kai ka ngani aki ki le ko la ki le mai o ka le siki ki ho ga ki o ka pe ki o o ki le ko ki le mai ko ki le o ma salva. O ke le vala o si ma fine. Hero.
Vai o que paki. Ibu kamu suhu ka pa ka pa ko ka pa pe e lu ki kilo mai o lu ka ka ya. E ko e ga ki mai le ya. E ka ke le filo e mo ki lo malu ki o e. Ko la lu pa silo. Ia. Mai ko le ga ki ngi singa e va ku me va ko silo me ai. Kai e ko pa ko fa fo mai nei tu fa fini. Ka fe kai e ko e lu ali. E o i va la ki lo. Ia te ia tatano. E te le o nai tangata. Maria la. Lo lako wava ai whalongo longo kako portalane ia wava ai mea kula i mai Samoa e mako ai sa o ane tala al ko ingo paut e o kako ko moi vai vai kirika ja o le mele fai el vanga lea e fai mau ki ngoa lako fa te ingo ta Maria la. mau ki ngoa langa lau lako ka alo le vai o ne tatangata ale kam faila ia i fa makala i me ai fa makala ia merse ma avi ia fa mo se mo upu so mari ia kari kongo fi ene tata ai le on fa mauni ai le me ale fa kai ka ko ia ki o du ka ko por kala e o ke le nga ka ia mo fe ngo fi fo nga ka o le vai fa mai lo hero eu ko fa se o super hero e sa o le ia sa no anga na la o fionga e pe ile fo yo le wato e ava e fo inunga ia video sa tala no ai fo ia va en al fast anga isi a fio anga le o sa lolonga ia le ava vaula o le fai pule le sa minsta i milionga nge ia le ava vaula fai pule i fa matala ino na miliona nei i nei tangata le afio anga o sa lolonga e moni le sa le leila o sa no mo me ale ka o fa valea o mo kwa fa valea le mene ia sa le leila na sa no ele vai ke le fo ina yo ta tangata ia wa leila ia wa ava vau le fa makala ngol milionga ia fe o ia milionga nei se milionga ele nga ka le milionga au fa no ngol ske mi o ka me o se furu milionga que foi uma fainga sasi do mole afio anga sa de longa o fa no ngoko disi kemi ia kai duas sena wa fe yo la se furu milionga ole wingo la tala la fa pia tu tala le fionga le fai pule kusa o la pepelo mautino ai luma o le mamalo le atu o ke o fo le fefe male alo anga u lava o fingalo ko ingale kadia ku upu u e va venga fai mai inga mea le makimala malama le makfalo ngolo ku ia mai fa kama kanga ko savani ko foi a pia mai ai un ko oile ya pero ele preparo no ai te ia brevea il peloino da poco taruai vai pa mo sei o fai fale o le pa in sila ma america o fai anche una cupi fea ma fea ma non sola ai kana ngoe i malo i ka kai con malo pe ngalo malo ma o fai pule ma kula pe e ko e to e tanga a me ngi ka ki o par mio oscaria le nga 10 milion e fea fa ka e ka ki aka ye la ko e ka se mi o ke su e ka pouco pensa olha mea lo le se Mariela anga ka la ia ne tatu ka e la tu su nga ma wala si la fie la tu ni ne e ka o ku lo fa sa la o ku wa sa lo la o le kia le va sa lo la o sa mo pick up lo e la o va ngi e ka pelo ngi e fa ro ku lo la ko Mariela ape rima pe o kaya o de fiafi kaya o de fiafi o la ko me ko kia ngale fa kama e o kala pe o fa aru la ko ngi i fa lo e po a kia ko la le ki o le do mo ko mo le ko o kala le o ga ave la ko ka sa ala mo ki o le le la u ma la ko ngi
O ka se ka le pai. O le me pelo. Ta ki ro le ya me pelo. O le anga sala le ta ka tangi. Le ma fai ngo fa manga lo ka tangi la ko me. Ma liela. Wa nga sala la ko me le fai. Ba wa. Pesi me o ke o sa so ku pe ngi ma liwo sa mi ki ro tua. Não vai sair fundraising aí já, cara. Mas só é cupe. Justice for two out. Ale o uma justice for two out, a justice for sad. E ale, when we all for people. Eu com a carinho cupe na ali, rico. Ngau di sik. Não. Mas essa aí é só cupe, vamos com olha. Tá com o ale pe aí. Você me aí. E o meu o cau fa valea, mas cau fa se, a me ngi. Ale aí mas e ai mas e te amio kongo ni ama fa ki ai le tunu e a kulanga nga A fe ya ki ia leo ya Sam. Sam, fa longo fe lo singa mele, me se menga si fa ka uska ko. Me skamo Sam. You know sunga leo. Ia nga oli sikia me lo ke va ai le me se kupio sa. Okay, akai ni. O fa ki ai nu le son nafi. Ke no, ai nu. O mai di si video nga lo ke fasta lau di si fale fasta lau. O lai fa ia tau talanga vina le ai nu ile video. Ia problema pia ma di mata sanga tarwai. La ke kau kala mai fa tai ya finale. Fa tai la va ya olapi. Fa tai ya olapi finale. Dewa matamala malamba tu lai fa kala ai nu lai fa lai. Ngofono ka kala makipi la wakale nga fa ka usanga le okia. Lewo ma wanga o la pi pero le o foro ga kalen fa mai la ko sa mo tangu kudo final de telefo o le mena sidinga waka o le mea ko nga sa we e cha pipi ngo vo lo pe pelo la ko me fa ya la fa o lewo ma wanga o la pi se uma fa misnonga ia nga ka ua ko le tangata ia ka o la pi ne ana wa fiwe kipi aka telefo ele o mai la telefo pa war kala telefo sa ungi le o ko malala que la que loca oko foi atu dan fesidi dan matou vasenga fa mai si to ina le na warwen nafi e swa fa ya am to na to ina la sa menusila bal su man lua ya le mutuar soi foto ina fa mai le to ina ja bal su man lua te lo telefone mo ko le fia ne yaso o fa esa o que le fia o man le pele fast ale la va kala ngoa me dis poka la menga fai ame poka la me le difinga lo sabia o fa ala fa mai ala kala ngoa me sabia fa mai o ma le pele chapipi o fa o fa yo tama ia vai o koi vidi ya koi fa uma ka kala au ki pu le fu ku e pe sabia ia kala yo nga pepelo o ma le pele fas yang pawanga ai koi pe mai ke fa yaku ai nyo ngambaka o le fa no longo me am kilo TV wa ma le pel fas ala ka longo fa me o ma le pel chapipi ya pela ko nga me na le va trade e fai un ma le ma pokalame ile ne ya fiafi ma fisi de mai no le sunga ya pulotu le ana le la wa mawa fa matala pe ya lo ka ma fai va nga le fa to ese ide pina le fionga ya sala ia o mo fina bato tu alalo e o e pulo si e konga e o ya sala fa di fonga yo o e fai fa le di fonga fa sa mo o ko mai le sunga ya siaka ia le ataua a fina le foi le sofa Ko ero le ataua sunga le atomong fui ia misilo ia bo ke anonga akan lo ia ia ero ko man ngalo ia fa valvade ia male leo ya feta matalasi e ole le pulo si e konga fa ali le lato fatu e senga ya pulotu e le se mele le lato mele na fai ya le anga i pulotu fa non o le na alu ya feta alu fa fatu e senga na maoli na mali wailo na tari i fa pui a le ala wa sau fai me vale le ya pulotu la me ole alu e fa sanga i fonga i lo ai e te tau na ifo di si Samoa o cause Samoa wat wi fon maut las fin ngalo lo fionga e fa umbertat pokala
Ia. Uma mata no pulotu. Ia. Le mei pato ese le vana o tangata ia mele tua ma le na o yele ine emotional feel mu. Tu la fono yele ta fia. Ta wan fa o le tangia pulotu. Ma dia da. E le pai ko wala a tu fau. Ia te fai fo into fai fo. Ia ele vai ia wa to no la pe lo fo se fai un wa fam sinonga pe ia le tula. Ai o le mea ia le o fato se ia ia ka un fai tangata ia ila o va male tua male va male pa o usara mo ila nga e meu fai ai o le tangi ia fa no ia le fai ko e meso ngi pala ia le fai ko me fa pe ka o fa tau no na o ia mo le sona nga mo tangata le ai luma ia un ko fai ia e to nga mea ai un fa pe o tulanga na mai pe ia ko nga pe ia mai ele kau o me tau o le ave fam sino malo ia mo mo se tala la tamai o a fe mai leo e va ko ela wa di ia na pasar lau kala pepelo ia wa le wala tamai fam sino to mo se tala na me ia fa na fo ele fam sino nga le pe la ko ia wa tala mo fam sino le ia sa ma tu le ala fa o ta tu pe mai e mo lo sino nga sa ma va ku mo lo su mo lo malato su e po kala Ia la fua mata ona pisa mai ia le lo ia nga le kala ngoa mai ile tangi ia le fionga tamai tai pandemia. Wale longa se mea e taso lo ai ia le avaenga. Mo malo se kele kala pepelo. Pena lato mo sa bona lato lo ina ia le faia se tangi tamai tai pandemia. Ia la le fai fa fea o le wata uvalea le tamai tai pandemia ile. I fa matalanga i fai lunga i le maliwa i o lea kinga. Aere. No me le te fisili ia final ia le ala. Lo te fisili ia i le tūlanga le leo. Ma to lia lau leo le na i ele lato wa baenga le papea o lo tilo ia i mai avatula wadi i wadi vatele. Taduai ono lo lato tau whaleanga i leo. Ia, ala lau kam whai e diriunga kamai kai pandemia. Se le ai para mia le kala ngoi o leo ia ele ai o le te tala no au ia tamai tai pandemia le anga la fo wasa wai la to fa se a tamai tai pandemia fa mai ele I fa uluina tamai tai pandemia se tangi anga ia li se ala wa tango fia leo I pen fa fena la to loina le wa umana na tātou whaalongolongo umala vai whamtalanga leanga ma tātou whaitau I tala leanga ua whaasanga a mesa fo I lātou whaasanga I tamaitai loia tamaitai palmia Pena o tali e tutulanga na li tali mele hiro ai nu o leana ave le tusi al maitai o lise ave na lea o malo ave na tamaitai palmia ave leo ia leana ua whaingan wenga leo Ya, pero mena ia I fina nga le kam fai vanga le e li liu vina le mata. Ko ma fai nga umalanga le lo ia le te tau la tuai ai mana ia lau tali na to le fo mo fa fo mai le maro le tu no lau fenga hiro. E sa to le fo o na to ele ta fa tali la se você tá ira lá mo sino soli tu la fon. E mo lia ila to soli tu la fon. E ia va ho le tonga visitan. Al mele o motinua leo soli tu la fon. Ele fai lang ka do la lau it vam leo malam ta. Como ele kan fai milo ne me pa pe e fa se foi fa fonga le tunu. E o le al mamaro al malo wa fia. Fai le ma fa. Ia ole ata mai na loia na le loia fa kai al va nga le fa sa uno na ata mai na ia fa fonga le malo le tunu. Se no que o fa os camaroia o le wori ire le nga is kamo saun ai ia nga ka ngole nga ia fa ia nga kana mo ma ka de saun ia le wori e o ma me milo ka de si ia ele ai o kali lava saun ia lo fa ia kwela o fio nga hiro o ke de kai nga fio nga o fa fu fin ka kala pepelo a fa ia o final le me moni ka kala me mon ele fa te nga sa o la o lo yo o fa le stop le fa vai ngi yang
Ele ka kile fika ngo yai me boru kai. Ele se ngo male, maru la kungila wala le ka ofia le unga. Ele ka pela la fis fa usa kangi kia. Kan ka ofia mo le ami no au le lo. Na dia la. Ya ma. Oi ga usa kangi kia. O le mo le o ko so kula fo abro lo. Ya. Ke fa sa lo ma o ke minga. Ya. Ya me a ul fa ko na no ia ka ka. Mo ile. Fa pele no ka ka ia ka mai. Ele lo. Ole la ko va le lo ko o ko ma mai mo lo ia nga o nga ma se pa lo ia nga. Nga ko fa fo ia ku lo ia ka ia. Ia ai. Mo le ko fa ke ma no. Ia, ma do lava whaftai tele la wa fionga i le superhero tato pokalame. Ia, mo tato maftanga nei fo i tūra le fiafi. Tele lava fo i fesili wa tali mamana malama i fo i le mamano le atunu. Te tau mawhai lava i tā ofi tau whaavalea ma tala pelo lea e au mai e tangata nei whaafonga le mano le atunu. Mea fo i lea i tele atua ia ofisili e mana ia lava tali mai o lau fionga le rifai pule. Ia e mai se fo ile afionga le professor o le tofa manino ia Dr. Afualo. Se i faa sao ai le kala pepelo nei tangata la tau te tala pepelo ina le whaafonga anga le maro le atunu. Ia vi ia lava le atua o na o la wafionga le alifai pule le superhero tato pokalame. Fa manuia tele le atua le ala le pule. Ma wapea no malosi. Wale tautua ino se tātou atunu, wha mālo fo i wha aftai fo i laulangolango mālosi le fionga tai tai sili. Ia e me se fo i le sui tai tai, ia la uofo pie, ia mane maua lungo le tātou vaenga wha au whai e le ta pipi so se mea. E tatonu lava ia wha aftai fo i le fionga le sui tai tai. Ia lea pe wa tautonu mai ai ni langona e maua mai le HRPP, ia pe o mea lava sa iai, o rua lava mastoia ina a mai e fa matalanga ia masanga faaleanga i lava o rua suafa ma ia ai fa tai fo i wa sto fa i sui tai tai so ani mai fo i e fi na ngolo fa i nge ia la fo i nunga o penga te failangi fa man via le atua la la pule ma walo malosi ma wa fo il poto man lama ia inisi me ile io ia ilo si la fia lo fa le atua ma falute atu ia wala ma tautu ina stata watunu manuia tutusa uma tangata uma amata mai laititi le kiwa fo il ko malo alo fangia la fionga ese lo le le fa manuia fo ile atua i le fatua ia Sharon ia mes fo ile no fo alo ia male fautua le fo i mo na ngaluenga le ia e batu le ava noi te fa so i fu mai ai tato au fa fonga ia tato tau ma mai ai mo nei po na loi nu ai de sau no mai le fionga le hiram te sina me laititi le ia o lewa te loa le masina fou ia yuni ia pe man masina fou ia la se ia tatu lulu te tonu le fa fonga o malava mamalo le tunu ia o le lulu le fai ia lava le mafuanga na fai lulu ia fai lo atu pe lo tele lo fionga le hero tatu pokalame ia por sunga foi le fai lo tusel bang fa fai ia ele o moe no lava ia ai uma to le fuama le HRPP no pokalame nei ia lo fa pena lava ona ta pena le lei ia le ola tatu o atu le fai nga palota ia pe vaenga nai i vatu pe i fa peta fa funga bale mbaru le tunu ia tatu o tu lava tatu fina unga ia tatu nga lu fa tasi talatu le malau farol tele fa me tatu program ai no umto le fo ia me se vo ele mta po tatu lu fa ai o tatu program ai da ia tu fa fo mai ia ma fo ai so tu pe la tatu mai la matanga ia no le tatu fina o lo fa ni dia e te lava e to wa le le ia o la sila mali langi ia e to wa malingi ma e ho ia mo to now ia e tato fina ngolo fa ni wa sa mo mo te va te tele e al ma to tato lunga ia e o tu ia ia o lava ma to el tato lunga ia o le vento e ta fia
mo le tole nga fa te tele tatou au la o ma lava tu e fia la lan ia ele ngata ia e to wa ya mo le ia to talo le tu wa ia te au ia le nei sa wali nga to le forma ino Tai. a e ale me le wo ilu fa tu sa al tala le tu sa al tala nga le tu e mo singo fa ko kua e ia fa ko singa pi ya meu mo me le ia ki leo ki ngoma ele la fa ko kua Mariela. nei sa wali nga se le nga i lo wata Tai na. o mo to yo tale tonu mo fa maun e tatu te la fo me o le tu tatu te ngal rue e mesi a tatu te tonu e o tatu lotu e mea o tatu fia fa maun e mea se me tatu te pole pe atu vale ai a wale me tatu o sa ia langa le fe ngofi e tu a ingo tatu e ma upu fai ia la fo mai yes uma le tatu por kalame ia mesi stamate tai matato e ai fa vitaia e le lavoro ma fatto tu le au tato ai ai o le meta u lava e le nei ola io le tato mo le po mo e file mo ingia maka nguru Ai asi vai ngalani. pe ai oi mo ka vidi ko yo fa sanga ko yo ya ke ale ko ba yo o fa ma singa le mo ko fringo le ku e tato pe file mo ma file mo le tua ya e o no ia le tua ya te o rua na tari ya mal mo tato por kalame la to mo la lang fa fo mal le fia a ma ro ka tai e to la su le tato por kalame ma to sa mo vi ngo le tua Tai. ya mai la matanga le tato fina ia le fena a malo pa tai mo lo malosi tino le nga ma fu fau lo chile fa o e per tato por kalame wa tato wa tunu ia fa manuia le tu e fa ma usual ne vai aso manuia le po to fa se fo Fa so foi ia la fionga le li fai pole le superhero tato pokalame. Toi duas fono ma le iva minut a toi duas ma tasi minute o Natale o le itu lae e iva isini au setalia ta John foi o le fai unga na tato pokalame mo nei po ma lo fa aftai le fionga ia sula Daisy le fo ma futa mai ia be se fo itu ia lamu ia va lo lava mau salafa Ruta lua manu fa pe fo ia Filomena Mulipola Ioana Filippo to fai ono tifa fatia lofa malo lava fa aftai tifa fa tau tato lulu tai lango malo si tato HRPP fo ile fatua ia Filomena Mulipola ma malu atu ua ia malo lava fa aftai ia te oto uma ia mise oto uma Filiki tai ta e ia malo fa aftai ia te oto uma lava i lungo tato apio fodinga mafuta mai tai fo tato YouTube mafuta mai ia te oto matustusi mai Unga fa pai a Paula Pens ia malo lava i lau futalainga te oto inu ese Paula Pens Pena falitua ia Plasi Mawala after tele lava ia mese foi RTS ma pai ia pe foi Sarai ia matu autostusi enu tu fala ve lave ratul matu vai ia malo ia te oto uma lava i lungo tato YouTube le mafuta mai ia matustusi mai fo mes fo Faltua le ia Doreen Misa ia le atua ona o tau fa man ia le atua fai ngā malolonga nei po ia inisi o mafuta mai tono fai ngā luenga ia pui o tau e le atua mai ngā luenga fai ngā tā ma whaafita uri o ngā luenga ma ua tau malosi wa le sa ilinga o ta mau ainga anu ia fo i le atua i le whasausaunga ia me se fo i tāpena fo i msauni mo tō whanga nei po le malo le atunuu i au na le atua mfaltua ia me se foi tamama tina matua tupu mai o Samoa ia manuia lava fai ngā malolonga nei po ia fai molta talo ia to fai le ele mawai o i le moe lea e fai mai ia le hero whakawhai le siku ia po le moe e foi ma moe vavale ia manuia lava malolonga nei po ai fo ise upu wale tau tamali i Samoa i lau whaafonga anga po kalame nei po ia e whaatu ese atu fo i tato po kalame ai fale ia le fale o le atua lo fina ngalo i maa ngalo ai le au nanga to le fua ma in u
Ia me se fo ia tātou mālo pe ona whaafonga mai nei po me se le atali ia mai ko ia a whamanuia lava le atua nei po i lau i a tātou toi wheiloa i fo i tātou pokalame le asolua te apure alofa le atua i momoli i eilu soifua ma so mātou wola wha soifua ia Samoa mai le maota Samoa vi ingo le atua i sini au se talia.